Voilà, léif Kolleeginnen a Kolleegen aus dem Gemengerot, d'Leit dobaussen am Streaming, d'Leit heibannen am Public, de Michael an der Technik, schéine gudde Mëtte fir eis lescht Gemengerotssitzung virun der Summerpaus. Duerfir ass se och esou fréi, well mer och scho Leit hunn, déi elo geschwënn an d'Vakanz fueren. An da gesi mer eis net méi an dëser Ronn bis Entember, bis September erëm, Enn September. Wat war elo zanter der leschter Sëtzung lass? Freides den 28 Juni war den zweeten nationalen Naturparkdag zu Nidderaanwen am Centre Culturel a Schommesch, organiséiert vun der Klima-Agence. Hei goufe mueres 4 thematesch Visitten organiséiert, wärend deenen een ënnert anerem Aktioune fir de Schutz vun der Biodiversitéit am urbane Raum presentéiert krut an awer och Naturschutzgebidder anescht am Menster Brill besicht goufen. Am Nomëtteg sinn no engem kuerzen Austausch vu Best Practice Aktiounen d'Zertifikatioune fir d'Joer 2024 verdeelt ginn. Hei huet d'Gemeng Schëtter vum Här Minister Serge Wilmes d'Bronze-Zertifikatioun mat 53,18 Prozent erhalen. An ech mengen dozou ass ze soen, datt mer dës Kéier beim Audit all eis Punktenzuel kritt hunn a keen Abzuch do ze vermierke war. Mir hunn domadder an engem knappe Joer eng Verbesserung vun iwwer 10 Prozent erreecht. De selwechten Dag war dann awer och während de Schoulstonnen de Schoulsportsdag an eiser Schoul zu Minsbech, wou d'Kanner ganz motivéiert matgemaach hunn an sou och dësen Dag e grousse Succès war. Mëttes war vun 12 bis 14 Auer den Asteroid Day fir den Cycle 3 a 4 mat engem Astronaut, deen iwwer dat Thema mat hinne geschwat huet, Cycle 3 a 4 an och d'Kanner aus der Maison Relais. Freides war dann d'Generalversammlung vun de Schëtter Theaterfrënn owes am Centre Culturel. Deen Dag drop, Samsdes, huet d'Schëtter Musek den Hämmelsmarsch gespillt. De ganzen Dag iwwer si se duerch d'Stroosse vu Minsbech, Neieissen, Iwwersiren a Schëtter d'Kiermes spille gaang. Dee selwechten Dag haten d'Lëtzebuerger Rousefrënn ab 14 Auer hir Porte ouverte, oppe Gaardepättchen, an der Roseraie beim Schlass zu Minsbech. De fënnefte Juli war d'Generalversammlung vun eisem Zumba-Club an der Buvette vun der Sportshal. De sechste Juli hat d'Amicale um Neieissen hiert traditionellt Summerfest am Chalet Nic Rollinger um Neieissen, wou se niewent eng flotte Menüen och Kanneranimatioun proposéiert hunn. De selwechten Dag war dann owes um 6 Auer nach de Mammendagscortège mat uschléissender Mass an d'Seene vun de Griewer. Et war vläicht déi leschte Kéier, wou esou Cortège stattfonnt huet, well de Veräin Gaart an Heem beschloss huet, hir Aktivitéiten anzestellen an de Veräin opzeléisen. De Schäfferot seet op dëser Plaz mam Gemengerot de Membere vum Gaart an Heem e grousse Merci fir déi vill a flott Manifestatiounen, déi se iwwer déi lescht Joerzéngte geleescht hunn an och hiren éiwegen Asaz am Interêt vun hir vun der Gemeng. Sonndes de siwente Juli war dann den internationalen Tournoi vun den Islandpäerd am Haff Centre Equestre Bastenhaff zu Schraasseg. Organiséiert gouf dëse vun den Amis du Cheval Islandais an ënnert dem Patronage vun eiser Gemeng. De selwechten Dag haten och d'Scouten Les Castors hiert Grillfest mëttes bei hirem Chalet hei ënnendrun. An do waren och Spiller an Aktivitéite fir d'Kanner iwwert de ganzen Nomëtten. Méindes den 8 Juli hate mer dann d'Assemblée Générale vum FC Mënsbech an der Galerie um Campus an net méi spéit wéi gëschter war d'Grillfest vun der Amiperas. Gëschter Owend war nach d'Diplomiwwerreechung vun de Lëtzebuergeschcoursen. Am Ganze kruten 42 Leit en Diplom fir en ofgeschlossene Cours vum Niveau A1 1 bis A2 2. Mir wëllen och weiderhin dës Coursen ubidden, well dat immens wichteg ass fir d'Integratioun. Et ass awer elo esou, datt d'Madame Engel net méi wäert mat bei eis mat Course virufueren, well dat haaptsächlech Owescourse sinn an dat awer zimlech belaaschtend ass. Si mécht awer nach ee Cours A2 2 fir mat där Klass, déi elo op deen Niveau kënnt, do virunzefueren, ier se da ganz ophale wäert. Mir probéieren awer och weiderhin där Coursen ze proposéieren a mir sinn amgaangen, eng nei Chargée oder en neie Chargé ze sichen an do si mer mat Gespréicher, déi awer do villversprechend sinn, amgaangen. Wat steet iwwer d'Summervakanz um Programm? Muer ass Fitness am Schëtter Treff, wou de Fitnesscoach Gwendy Stiefer-Majerus d'Leit nei Turnübunge weist, déi se dann och dono kënnen doheem nomaachen. Dono ass de Schëtter Treff dann awer och wärend der ganzer grousser Vakanz zou a mécht den 18 September seng Dieren nees op. Freides den 12 Juli ass d'Schoulfest um Campus An der Dällt, wou d'Kanner zesumme mat hiren Elteren an dem Léierpersonal den Ofschloss vun engem flotte Schouljoer feieren, dat Ganzt organiséiert vun der Elterevereenigung. E Samschden ass och onse Schëtter Maart op der Kiercheplaz, wou dës Kéier niewent deene ville Stänn. An dem Vide-grenier och nees eng flott Aktivitéit fir Kanner virgesinn ass, an zwar kënne si vun 10 bis 12 Auer hiren eegene Mini-Gaart beim Schëtter Treff gestalten. Déi nächst zwou Editioune vum Schëtter Maart sinn dann den 10 August an de 14 September. Wann also Leit interesséiert si fir beim Vide-grenier hir Saachen um Moart ze verkafen, sollen se sech wann ech giff bis den 31 Juli respektiv de 4 September um Telefon 350 113 283 oder 284 oder per E-Mail op relationspubliques@schuttrange.lu umellen. De 15 Juli ass dann um 7 Auer am Centre Culturel zu Minsbech eng Presentatioun vun de Resultater vun deene verschiddenen Ëmfroen, wou am Kader vum PINS respectivement vum Pakt vum Zesummeliewen zesummen duerchgefouert goufen. Um Ordre du jour steet ënnert anerem d'Presentatioun vum Sondage 50 plus an och d'Analys vun der rezenter Ëmfro, wéi ech elo grad gesot hunn, vum interkulturellen Zesummeliewen an eiser Gemeng. D'Animatioun an d'Presentatioun vun deene verschiddene Resultater ginn vum Cefis, vum Här Gary Diderich a vum Här Paul Estgen gemaach. Dës sinn ënnert anerem eis Beroder am Kader vum Gemengepakt. Mir maachen dann och nach e Rappell, dass souwuel d'Memberen aus de berodende Kommissiounen wéi sämtlech Biergerinnen a Bierger aus der Gemeng häerzlech invitéiert sinn, un dëser wichteger Soirée deelzehuelen. Well d'Sprooch keng Barrière soll sinn, maache mer dann och eng simultan Traduktioun op Franséisch, Däitsch an Englesch. Den 19 Juli organiséiert de Club des Jeunes déi zweet Editioun vun hirer Sangria Party an hirer Bud, och hei ënnendrun. Ab 17 Auer wäert et do mat engem After Work lass goen. Sonndes den 21 Juli invitéiert dann de Schëtter Klengdéiereveräin ab 10 Auer op hir Porte Ouverte mat uschléissendem Grillfest an der Zuchtanlag zu Iwwersiren. Den 18 August ass dann déi eeleft Editioun vun der Randonnée Jeng Majerus mat engem uschléissende Grillfest hannert dem Centre Culturel an dee selwechten Dag ass och Porte Ouverte um Haff Zeimes. De 25 August ass dann eng Pilz a Kraiderwanderung am Bësch, organiséiert vun der LSAP-Sektioun vu Schëtter. Den 8 September geet et dann ab 11 Auer weider mam Scampisfest vun der DP am Centre Culturel zu Minsbech an de 14 September mam Schëtter Maart, wéi gewinnt op der Kiercheplaz. Sonndes de 15 September ass dann am Schlasspark zu Minsbech La Rose en Fête, also e Rousefest organiséiert vun de Lëtzebuerger Rousefrënn. Aus der Gemeng. Weider Sujete sinn d'Semaine de la Mobilité am September. Do si mer mat der Verkéierskommissioun am gaangen de Programm opzestellen. Duerfir ass deen nach net detailléiert. Dann ass de Gemengerot invitéiert, elo nächste Mëttwoch de Chantier vun der Kläranlag kucken ze goen. Dann ass de 26. bis den 28. Juli d'Duerffest zu Siegelsbach. Do organiséiere mer och gemeinsam en Ausfluch op Siegelsbach mam Gemengerot, mä awer och alle aneren Awunner aus der Gemeng ass häerzlech invitéiert, och op dat Duerffest ze kommen an dorunner deelzehuelen. De 16. September ass dann d'Rentrée. Da wëll ech awer och nach soen, dass mer op der Skaterpist eng Graffiti-Mauer opgeriit hunn fir d'Jugendhaus, sou datt se net méi brauchen op där Mauer hannen an hirem Gaart ze sprayen, wat dann e bësse méi desagreabel ass fir d'Clienten vum Café niewendrun. Also dofir déi Graffiti-Mauer op der Skaterpist. Da war d'Leschtes hei gefrot ginn, eng Statistik ze kréien iwwert d'Präisser vum Recyclingzenter. Ech hat du gesot, mir giffen den Thomas Girus invitéieren, eis e klenge Virtrag ze maachen. Hien ass awer leider am Congé. Mir kommen dann eng Kéier méi spéit dodrobber zeréck. Ech wollt awer d'Froen elo net alleguer opstoe loossen an duerfir ginn ech hei kuerz Äntwerten. Do war d'Fro, firwat de Recyclingzenter mat Valorlux zesummeschafft an net direkt un d'Akeefer verkeeft. Do muss een dozou soen, datt d'Valorlux deen eenzegen Organisme agréé hei zu Lëtzebuerg ass, deen d'Asammele vu Verpakungsmaterial maachen dierf. An si hunn eigentlech alleguer d'Conventioune mat alle Gemengen am Land ofgeschloss, déi si berechtegt Verpackungen anzesammeln an de Gemengen duerfir eng Entschiedegung ze bezuelen. Et ass awer elo net esou, datt de Recycling Center guer net mat hinnen zesummeschafft. De Recycling Center huet och eigentlech scho mat der Valorlux zesummegeschafft, ier et mat de Gemengen, déi am Recycling Center mat derbäi sinn, eng Conventioun gouf. An déi Porte-à-porte-Sammlung hu mer jo eigentlech eréischt méi spéit gemat, well dat awer vu ville Bierger gefuerdert ginn ass an dat e gewësse Confort assuréiert. Am Ufank war eben d'Strategie, fir dat net ze maachen a fir eben alles am Recycling Center ze sammelen. Mee d'Zesummenaarbecht mat der Valorlux, déi ass scho vill méi laang, besteet déi schonn. Firwat ass elo déi Confusioun dann net mat mam SIAS gemaach ginn an iwwer d'Gemeng gelift? Dat hei war elo d'Erklärung. Mir sinn awer am gaangen ze préiwen, ob et och méiglech wier, et iwwer de SIAS lafen ze loossen. An da bräicht d'Gemeng déi Conventioun net méi eenzel mat der Valorlux ze maachen. Also do si mer drun. Oder virun allem den Thomas Girus. Wéi huet sech elo d'Präis, de Präis vu verschidde Fraktiounen entwéckelt? Also dat ass ganz volatil. Ech hunn awer elo hei d'Präisser emol zumindest vum Carton a vum Pobeier, just fir eng Kéier ze weisen, wéi dat ass. Dat hänkt ëmmer vum Marché of. Dat ass bal wéi op der Bourse. An am Februar waren d'Präisser fir de Gros de magasin an de Gros de collecte, dat ass also Pobeier, wou och Carton kann derzwëschent sinn, 18,50 Euro pro Tonn. Fir de Carton dann Kategorie 3 51,50 Euro pro Tonn a fir d'Zeitungen 46,50 Euro pro Tonn. Am Mäerz waren déi selwecht Präisser dunn awer schonn 31 Euro pro Tonn fir de Gros de magasin an de Gros de collecte, 66 Euro pro Tonn fir de Carton Kategorie 3 an 59 Euro pro Tonn fir d'Zeitungen. Deen ass dunn nach an d'Lut gaangen. Am Abrëll waren 52,50 fir déi zwou éischt Kategorien, 92 Euro fir de Carton Kategorie 3 a 80,50 Euro fir d'Zeitungen. An am Mee elo, also en ass am Moment ganz interessante Präis, 69 Euro pro Tonn, respektiv 112,50 respektiv 97 Euro pro Tonn. Voilà, dat war emol zu deene Froen. A wéi gesot, den Tom Majerus kënnt eng Kéier an de Gemengerot an da kann en nach weider Erklärunge ginn. Da wollt ech nach soen, dass mer e Bréif kritt hunn, e gemeinsame Bréif vun der Associatioun zu Schëtter, déi sech mat den Nuisancë vum Fluchverkéier beschäftegt. An zwar hu si zesumme mat den Associatioune vu Sandweiler, Voilà, an Schraasseg a Schëtter dann eben e Bréif geschriwwen un d'Ministesch Back, un d'Ministesch Yuriko Backes, fir nach eng Kéier drop opmierksam ze maachen. Also hir Revendicatioune sinn eigentlech, dass déi Charte vun 2008 eigentlech ni ganz sérieux geholl ginn ass an net agehale gëtt an dass och den de PAB, also de Plan d'action contre le bruit de l'aéroport, net wierklech ëmgesat gëtt. Et muss ee wëssen, dass 2023 17. 1.000 Fluchmouvementer waren an do hate mer jo och de Problem zu Iwwersiren haaptsächlech, wou d'Fligeren dann vill éischter gedréit hunn an dat war 2019 oder 2018, wou dat geännert huet a wou mer eigentlech bis 2023 ganz vill Koméidi haten. Do ass do eng Verbesserung komm, testweis, déi ass nach net definitiv festgehalen. Déi ass elo, huet awer ganz positiv Auswierkunge gehat. D'Associatioune mengen hei, do kënnt een nach e Schratt méi wäit goen, fir op den Niveau vu virun 2018 zréckzekommen an d'Nuisancen dann erëm deem Niveau entspriechen an net an d'Lut gaange sinn. Wat mir elo als Gemeng maachen, mir wäerten natierlech dee Bréif hei ënnerstëtzen an der Ministesch och schreiwen, dass och déi Doleancen hei eis och um Häerz leien, also dass eisem ganze Poids, wou mer als Gemeng hei hunn, dann och dat mat ënnerstëtzen. Voilà, da wollt ech nach e klenge Rapport maache vum leschte Comité vum SIAS, wou mer eigentlech haaptsächlech och Rapporten diskutéiert hunn, d'Rapporte vum Natura 2000 Animateur, Animateur, awer och vun Quelleschutz-Animatrice, also vum Fabian Boes a vum Tobias Mosthaf, déi do iwwer hir Aarbecht geschwat hunn an och konkret gewisen hunn, wou Projete lafen, wat ëmgesat gëtt a wou wou hir Aarbecht eigentlech do Friichten dréit. Dann hu mer awer och d'Experienz aus dem Naturpakt, wou ech virdru scho gesot hat, wou mer elo eis Bronzezertifizéierung hunn, hu mer matgeholl, och an de SIAS-Comité, fir do och aner Leit, aner Gemenge Beispiller ze ginn, wéi een dann do ka schaffen a mat vläicht heiansdo och einfache Mesurë ka Punkte sammeln. Et geet awer net eleng ëm d'Punkten, et geet ëm d'Resultater, et geet ëm den Naturschutz. Mee ech mengen, d'Punkte weisen dann awer, wéi ee sech, wéi een aktiv ass. An ech mengen, et kann ee mat enger Auszeechnung, mat enger Zertifikatioun awer gutt iwwert déi Aarbecht Kommunikatioun maachen. Da war nach e Punkt um Ordre du jour, an zwar deen iwwert den Holz vun hei, wou mer eigentlech eng Conventioun ënnerschreiwen mam Naturpark Mëllerdall, fir hire Label an hir Charta ze iwwerhuelen a wou de SIAS dann kann eigentlech d'Gemengen demarchéieren a mat de Gemengen zesummen dann dee Label och gebrauchen. An deen hu mer awer misste reportéieren, dee Punkt, well mir ware schonn, fir de Quorum ze erreechen, net sou ganz vill. An du sinn nach zwee Leit éischter gaangen an du war de Quorum net méi do. Mir kucken awer elo, dat an der nächster Comitéssitzung elo Enn Juli dann ze stëmmen. Voilà, dat dëst zum SIAS. Soss hunn ech elo keng weider Informatiounen. Et huet och soss keen Informatiounen. Da kimme mer zum Ordre du jour. Du hues nach Informatiounen? Ah, okay. Okay, den Andy dann. Merci Claude. Gudden Owend alleguer. Am Dezember d'lescht Joer hate mer jo Äech informéiert, datt d'CNS fir d'Joren 2018 an 2019 beträchtlech Montantë vum Syrdall-Heem zeréckfreet, déi an hiren Aen zu Onrecht un d'ASBL iwwerwise goufen, wéinst deene sougenannten non-respect de normes de qualification. Dës Demande de remboursement vun dann eng Kéier 993.000 an iwwer eng Millioun fir déi zwee Joer si schonn am Laf vun de Joren 2021 an 2022 un d'ASBL gestallt ginn. An d'ASBL erkläert dës Demande de remboursement mat enger Reform vun der Assurance dépendance am Joer 2018, wou et eng Ännerung vun der Facturation fir d'Aides et soins à domicile gi wier. De Syrdallheem huet dann elo och, nom Principe de prudence an an Zesummenaarbecht mam Réviseur d'entreprise, Provisioune fir d'Joren 2018 bis 2022 ugeluecht, fir eppes méi wéi 4,8 Milliounen Euro, an der Erwaardung, datt d'CNS déi Montantë wäert reklaméieren, well hir Entrevuen net positiv ausgefall sinn. Sollten och elo zousätzlech Entrevuen net positiv ausfalen an d'CNS déi Montanten dann effektiv och reklaméieren, esou wäert de Syrdallheem net méi liquide sinn. Entretemps huet sech de Comité de gérance vum Syrdallheem awer e puer Mol elo mat der Croix-Rouge getraff, fir iwwer eng eventuell Fusioun respektiv Reprise ze schwätzen. An op Basis vun deenen Diskussioune mat der Croix-Rouge huet dës och elo eng Offer geschéckt, fir d'Syrdallheem effektiv ze iwwerhuelen. Am Conseil d'administration vun der asbl ass dunn iwwer déi Offer geschwat ginn, dës a Presenz vun der Croix-Rouge, déi se presentéiert huet. Konkret ass et esou, datt d'Croix-Rouge bereet ass, fir ab dem éischte Januar 2025 d'Aktivitéiten an d'Personal vum Syrdallheem ze iwwerhuelen. Si garantéieren also, datt et eng Continuatioun vun der Prise en charge vun de Cliente vum Syrdallheem gëtt an datt all d'Mataarbechter vum Syrdallheem mat hire bestehenden Aarbechtskontrakter iwwerholl wäerte ginn. Ausserdeem garantéieren si och, vue d'Reputatioun vum Syrdallheem a vun Help, datt d'Aktivitéiten an d'Servicer weiderhin ënnert dem Numm Syrdallheem wäerten ugebuede ginn. Op där anerer Säit insistéiert d'Croix-Rouge awer dann, datt d'Responsabilitéit vum Syrdallheem bestoe bleift, wat d'Scholden ubelaangt, an dëst bis den 31.12.2024 inclus, also och wat d'Demande de remboursement vun der CNS ugeet, betreffend d'Joren 2018 bis 2024. À ce stade wäert dat fir eis Gemeng en approximative Montant vun 120.000 Euro ausmaachen. Ausserdeem wéilte si en Engagement, datt wärend 5 Joer keng Adaptatiounen betreffend dem Loyer wäert ënnerholl ginn. Bon, no dësen Erklärungen huet de Conseil d'administration da mat 7 zu 7, 7 zu zwou Stëmme, pardon, en faveur vun der Offer sech ausgedréckt, sou datt d'Recommandatioun vum Conseil d'administration un d'Gemengen déi ass, fir d'Offer dann och effektiv vun der Croix-Rouge unzehuelen. Do kënnt elo nach mat derbäi, datt de Conseil d'administration unanime sech derfir ausgeschwat huet, datt ab dem éischte Siwenten dëst Joer schonn e Système de collaboration mat der Croix-Rouge gefouert gëtt, wat d'Personal ubelaangt, fir elo schonn sech méi un déi Normes de qualification ze halen. Doropshin huet d'ASBL dann eng Reunioun mat de Personalvertrieder aberuff, Personalvertriedung, pardon, aberuff, déi den 11 Juni war, an duerno mam ganze Personal, wou d'Belegschaft dann iwwert déi méiglech Reprise informéiert ginn ass. An ausserdeem huet d'ASBL e Questionnaire ausgeschafft, fir bei deene verschiddene Gemengen nozefroen, wéi si zu enger méiglecher Reprise stinn, respektiv ob d'Struktur, wéi se aktuell ass, weider gefouer sollt ginn. Hei hu mir elo mol eise prinzipiellen Accord zu enger eventueller Reprise duerch Croix-Rouge ginn. An als nächst Etapp ass et dann elo mol esou, datt d'Croix-Rouge eng Propos vun enger Konventioun un fir d'Reprise un de Syrdallheem geschéckt huet. Dës Propos gëtt elo an der nächster Sitzung vum Conseil d'administration, an déi ass de 25 Juli, diskutéiert, fir eng Positioun dozou kënnen ze huelen. Bon, wat awer elo hei wichteg ass fir ze soen, wou ee sech wierklech muss drop betounen, dat ass, datt weiderhin all Service um Client ka garantéiert ginn an datt d'ASBL weiderhin all hir Rechnungen a Chargen assuréiere kann. Voilà, dat wier dat vu mir. Merci Andy. Voilà, entschëllege wëll ech den Nico Welsch, deen net am Land ass an duerfir den Owend net ka bei eis sinn. Hien huet awer Procuratioun ginn un de Serge Eicher fir de Vott. An da fänke mer de Vott och alt nees mam Serge un. Voilà, da kéime mer zum éischte Punkt, eise Masterplan. Ech mengen, Dir wësst, mir hunn eis an de leschte Méint nach eng Kéier intensiv mam Masterplan beschäftegt, well mer awer d'Gefill haten, dass do nach Diskussiounsbesoin war. An ech mengen, dat, wou mer elo dobäi erauskomm sinn, dat gëtt eis och Recht. Mee ech wëll do net ze wäit an d'Detailer goen, dat mécht den Andy eis. Ech wëll awer begréissen den Owend hei vum Bureau d'études Schröder Associés d'Madame Hammelmann an dann awer och vum Bureau Coeba, dem Architektebüro, den Här Lefebvre, d'Madame Denève an den Här Millard. Déi versiche wäerten eis all Explikatiounen an all Informatiounen ze ginn, déi mat deem Projet ze dinn hunn. Ech mengen, et ass e ganz wichtege Projet fir d'Gemeng. Mir leeë ganz vill Wäert drop, dass fir eis Kanner, an dofir ginn et net vill Entschëllegungen, wann et net géing gutt goen. An ech mengen, et gëtt och e ganz groussen Effort als Investissement fir eis Gemeng. Mee wéi gesot, den Andy féiert eis duerch dee Punkt. Merci Claude, hues scho vill derzou gesot. Bei dësem Punkt geet et da wéi gesot ëm de Masterplan, konkret iwwert déi iwwerschaffte Versioun dovunner. An der Gemengerotssitzung vum 24 November 2021 ass de Masterplan dann déi éischte Kéier hei virgestallt ginn, wou ee jo gesinn huet, datt immens vill op deem grousse Projet, deen jo awer zukunftsweisend fir eis Gemeng ass, geschafft gouf. An dëse Masterplan muss een als living document verstoen an op déi vill a gutt Viraarbecht konnte mir elo zréckgräife fir verschidden Adaptatiounen ze maachen. Bon, beim Ausschaffe vum Masterplan waren natierlech vill Inconnuen ze berücksichtegen. Eng dovunner war zum Beispill d'Ofdeckung vun der Maison Relais, wat hir zukünfteg Prise en charge ubelaangt. Wou mer virdru vun enger Ofdeckung ausgaange si vun 80 Prozent, si mer awer aktuell vill méi héich, bei bal 100 Prozent. An dëst huet selbstverständlech en Impakt souwuel op den Ausbau vum Schoulcampus wéi och op de Masterplan selwer. No eisen éischte Reuniounen mam Architekt a mam Project Manager fir eis e Bild vun der dëser Viraarbecht ze maachen, wollte mir och e Retour vun deene verschiddenen Acteure kréien, déi herno op deem moderniséierte Campus awer dann wäerte schaffen. Hei huet sech awer zimlech séier erausgestallt, datt et keng breet Zoustemmung Zoustëmmung fir dee Projet gouf, notamment wat d'Dispositioun vun deene verschiddene Cyclen ugeet an awer och betreffend dem Phasage an den Ëmännerungen an de Gebaier während dem Hin an Hierplënneren. D'Propos ass du komm, fir Workshoppen ze organiséieren, net fir direkt elo iwwer d'Gebaier ze schwätzen, mee fir emol d'Besoinen ze identifizéieren vun deene verschidden Acteuren, dëst um Niveau vun de Säll a Quadratmeteren, fir eis zukünfteg Defien dann ebe kënne gerecht ze ginn. An dëse konstruktive Workshops konnt een en interessanten Austausch un Informatiounen an eng flott Zesummenaarbecht tëschent der Schoul, der Maison Relais an der UGDA erkennen, wat derzou bäigedroen huet, datt mir haut esou e flotte Masterplan presentéiere kënnen. Bon, bei dëser Adaptatioun vum Masterplang ass et dann och esou, datt während dem Phasage d'Gebaier net e puermol mussen bannendran ëmgebaut ginn, fir verschidden Zyklen an Alterskategorien u Kanner während verschidde Bauphasen ënnerzebréngen. Dës Adaptatioun vum Masterplan gëtt dann och ënnerstëtzt vun der Schoul, der Regionaldirektioun vu Gréiwemaacher, der Maison Relais an der UGDA an ech si frou, datt dann, datt mer haut esouwuel den Architekt wéi och de Project Manager haut hei hunn, fir eis dee flotte Projet ze presentéieren, wann Der dann ganz gäre wëllt kommen. Voilà, bon nach begréissen och den Daniel an de Rodrigo, eisen Service technique, déi och ëmmer am Projet mat dra sinn. An voilà, déi gutt, datt Der den Owend hei sidd. Majo, schéine gudden Owend, Dir Dammen an Dir Hären. Mir si ganz frou, fir hei de Masterplang, dee mer elo ausgeschafft hunn, ze presentéieren. De Site selwer, deen ass, géing ech soen, bekannt. E Site, deen definéiert sech duerch eng Haaptstrooss mat enger Zoufaart, déi effektiv e bëssen iwwerlaascht ass. Vir un der Strooss selwer hu mer de Cycle eent, wou mer wierklech e Problem hu mam Cycle eent virun der Strooss, dat ass, datt déi klengste Kanner am meeschten dem Trafic ausgesat sinn. Dat ass fir eis eng Geforequell gewiescht, déi eis vun Ufank un um Häerz louch. An d'Idee war déi, dat mer déi kleng Kanner probéieren e bësse méi hannerwands ze kréien, sécher an den hënneschte Beräich kéinten implantéieren, sou dass dann eeler Kanner dann éischter no vir zu der Strooss orientéiert wären, well se eben och schonn e bësse méi mam Verkéier a Kontakt komm sinn an deementspriechend och scho besser drop reagéieren. Voilà, ech géing elo mol proposéieren, déi éischt Slide, do gesäit een direkt, ah, dat geet zimlech séier, déi ass zimlech sensibel, d'Maus. Voilà, hei gesäit een d'Situatioun schonn, wéi wéi se projezéiert ass. Dir gesitt vir d'Haaptstrooss. Déi ass, wéi gesot, e bëssen e Problemkand. D'Zoufaart hei mam Parking, esou wéi se se am Moment och duerstellt, Dir hutt hei d'Maison relais vum Cycle I an hei ass dann schonn effektiv déi éischt Interventioun geplangt. Wa mer hei schonn d'Maison relais vum Cycle I hunn, hu mer eis gesot, ma da komm mir bannen eis do dono un, datt mer hannenauser dann och e Gebai schafen, wat den Cycle I als Maison relais ophëlt an awer och an der Schoulfonctioun. Huet dee groussen Avantage, ech mengen dat gesitt Der hei um Plang, dat déi kleng Kanner wierklech an deem ganzen ofgesécherte Beräich hei sinn, och hei vun deene ganze Situatioune profitéieren, Park, do kënnen d'Kanner sech wierklech e bëssen defouléieren an natierlech och a Proximitéit direkt hei vun der Crèche. An deem Sënn hu mer dann déi Situatioun entschäerft hei vir op der Strooss, dat d'Kanner, déi ganz kleng Kanner wierklech hei ëmmer musse sécuriséiert begleet ginn fir an d'Gebai eran. Wat maache mer mat deem Gebai virauser? Dat ass dann e Gebai, wat spéiderhin den Zykel 2 bis 4 ophëlt. Dat heescht, hei hu mer dann wierklech de ganze Maison-relais-Beräich, Zykel 2 bis 4. Och ganz wichteg ass, dat een déi Gebaier matenee verbënnt. Dat war eis och vun Ufank un wichteg. Et kann ee soen, déi kleng Kanner, déi hunn d'Welt fir sech, dat ass e Gebai fir sech. An dann seet een, den Zykel 2 bis 4, Déi regroupéiert een da wierklech an engem Gebaikomplex, soen ech emol, wat dat heiten dann ausmécht. De Site am Moment, deen definéiert sech duerch eng Entréessituatioun, déi ganz agreabel ass, mat deem Haff, wou d'Gebaier sech dann ronderëm regroupéieren. Wann een op de Site kënnt, huet een d'Tendenz, och do schonn déi éischt Orientatiounen ze sichen, wou ee soll higoen. A genau dat ass och den Usaz gewiescht vun dësem Konzept, datt ee seet, jo, mir probéieren elo déi Gebailechkeeten, déi hannenaus gebaut ginn, datt déi genau déi Fonctioun iwwerhuelen. Dat heescht, et kënnt een op de Site duer, et huet een direkt hei emol ee grousst Gebai, ech soen emol, et besteet aus zwee Gebaier, an do befënnt sech da wierklech esou eng Méschfonctioun, wou Verschidden Aktivitéite kënne stattfannen, dat gesi mer dann do nach e bësse méi am Detail. Dat ass dann de Restaurant, dat ass d'Kichen, dat ass d'UGDA, Raimlechkeete fir d'UGDA. Hei an dësem bestehende Gebai, dat soll och bestoe bleiwen, dat soll ugepasst ginn. Do ass dann d'Sportshal, also de Sportsberäich fir d'Kanner an och verschidden aner Fräizäitaktivitéiten, déi hei fir déi Kanner kënne stattfannen. An dann hu mer hei wierklech dee Beräich fir den Zykel zwee bis véier, dat ass dann d'Schoul, déi dann och hei alles zesummefaasse kann. An Dir gesitt et och gläich, wat ass dann iwwerhaapt d'Iwwerleeung vun den Erschléissunge fir d'Kanner. Ma et ass ganz wichteg, dat war schonn, mengen ech, déi éischte Skizz, wou mir eis presentéiert haten hei, hate mer geduecht gehat, fir ze kucken, hei eng Achs duerchzeleeë fir dat dee ganze Site och gutt ofliesbar ass, dat d'Orientatioun vun de Kanner, vun den Elteren an och vläicht vu Leit, déi op de Site kommen, déi zu Besuch sinn, dat déi wierklech mat enger gudder Orientatioun hei queesch kënnen doduerch goen um Rez-de-chaussée. Déi Gebaier, déi Der hei gesitt, déi definéiere sech duerch verschidden Niveauen, wou um Rez-de-chaussée dann awer wierklech esou en Duerchgang geschaf gëtt duerch déi Atriumsituatioun, déi mer an deenen heiten zwee Gebaier hunn. D'Topographie, déi mengen ech ass Iech och bekannt. Den Terrain dee klëmmt vu vu vir no hannen an deementspriechend ass dat fir eis als Architekten ëmmer natierlech en Usaz, wéi kann een d'Topographie als Avantage notzen, fir dat dee Site och schéin liesbar gëtt an dat mer net ze vill Buedembeweegungen hunn, probéiere mer ëmmer dann iergendwéi d'Topographie mat anzebezéien, fir eben deem Punkt och gerecht ze ginn. Voilà, dat ass emol eng ganz grob Iwwersiicht vun deene verschiddene Fonctiounen. Fir d'Sportshal, déi ass net geännert ginn. Hei gesäit een eng Iwwerlagerung vun dem Bestand, dat heescht d'Bestandsgebai am Rouden. Dir gesitt d'Gréisst vun deem Gebai. Et hätt ee kënne soen, mir géingen et ëmbauen. Mir hunn eis do awer schonn d'Käpp zesummegestreckt, wéi kréie mer dee Raumprogramm, deen 2050 noutwenneg ass, iwwerhaapt ënner an natierlech och fir déi verschidde Fluen ze garantéieren a fir d'Liesbarkeet vum Site och an Zukunft kënnen ze garantéieren. Et geet jo wierklech drëms, datt dee Site sech net nëmme bis 2050 kann entwéckelen, mee och spéiderhin dee ganzen hënneschte Beräich, datt deen och sech kann un déi doten Infrastrukturen uknëppen. Do ass vläicht no 2050 sinn nach vläicht Sportinfrastrukturen hanne virgesinn oder wat och ëmmer, dat do awer nach ëmmer Potenzial ass. An do gesäit een e bëssen dat aktuellt Gebai a senger Dimensioun. Et ass wierklech. Ech soen emol ganz grob, zimlech grob implantéiert ginn, wat d'Topographie ubelaangt. Do ass net esou deemools opgepasst ginn, wéi kann ech en Hannenauser, wat méi héich läit, wierklech gutt abannen. Dir kennt d'Situatioun Hannenauser, dat ass e Gebai, dat ass zimlech agegruewen an deementspriechend geschitt do net vill Interaktioun mam hënneschte Park am aktuelle bestehende Gebai. Hei gesäit een eng Kéier d'Fluen, och wéi se ugeduecht sinn. Bon, ech mengen, d'Situatioun vir ass bekannt, dat ass den Haaptaccès vum Bus. Do gesäit een, dat déi Fluen wierklech, ech soen emol demokratesch, gutt opgedeelt sinn, dat d'Kanner wierklech relativ vernünfteg Weeër hunn. Eng Bemierkung natierlech, den C1, déi kleng Kanner, déi hunn do vläicht e bësse méi wäite Wee, wann een elo mam Bus ukënnt. Et däerf een net vergiessen, dat vill kleng Kanner trotzdem och moies mam Auto bei d'Schoul bruecht ginn. Vill Famillen hu kleng Kanner, wou se net nëmmen e klengt Kand hunn fir an den C1, mee se hunn och vläicht e Kand fir an d'Crèche. An do komme se noutgedronge mam Auto, wou se dann wierklech an der Proximitéit vun de Parkplazen, déi vir sinn, dat se do direkt kënnen an d'Maison relais respektiv an d'Schoul oder an d'Crèche eropgoen, wann een een, zwee, dräi Kanner huet am verschiddenen Alter. Jo, an dann gesäit een eben och hannenauser ass den Accès relativ einfach. Dat heescht, déi Erschléissungen vum Bus, déi si relativ demokratesch opgedeelt. Elo huet een natierlech och déi ganz Alentouren, wéi déi mat agebonne sinn. Ech mengen, do ass et ganz wichteg, datt ee probéiert, dann awer de Foussgängerverkehr Verkéier trotzdem ze aktivéieren, wat awer definitiv hei net esou einfach ass. Et ass kee Schoulsite, dee matzen am Duerf läit, e läit un enger Strooss, mee et ass ugeduecht fir déi Connectiounen, déi wierklech nach méiglech sinn, fir déi unzebannen. Dir gesitt et uewe riets an natierlech lénks an der Mëtt, dat een op d'mannst déi Attraktivitéit vun de Foussgängererschléissungen maximéiert, fir dat den déi och aktivéiert ginn. D'Maison Relais gesitt Der hannen an d'Crèche. Déi Achsen, déi hunn ech elo just erkläert. Dat heescht, do ass wierklech eng ganz interessant Uknëppung, wéi gesot, vum Parking, Foussgängerverkéier aus dem Duerf an effektiv och da mat de Busser moies. Pompjeeën, e ganz, ganz wichtegt Thema. Och do um Site konnte mer net alles maachen, wat méiglech ass. Mir hunn do ganz kloer Sécherheetsmoossnamen, déi mer musse virgesinn. Wann ee vu Kanner schwätzt, da schwätzt ee vun enger Populatioun, déi e bësse méi, e bësse méi, also wéi seet een dat, ufälleg ass, fir de Geforen ausgesat ze ginn am Brandfall. An deementspriechend ass et wichteg, datt d'Pompjeeë wierklech en optimalen Zougang op de Site hunn, wat awer bei der bebauter Situatioun, wéi gesot, net esou einfach ass. Do hu mer wierklech déi eng oder déi aner Kompromisser, déi mer aginn, well et net aneschters geet. Jo, an dann hu mer riets, och ganz wichteg, datt deen, datt dee ganze Site och accessibel ass vun de vun de Fräizäitaktivitéiten, déi hannenaus stattfënnt. Ech mengen, do hu mer deementspriechend dann och all méiglech Uknëppungen, déi déi ee kann aktivéieren. Hei gesäit een et eng Kéier am dräidimensionale Raum. Ech weisen Iech hei eng Kéier kuerz, hei ass den Haaptzougang. An hei gesitt Der et effektiv, d'Ofliesbarkeet, Dir hutt hei eng Haaptachs. Dir hutt hei direkt eng Situatioun, wou Der automatesch no hanne guidéiert gitt an de Site selwer. Firwat ass dat heiten en Avantage, wann een esou Gebailechkeeten huet, déi iwwert aner, iwwert de Rez-de-chaussée iwwerkragen? Ma et ass ganz wichteg, datt een och a bei all Wieder e geschütztene Beräich huet, wou een erakënnt. Dat heescht, an deenen iwwerdeckene Beräicher sinn d'Haaptzougäng witterungsgeschützt an natierlech och do nees, d'Architektur soll am Fong orientéieren an eng Architektur soll net iwwer iwwer verschidden Anzeigen fonctionnéieren. Dat muss iwwert d'Gebailechkeete kënne gedeckt ginn. Dir hutt dann hei de Beräich am ieweschte Stack vun der UGDA. Dir hutt dann och zentral de ganze Volet Administratioun, déi hei regroupéiert ass. An dann hutt Der hei op 3 Niveauen dat Gebai, wat sech ronderëm den Atrium hei regroupéiert, och do fir Luut eranzebréngen, fir Rou eranzekréien an och fir eng optesch Qualitéit eranzekréien. An wat ugeduecht ass, dat Ganzt soll natierlech, wann et geet, begréngt sinn. Esou gutt et geet, wat bei eis nach wie vor e ganz wichtegt Thema ass, fir och Beplanzunge kënnen ze aktivéiere fir d'Beschattunge vu Gebaier. Mee bon, dat heiten ass Masterplang. Ech wëll elo net ze vill an d'Detailer vun der Architektur eragoen. Virauser hutt Der dann den C2, 3 a 4, den SEA, dat heescht d'Maison Relais, vir a laanscht, dat gesitt Der um viischte Rigel, an dann hannenauser déi Beräicher Atelier, och do C2, 3, 4 fir d'Maison Relais. Hei gesitt Der dann eng Kéier e bëssen an deene verschiddenen Opdeelungen d'Flüen, wéi se kënne stattfannen. Och do ganz wichteg, wat ech virdu gesot hunn, dat eben de ganze Schoulkomplex vun C2 bis C4, dat dee wierklech witterungsgeschützt kann matenee kommunizéiere mat der Maison Relais, hu mer hei eng eng Passerelle geschaf, eng Passerelle, wou wierklech dann d'Kanner kënnen zwëschent deene verschiddene Gebailechkeeten dréchene Fouss vun engem Punkt op deen anere kommen. Dann hu mer hei nach eng Kéier och, wéi gesot, de Weekend. Wéi sinn d'Flüen de Weekend, wann d'Schoul aus ass? Och do ass d'Méiglechkeet da ginn, wann d'Administratioun oder verschidde Raimlechkeeten, Sportsinfrastrukture gebraucht ginge ginn, da kënnt een hei onofhängeg vum Schoulbetrib, deen elo a wäiss duergestallt ass, kann een dann awer trotzdeem och déi heite Raimlechkeeten notzen. Och dat ass eng Prioritéit gewiescht, dat eng Schoul ausserhalb vun de Schoulstonnen och ka benotzt ginn, aktivéiert ginn, Synergië geschloss ginn, fir dat dee Site net de Weekend iwwer oder ausserhalb vun de Schoulstonnen dout ass. Dat heescht, do kënnen eventuell och dann Synergië geschaf ginn mat de mat de verschiddenen aneren Duerfinfrastrukturen. Jo, an da gesitt Der et hei och nach eng Kéier, de Restaurant. Do ass et ganz wichteg, deen zentral och ze halen, fir dat den d'Kanner aus all Extremitéit, dat den d'Weeër relativ kleng sinn. Hei hu mer de Restaurant an um Rez-de-chaussée ass dann an deem manner beliichtene Beräich ass dann d'Kichen. Hei hu mer eng vertikal Connectioun fir eben déi Zouliwwerung d'Iessen, dat dat och an d'Kiche kënnt, soudass do wierklech, ech soen emol, déi manner, déi bësse méi suboptimal Raimlechkeeten, dat déi fir eng Kiche benotzt ginn. An och do ganz flott, ech mengen, wann een hei hautzudaags an eng Kichen erakuckt, d'Kanner si virwëlzeg, dat déi och e bësse gewise kréien, wou kënnt dat Iessen hier, wat se moi, wat se mëttes iessen. Da kënnen se hei dolaanscht goen, se gesinn an d'Kichen eran, Et ass e Bléckkontakt zwëscht der Kichen an och der Schoul. Ech mengen, dat ass och e ganz wichteg pedagogeschen Usaz, datt een do Lien schaaft. Voilà, ech mengen, dat ass elo mol e bëssen grob d'Verdeelung vun de Fonctiounen. Ech géing proposéieren, och elo déi ganz detailléiert Glidderung vun de Raimlechkeeten, datt d'Madame Aurore do e bësse méi am Detail drop erageet. Dat sinn da wierklech déi gesamte Flächen, wéi se mateneen interagéieren. Mee nach eng Kéier, dat heite war eng Studie, déi mer gemaach hunn, net eleng. Déi huet relativ laang gedauert. Et war wierklech, wéi schonn ugedeit ginn ass, en Austausch mat all deene Leit, déi derno um Site och wäerte schaffen. An ech mengen, et war en interessanten Exercice, vill Afrostellungen. Et kann een natierlech net op alles eng honnertprozenteg Äntwert liwweren. Dat heiten ass, géing ech soen, den Optimum, dee mer elo mat all deene Parteien erausgefiltert hunn, géing ech elo mol soen. Voilà, ech géing elo mol proposéieren, dat d'Madame Aurore vläicht, ech muss mech do entschëllegen, mir sinn zu Lëtzebuerg, do sinn d'Sproochen omnipresent, Däitsch, Franséisch, d'Madame Aurore géing dat doten dann elo awer op Franséisch maachen, wann dat fir Iech ok ass. Merci. Alors, pardon. Au niveau des schémas de fonctionnement, donc euh, ça c'est la localisation que vous avez vue qui est représentée en plan. Donc on retrouve en effet euh, je prends la souris ici, elle suit, oui. On retrouve ici donc tout le cycle 1 avec à la fois la maison relais, l'école pour le précoce et l'école pour le préscolaire. On conserve le bâtiment existant. Ici, dans le bâtiment existant, on retrouve euh, la maison relais pour les cycles 2 à 3, le bâtiment de connexion, donc qui regroupe différentes fonctions, à la fois maison relais, locaux, inclusion, euh, l'UGDA, euh, tout ce qui est administration, les restaurants et la cuisine. Et ici, on retrouve le bâtiment euh, de l'école. Donc voilà. À ce stade du master plan, comme on avait des bâtiments existants, on a voulu aussi vérifier un petit peu si euh, les bâtiments existants étaient adaptés pour accueillir les nouvelles fonctions. Donc la première chose qui a été faite, c'est une estimation euh, des besoins. Et les besoins étaient évalués sur base de l'augmentation de la population dans la commune pour prendre en compte les besoins jusqu'à 2050. Donc ici, on a les besoins. pour le cycle 1 jusqu'à 2050. Donc au niveau de l'école, on a besoin d'un total de euh, 13 classes et au niveau euh, de la maison relais, on a besoin d'un total d'un peu plus de 700 euh, mètres carrés. Et euh, la même étude a été faite au niveau de l'école. Donc l'école, on retrouve euh, 9 classes par cycle et euh, 1200, 1300 euh, mètres carrés pratiquement pour la maison relais. On a pris en considération que 100% des enfants qui fréquentent l'école fréquenteront la maison relais, étant donné que c'est de plus en plus le cas, notamment au niveau des repas euh, du midi. Donc euh, voilà, au niveau des repas du midi, donc pour le cycle inférieur, il y a deux, euh, une double utilisation des restaurants. Et euh, pour les cycles C2 à C4, il y a une triple utilisation des restaurants. Donc ça, c'est vraiment les besoins qui ont été évalués jusque 2050. Ici en bas, on retrouve le projet qui reprend donc euh, chaque fois le nombre de classes estimées, qui reprend le nombre de surfaces aussi euh, nécessaires pour les cours de récréation. Euh, ces surfaces, c'est uniquement les parties vraiment euh, cours de ré récréation identifiées dans le plan. Vous avez un site magnifique euh, qui a euh, tous des espaces extérieurs euh, assez importants. Euh, ils sont en plus des surfaces de base demandées par le ministère. Et au niveau de la maison relais, on est aussi bon euh, dans les surfaces. Euh, que ce soit pour le cycle 1 ou les cycles 2, 3 et 4. Donc voilà, au niveau du bâtiment euh, pour le cycle 1, donc on a euh, positionné un peu les, les différents locaux suivant leur typologie. Donc les couleurs reprennent une typologie des locaux. Et l'idée, c'était aussi de s'assurer que le bâtiment existant ne nécessitait pas des transformations euh, trop conséquentes euh, par rapport au, au master plan actuel, vu que c'est des bâtiments quand même récents et qui ont des qualités euh, de fonctionnement, des qualités spatiales, de lumière, etc., qui sont déjà euh, présentes. Donc en fait, euh, pour la maison relais, on aurait le, le précoce dans une aile avec euh, les différentes salles de fonction et un restaurant. On retrouve évidemment des sanitaires, des locaux de stockage. On conserverait ici l'entrée principale, donc que vous connaissez euh, pour la maison relais. Et l'autre aile, on retrouverait pour le préscolaire trois restaurants, les sanitaires, des locaux de stockage. Et on retrouverait également ici six classes euh, de fonctions, donc avec les différentes thématiques qui sont demandées par la maison relais. Donc il y a une salle euh, euh, créativité, une salle construction, une salle jeu de rôle. Donc c'est toutes, des, toutes les fonctions qui sont demandées par la maison relais. Et on retrouve aussi une salle de repos avec une salle de lecture. Toutes ces salles ici pourront être partagées par l'école avec la maison relais, donc en dehors des heures où la maison relais les utilise. C'était un peu ça l'idée. Tout est de plein pied facilement accessible. Et on retrouve dans la zone ici l'entrée principale de, de l'école avec sur, le, sur ce rez-de-chaussée-là, parce que finalement, une fois qu'on a pris le premier étage ici, on est au niveau du jardin, où on retrouve les quatre classes nécessaires pour le précoce. Et au premier étage, on retrouve les neuf classes nécessaires pour le préscolaire avec les salles d'appui souhaitées par les enseignants, les locaux aussi euh, pour les enseignants. Et on va retrouver ici un local ici pour les, pour les éducateurs euh, de la maison relais. Donc voilà. Au niveau du rez-de-chaussée existant, on conserve les locaux techniques, on conserve le grand local de stockage existant et la cuisine euh, existante peuvent être maintenues euh, pour, euh, d'une part, assurer le, la vaisselle des restaurants et d'autre part, si vous avez euh, envie de maintenir pour d'autres choses, ça peut être envisagé. Il y a des communes qui font des, des cuisines euh, anti-allergie ou des choses comme ça, ça c'est encore à voir. Alors au niveau du bâtiment existant euh, pour la maison relais, la future maison relais C2, 3, 4, qui accueille actuellement le, le cycle 1. Donc en fait, la bibliothèque est conservée avec le hall, avec la grande entrée et la salle ici euh, annexe. Les locaux existants en rez-de-chaussée donc euh, de classe sont maintenus comme les différents locaux euh, pour la maison relais avec des thématiques différentes. Euh, de même qu'au premier étage, on retrouve évidemment de façon inchangée tous les locaux de stockage et les locaux sanitaires. Et la salle d'enseignants qui existe aujourd'hui sera la salle éducateur pour la maison relais. Au premier étage, où actuellement on a une zone UGDA, où l'acoustique est un petit peu euh, compliquée entre les différentes salles. On a prévu donc une, euh, une division des salles pour créer vraiment des nouvelles salles avec des qualités acoustiques suffisantes. Et c'est là qu'on trouvera la plupart des ateliers. Donc c'est des ateliers vraiment spécifiques qui fonctionneront entre l'école et la maison relais. Euh, il y avait des ateliers euh, argile, euh, des ateliers construction, enfin, il y avait différents ateliers qui avaient, avec des thématiques spécifiques qui ont été identifiés par le, par le groupe de travail. Voilà, ces ateliers sont directement connectés avec le nouveau bâtiment, avec la passerelle qui vient ici. On l'a implanté à cet endroit-là afin de respecter les nouvelles règles en matière d'accessibilité pour tous, donc la loi de l'accessibilité pour tous qui est entrée en vigueur euh, l'année passée. Alors, au niveau des nouveaux bâtiments, on est resté dans une 3D. Vous avez en fait plusieurs euh, points de vue. Donc, il y a chaque fois ici la place avec l'école. L'école est sur trois niveaux identiques, euh, étant donné qu'il y a les mêmes besoins. Il y a à chaque fois besoin de neuf salles, euh, les différentes salles d'appui, euh, les locaux enseignants, les sanitaires, etc. On a prévu ici ce que vous voyez un petit peu en gris, comme le terrain remonte, de creuser pour aller chercher la lumière euh, dans les locaux euh, euh, inférieurs. Ça a été vérifié en coupe, ça fonctionne assez bien, euh, même, même très bien. Et donc par, par rapport au bâtiment de liaison, donc on retrouve les locaux inclusion, euh, la suite des ateliers, les restaurants au premier étage, l'UGDAL administratif euh, et le fait que tout peut être traversé pour vraiment avoir toutes ces liaisons qui peuvent fonctionner aussi bien euh, quand l'école fonctionne ou les week-ends euh, pour les gens, euh, les enfants qui veulent venir jouer dans la cour ou dans le parc le week-end. Voilà. Au niveau du planning, de la temporalité, donc la priorité, c'était l'extension du bâtiment euh, 2, donc le bâtiment pour le cycle 1. Euh, donc c'est l'extension que vous avez vue euh, juste avant. Ça, on envisage une finalisation pour 2028. Et à partir de là, on peut envisager la transformation euh, du bâtiment actuel où il y a le cycle 1 et ensuite euh, la construction euh, du nouveau bâtiment de l'école et euh, du bâtiment de connexion avec un délai qu'on envisageait vers euh, 2030. Donc ça veut dire que 2030, le site pourrait entièrement être finalisé au niveau travaux, mais il couvre les besoins en nombre d'enfants jusque 2050. Donc vous aurez une période de 20 ans où le site est vraiment euh, hors travaux euh, et, et, et couvre déjà les besoins par rapport à l'évolution de la population euh, de la commune et du nombre d'enfants euh, qui seront à accueillir dans votre commune. Voilà. Alors on avait fait aussi, on avait mené une analyse spécifique par rapport à la cuisine, parce que je pense que c'est un point important du, du projet, vu que le, dans le fonctionnement du, de la maison relais, il y avait une préférence d'avoir les restaurants par cycle et pas les restaurants regroupés dans un bâtiment. Donc en fait, on a implanté la cuisine dans le nouveau bâtiment de connexion qui permet de remonter euh, les repas au premier étage vers les, vers les restaurants qui sont juste à côté de l'école et en lien avec la maison relais. On a un flux de repas d'ici 2050 de 430 repas euh, jour. Et euh, les repas qui iront vers le cycle 1 en 2050 sont évalués à 215 repas jour. C'est pour ça qu'on trouvait intéressant de garder la cuisine existante parce qu'elle peut faire l'appoint par rapport au nettoyage, etc. Et on a une transition très très courte parce qu'il y a, il y a 600 mètres, il n'y a pas, il y a pas grand-chose. Et on a une zone de livraison aussi ici qui pourra transiter euh, vers la cuisine et euh, qui permet de ne pas avoir les camions de livraison, etc., qui circulent sur le site. Voilà. Donc on avait déjà fait pour avoir un peu une vérification euh, de la zone, parce que les cuisines, il y a toujours beaucoup de contraintes. On avait fait une vérification sur le fonctionnement, donc avoir une entrée, les différentes euh, euh, locaux euh, de stockage sec et stockage froid, euh, les, les différents bureaux, la salle de préparation, la salle de cuisine, la salle de nettoyage et la salle de poubelle. Donc c'est quelque chose qui fonctionne assez bien. Et ce qui est intéressant, c'est qu'on peut avoir ici une ouverture vraiment vers, vers le patio intérieur du bâtiment et les enfants peuvent avoir un contact donc euh, au niveau de, de la préparation et de la cuisine en voyant ce qui se passe. Voilà, merci beaucoup pour votre attention. Petite parenthèse, c'est pas 600. Voilà, ier mer zu de Froe kommen, den Andy huet nach e puer Informatiounen, dat äntwert da scho vläicht op e puer Froen. Merci. Merci pour la présentation. Villmools Merci fir Är Presentatioun. Bon, mir gesinn, datt elo d'Gebai 10, also do wou d'Zyklen 2 bis 4 jo dra waren, wäert ersat ginn duerch zwee nei Gebaier, déi dann och den aktuellen an zukünftegen Erwaardungen an Erausfuerderunge vum moderne Schoulunterrecht gerecht ginn. Natierlech kënnen d'Kanner net wärend där Bauphas am Gebai sinn an och hei hu mer eng Léisung fonnt, déi zesumme mat der Schoul ausgeschafft gouf. An do kënnt jo elo och nach mat derbäi, datt eis aktuell Klassesäll elo schonn net méi duerginn, fir de legalen Ufuerderungen ze entspriechen a fir kannergerecht Schoul kënnen ze halen, sou datt kuerzfristeg hei eng Léisung huet misse fonnt ginn. Do ass et elo esou, datt mir aktuell nach um Detail vun enger Léisung schaffe fir kuerzfristeg dës Situatioun ze léisen an d'nächst Joer eppes do stoen ze hunn. Zousätzlech hu mir och elo aus dëser kuerzfristeger Léisung eng gemaach, déi och mëttelfristeg eng Optioun wäert duerstellen, fir datt eis Kanner kënnen während der Bauphas an hirem gewinnten Ëmfeld léieren, awer och spillen. Dës Léisung wäert eng temporär Schoul hannert dem aktuelle Gebai 10 sinn. An dës temporär Schoul wäert alles hunn, wat mer brauchen, vu Klassesäll iwwer Appuissäll bis hin zu PMR-konform Accèsen an Toiletten. An natierlech ass dës Struktur sécherheetstechnesch konform. Mir hunn an deem Kontext dann och eng Demande un d'Direktioun vun der Santé geschéckt, fir eis mam Gesetz vum 21 November 1980 ze konforméieren, wat d'Santé publique ugeet, esou wéi un den SNSFP, also dem Service national de la sécurité de la fonction publique. Hei ass et och wichteg ze betounen, datt dës Strukture vun temporärer Schoul genausou och op anere Plazen am Land opgeriicht gi sinn, zulescht nach fir d'Grondschoul zu Grevenmacher, an datt dëst an Zesummenaarbecht mat der Schoul a mat der Regionaldirektioun ausgeschafft gouf. Mir hunn do natierlech och nach verschidden Detailer ze klären, mee mir sinn awer do ganz zouversiichtlech, datt dëst geschwënn ofgeschloss ka ginn. Wat vläicht och nach wichteg ze soen ass, dat ass, datt déi geplangte Schoulschwämm nach ëmmer op der initialer Plaz méiglech ass, wou se virgesinn ass. Ausserdeem ass et och nach wichteg ze betounen, datt den aktuelle Centre culturel mat der Sportshal wäert erhale bleiwen an net dem Ausbau zum Opfer wäert falen. Dëst ass jo wichteg, well aktuell jo awer nach vill Aktivitéite vun der Schoul, der Maison Relais oder der UGDA do opgefouert ginn, vu Konferenzen iwwer Optrëtter bis hin zu Talentshows. An da kënnt natierlech och nach mat derbäi, datt och vill Veräiner d'Sportshal fir hir Traininger brauchen. Ech wëll dann awer do elo nach profitéiere fir e grousse Merci u jiddereen ze ginn, deen un dësem Projet geschafft huet. Ech mengen, et gesäit een, datt sech vill Gedanken hei gemaach gi sinn, net nëmmen um Niveau vun enger Schoul an enger Maison relais esou ze konzipéieren, datt se prett si fir d'Besoine vun 2050, mee och wéi all d'Acteuren aktiv no Léisunge gesicht hunn, fir Synergien ze fannen an de Maximum erauszezéien, datt eis Kanner an enger moderner Schoul an op engem moderne Schoulhaff kënne léieren a spillen. E grousse Merci un d'Schoul, d'Regionaldirektioun vu Gréiwemaacher, der Maison Relais an un d'UGDA, datt si nach eemol hir Besoine matgedeelt hunn an aktiv an de Workshops matgeschafft hunn. Och eisem Service technique wëll ech ganz grousse Merci soen fir hire Conseil, fir hir Avisen a fir eis an der Schoul hir Iddien zu Pabeier ze bréngen. An och dem Architektebüro Coeba an Schréder Associés wëlle mer e grousse Merci soen fir hir Gedold a fir aktiv a fir aktiv no Léisungen ze sichen, déi et erméiglecht hunn, haut dësen adaptéierte Masterplan ze weisen, mat deem all Acteur sech identifizéiere kann an och d'Zoustemmung d'Zoustëmmung vun all den Acteuren huet. Merci. Voilà, och dir, Andy, als Schoulschäffen an Betreiungsstrukturschäffen e grouse Merci. Du bass am permanente Kontakt mat der Direktioun vun der Maison Relais an och mam Comité d'école, sou dass den Dialog do besteet. Voilà, elo zu de Froen, wann ech gelift, Serge. Mä et ass interessant fir ze gesinn, datt no all där Zesummenaarbecht, déi iwwert déi lescht Legislaturperiod bestanen huet, wou och och do schonn d'Schouldirektioun, d'Léierpersonal, souguer de Gemengerot an Aarbechtsgruppe war dee mat integréiert, wat bis elo net de Fall war. Dat heescht, mir hunn elo haut, kréie mir eppes gewisen, okay, Do sinn nach vill Froen, déi sech stellen, bon, ofgesi vun der Deliberatioun, do, do kommen ech herno nach drop, wat do textuell festgehale ginn ass. Mee ech hunn awer e puer Froen, wat, den Andy huet elo vun engem, vun enger temporärer Léisung geschwat. Ech mengen, am anere Projet, wou de mir virdrun ausgeschafft haten, Do war och am Ufank vun enger, vun engem Puffer, wéi dat genannt ginn ass, aus, si mer vun deem ausgaangen. Mee aus deem Puffer ass herno a sech eppes Definitives jo ginn. Mee wéi ass et mat deeër temporärer Léisung? Gëtt déi ofgerappt oder bleift déi stoen? Also duerfir heescht se jo temporaire Schoul. Also ass net virgesinn, datt se stoe bleift. Ok, gutt, merci. Wéi ass et da mat de Käschten dovun, Do si mer nach amgaangen drun. Do si mer, déi hu mer nach net. Okay. Do komme mer domadder, muss mer jo an de Gemengerot, wa mer se hunn. Gutt. Muss een awer och soen, ech mengen, eppes bauen, erëm ëmbauen, et nach eng Kéier ëmbauen, dat ass och net gratis. En plus komme mer ni zur Rou. Mir wëlle jo, schwätzen ëmmer vu Qualitéit, déi mer gären hätten am Encadrement vun eise Kanner. An do, an ech mengen, dat hu mer och gespuert. Also mir hunn eis et net einfach gemaach. Mir souze fir d'éischt emol zesummen a mir hu gesot, Wéi setze mer dat do elo ëm? An mir hunn awer net gespuert, dass d'Acteuren, déi virdrun och schonn domat ugeschwat, dat hues de ganz richteg gesot, a mir wëllen och hei kengem seng Aarbecht denigréieren, mä mir hunn awer iergendwéini eng Kéier gesot, mir fänken, ech ka mech nach gutt un déi Reunioun erënneren, wou mer gesot hunn, elo mengt Der sécher, mir si geckeg, mä elo maache mer d'Këschten eng Kéier op a mir fänken eng Kéier un, mat allen Acteuren driwwer ze schwätzen. An deen Exercice, dee mer gemaach hunn, dee war net ëmsoss. A mir hunn haut e Projet, virdru ware se vläicht zefridden, elo mengen ech kann ee soen, si se ganz zefridden, dat hu se d'lescht Kéier wuertwiertlech esou ausgedréckt. An ech mengen, mir gi och, mir probéieren och hei d'Erklärungen ze ginn, wou elo d'Avantagë sinn a firwat mer deen Exercice gemaach hunn. Et ass net, et ass eis net drëm gaangen, einfach eppes aneschtes ze maachen, mä et ass eis drëm gaangen, eng Solutioun ze fannen, wou méi all Mënsch sech awer mat identifizéiert, wou mer verschidde Problemer, déi awer nach bestanen hunn, an eisen Aen a mat den Leit zesummen awer géingen eraushuelen. An ech mengen och e ganz grousse Punkt war, den hu mer eigentlech och net, mir hunn net vun Ufank u gesot, mir rappen déi al Schoul of. Mir wëssen och ganz genee, dass mer gesot hunn, aus Nohaltegkeetsgrënn wëlle mer dat net maachen. Mir haten awer ëmmer erëm Diskussiounen, wou d'Schoul gesot huet, mir géingen awer gär esou fonctionnéieren. A mir hunn bei allem Hin an Hier iergendwéi net konnte verständlech maachen, dass dat esou géing fonctionnéieren. A si hunn dann no gesot, mir stellen eis awer eigentlech eng Infrastruktur vir, wou mer Schoul kënnen halen, esou wéi wéi dat haut ass. An ech wëll do erënnere just un den un de Projet Fuerschung dobaussen, FUDO, wou mer am Juni driwwer geschwat hunn, wou de Minister hei war, wou d'Kanner ganz vill erausginn, dobaussen am Gaart Schoul halen, wou se Planzen net nëmme vum Numm hier léieren an der Klass, mee se upake kënnen, se riche kënnen, se schmaache kënnen, dann nach léiere wéi se wéi se se schreiwen. Also dat ass nëmmen e Beispill. An esou soll och an de Klasseraim Schoul gehale ginn. Dofir mussen Espacë kreéiert sinn, wou d'Kanner kënnen aus der Klass erausgoen, wou se kënnen zesummen Ateliere maachen, vill méi d'Kanner aktiv mat abannen. An dat ass an engem klassesche Schoulgebai mat engem Gank an der Mëtt a Schoulraim lénks a riets nu mol net méiglech. A mat deem, wa mer gesot hätten, mir behalen déi Aussemaueren, dann hu mer eigentlech déi Flexibilitéit net, déi een awer elo gutt gesäit, dass mer déi hunn. Mir hunn déi Flexibilitéit, mir kënnen verschidden Surfacen, wéi de Centre culturel, esou wéi mir en ëmmer nennen, wéi déi al Sportshal, weider benotzen. Mir maachen net administrativ Raim dobannen. Mir hunn elo Plaz fir administrativ Raim ze maachen. An ech mengen, dat sinn alles Argumenter, an et komme bestëmmt nach Froen, ech spuere mer nach e bësse Polver fir déi Froen, firwat mer elo op deen do Wee gaange sinn. An ech mengen, et sëtze genuch Leit heibannen, déi dat bezeie kënnen, wou awer elo wierklech ausdrécklech vun dem Schoulcomité, vun hirer Representantin ausgedréckt ginn ass, datt de Projet do, datt se eis félicitéiert huet fir dee Projet, an der Zesummenaarbecht mat hinnen. Voilà. An dat ass einfach e Prozess gewiescht, dee mer eng Kéier ugefaangen hunn a wou mer einfach op deem opgebaut hu wat schonn ausgeschafft gi war, wou net alles falsch war, mee wou ee mat de Leit zesummen, an dat huet ee gemierkt an de Workshopen, datt awer nach vill Austausch néideg war, datt awer nach vill Saachen, wéi si zesumme fonctionnéieren, wéi si zesumme schaffen, obwuel et scho bestëmmt eng Kéier diskutéiert ginn ass, mee awer vläicht net esou kloer war an net esou verstane ginn ass. Voilà, an dofir si mer haut do, wou mer haut sinn. Maja, gutt, da komme mer op deen nächsten Déngen. Du hues elo och elo gesot, et ass deelweis oder gréisstendeels ass et nei geschafft ginn, nei ausgeschafft ginn. Mee wat ass dann do de Käschtepunkt dervun? Kann de Schäfferot eis dat emol vläicht erklären, déi Méikäschten, déi elo entstane sinn, sief dat duerch e Bureau d'études respektiv haaptsächlech duerch den Architekt? Kënne mer do vläicht eng Äntwert drop kréien, a Prozenter vläicht oder a Chiffere vläicht esouguer? Jo, absolut. Ech menge wann een eppes Neies mécht, dat huet nach eng Kéier Sue kascht. Dat ass normal, et ass keen, dee fir näischt schafft. Ech weess net, ob heibannen een ass, deen dee fir näischt schafft. An déi, dat assuméiere mer och, dat ass esou. An déi Ziffere kënnt Der och ouni Problem kréien. Ok, gutt, merci. Da kommen ech op dat Architektonescht zréck. Wat ech elo an deem Projet oder respektiv an där Presentatioun hei komplett vermëssen, dat si Schnëtter. Ech giff gäre Schnëtter gesinn, wéi dat doten sech ganz hei an de Site integréiert, well ech mengen, do schwätze mer jo elo vu ganz aneren Héichten. Mer sëtzen eng Etage drop. Wéi ass déi Duerstellung? Mëttlerweil ginn et Méiglechkeete fir dat dräidimensional duerzestellen. Dat vermëssen ech hei ganz kloer. An d'Madamm huet virdrun gesot, et huet sech zwar nach eng Kéier erëmgeholl vun der Ausliichtung vun de Raim, Ça fonctionne assez bien oder très bien. Also entweder ass et assez bien oder et ass très bien. Do musst Der Iech festleeën, well eppes, esou eppes kann ech net akzeptéieren aus engem Mond vun engem Architekt respektiv vun enger Mataarbechterin vun engem Bureau d'architectes. Entweder ass et null oder eent. Ganz kloer. Gutt, déi aner Geschicht, fir elo mat de, mat de Kanner no hanner ze goen, Mer hunn elo scho jo de Problem, datt d'Leit mengen, si misste mat hiren Autoe vläicht bis an de Klassesall fueren. Wann elo déi kleng Kanner, déi mam Auto bruecht ginn, wann do elo d'Pappen an d'Mammen, wann déi op de Site kommen, si musse méi wäit goen, Folglech verschleeft sech dat Ganzt jo, well d'Mammen, déi musse jo da méi wäit de Wee, an d'Pappen och, de wäit hin an hier goen. Mee wéi wëllt Der dat dann meeschteren a punkto Parkplazen, respektiv wéi vill Parkplazen hutt Der do virgesinn? Bon, dat sinn, dat ass elo en Deel vun deenen, Vun deene Froen, déi ech hunn, nach d'Accessibilitéit betreffend d'Pompjeeën, hunn, huet de CGDIS schonn en Avis iwwert de ganze Projet ofginn. Gutt, voilà. Mä ech mengen, ech kommen dann elo eeben op den ursprüngleche Punkt vu menger Interventioun zréck. Also ech mengen, ech hunn et scho virdru gesot gehat, virdrun huet eng Transparenz existéiert am Schäfferot zesumme mam Gemengerot, mam Aarbechtsgrupp, mam Léierpersonal, alles. Mir waren zesummen aner Schoule kucken, mir waren zesummen aner Sitë kucken. Hei huet bis haut, bis haut weess kee vun der, aus dem Gemengerot, bon, zumindest emol d'Oppositioun, Mir wosste guer näischt iwwert dee Projet an duerfir ass dat Ganzt e bëssen iwwerraschend. A wann ech elo dat heiten e bësse vergläichen héier, bis viru kuerzem wosste mer och nach näischt iwwert den neien Duerfkär. Do ass elo eng Aarbechtssitzung gemaach an do huet anscheinend ass bei deem Projet, besti jo och elo scho Retarden, wann een der Ausso vum Buergermeeschter Rechnung dréit, déi hien an deeër Aarbechtssitzung gesot huet. Ech mengen, Dat sinn esou Saachen, gutt, mir hunn et scho bei anere Projete gemierkt, et geet op jidde Fall net an deem Rhythmus virun, wéi vläicht eis Biergerinnen a Biergerinnen a Bierger et dobausse verdéngt hätten a gewinnt sinn. Bon, merci Serge fir déi Bemierkungen. Du muss verstoen, datt ech net ka mat allem d'accord sinn. Ech mengen, de Masterplang ass jo hei nëmmen eng adaptéiert Versioun. Also et huet, mir si keng aner Schoule kucke gaangen, et souzen déi selwecht Leit ëm den Dësch. Mir hunn d'Elterevereenigung och mat agebonnen, dat war vläicht virdrun net esou. Mir maachen och eng Informatiounsversammlung am September. Mee fir emol op déi Detailer zeréckzekommen, déi s de gesot hues, ech mengen, eis selwer An dat ass emol en Element, wat awer wichteg ass richtegzestellen, De Monte Petit war ëmmer hanne virgesinn. Och an deem Masterplang, wéi mer en d'lescht Kéier ofgestëmmt hunn hei am Gemengerot, war dat schonn esou de Fall. Mir selwer als Schäfferot hu gemengt, wéi mer mat de Leit geschwat hunn, dat wär vläicht net déi gutt Léisung, dee misst vläicht vir sinn, well dann d'Weeër méi kuerz wieren. Mir sinn eigentlech vun deem Point de départ si mir fortgaangen. An Dir gesitt haut, mir sinn net do, mir sinn erëm eng Kéier mat engem Monte Petit hanne, well d'Argumenter fir déi Léisung geschwat hunn, well déi esou ausgeschafft ginn ass, well et keng besser Léisung gouf. An dofir si mer nees zeréck op den Ausgangspunkt. An dat ass awer och derwäert, fir esou eng Erkenntnis ze kréien. A wéi gesot, mir deet et net leed, dass mer de Prozess nach eng Kéier ugefaangen hunn, fir dohinner ze kommen. Also ech mengen, mir sinn den Owend hei, fir iwwert déi Adaptatioun ze schwätzen. Et ware scho ganz vill an deene Workshopen an den Andy huet hinne Merci gesot, dass och d'Enseignanten an d'Leit aus der Maison Relais esou present waren. Ech mengen, mir kënnen net alles an all Detail mat engem Gemengerot ausschaffen. Mir si bei verschiddene Punkten, déi wëlle mer den Owend hei erklären, duerfir si mer hei zesummen, si mer op aner Conclusioune komm mat den Acteure vum Terrain zesummen. Ech weess net, ob e Gemengerot dann decidéiert hätt, mir maachen eppes aneschtes. Dat ass net eis Approche als Schäfferot. Eis Schäfferot-Approche ass, Wa gutt Argumenter um Dësch sinn, dann ass een, da geet ee mat de Leit op de Wee an net géint d'Leit. An esou ass den hei Masterplan ausgeschafft ginn. A bis elo hunn ech nach keng konstruktiv Remark héieren, déi eis iergendwéi géing soen, oder wat hutt Der do oder wat hutt Der do gemaach. Hei sinn elo méi oder wéinigung e bësse Behaaptungen, déi een eigentlech esou net kann am Raum stoe loossen. Mir sinn awer an enger, mir sëtze ronderëm en Dësch, mir wëllen zesummen driwwer diskutéieren an All Remarken, déi valabel sinn, huele mer och gäre mat op. Mee ech mengen, et geet elo hei net drëms ze soen, mir hätten de Gemengerot net mat agebonnen. Mir sinn amgaangen, dat ze maachen. Mee déi Ideen do, déi mer hei elo formaliséiert hunn, ass ausgeschafft gi mat deene Leit, déi derno do musse schaffen, ass ausgeschafft gi mat Leit, déi de pedagogeschen Hannergrond hunn, déi wëssen, wat ass Kanner. An och, ech mengen, datt d'Gebaier elo méi héich ginn, dat ass och elo keng. Erkenntnis vun eis eleng. Do war een Élément déclencheur och deen, dass de Ministère och haut seet, et gëtt bei deene Schoulen e drëtte Stack gebaut an e Cycle 4 ass kee Problem, deen op en drëtte Stack ze setzen. De Ministère proposéiert dat souguer. Ech mengen, dat ass d'Realitéit vun haut. Déi Informatiounen si vläicht net esou dorëmmer véhiculéiert, mä dat ass Tatsaach. Jo, sorry Nora. Also eisen Haaptpunkt ass wierklech dat héier, déi Transparenz, déi existéiert huet an déi et net méi gëtt. Alleguerten déi Saachen, wat s de elo gesot hues mam Léierpersonal schaffen an pipapo mam Ministère, ass och scho virdru gemaach ginn. Do hutt Der näischt Neis gemaach héier. Ok, ganz kloer. Mir sinn och haut am Gemengerot, virdrun hu mer et och net anescht gemaach. Also dat war och genau esou. Do muss ech awer och widderspriechen. Also wann s du mir sees, déi nämmlecht Leit um Dësch, dat ass net wouer, well bei onsem Masterplang war vun all politesch Partei een dobäi vun Ufank un, bei all Workshoppen zesumme mam Léierpersonal, och mat den Elterevertrieder, déi waren och scho bei ons dobäi, a mat der Maison Relais. An dofir verstinn ech elo net, dass jo net, wann ee wëllt konstruktiv eppes maachen, da mécht ee konstruktiv vun Ufank un. An ech froe mech och effektiv, hei si lo zweemol Etüde gemaach ginn, heescht dat, datt déi éischt Etüden dann net seriö genuch gemaach ginn? Also dat ass jo awer och, dat ass dann duebel Ausgaben, well d'Fakten a wéi vill Kanner datt bis 2050 hei an d'Schoul wäerte goen, dat si jo nach ëmmer déi nämmlecht. Dat ass elo net, datt iergendeppes geschitt ass. Voilà, dofir fannen ech dat, deet mer leed, net ganz seriö. Dat hu mer jo esou och, d'Basis, déi hu mer jo esou stoe gelooss. Mir maachen hei e Masterplan adapté. Wéi mer wëlle fonctionnéieren. Déi wichteg Elementer sinn, dass mer Raimlechkeeten, déi mer net wëllen ëmbauen, well de Bestand do ass, dat huet och e finanziellen Impakt, dat huet en Appell, en Impakt, wéi mer sollen notzen. Wa mer den Centre culturel, wa mer do Bürosraim dra maachen, da maache mer keng Versammlunge méi fir d'Schoul dodranner, da maache mer keng Optrëtter méi vun de Kanner, da maache mer keng Talentshow méi. Dat muss ee jo emol wëssen. Dat huet eis awer geschéngt net déi richteg Decisioun ze sinn. Mir hu gesot, datt mer dat Gebai do elo transforméieren. Ech hunn erkläert, firwat esou ass. Ech wëll mech net elo widderhuelen, well dat och vun der Pedagogie hier erfuerderlech ass. Voilà. Dat, also, Verschidde Saachen, déi kommen dann aus der Konsequenz vun deenen Decisiounen eraus. Mee de Masterplang, wéi mer en haut presentéieren, ass net back to the roots a vun null un nei opgebaut. D'Kannerzuele si bäibehale ginn. Eng Prämiss, dat huet den Andy och gesot, déi mer geännert hunn, dass dass mer soen, mir wëllen eng honnertprozenteg Couverture, net eng achtzegprozenteg, well dat net realistesch ass. Voilà. An ech mengen, dat muss och e Gemengerot akzeptéieren, dass dat Decisiounen sinn, déi an déi richteg Richtung ginn. Ech, mir soe lo net, dass dat dote schlecht ass oder méi schlecht ass wéi dat éischt. Also wat mir soen, Dir behaapt Iech esou vill ëmmer op d'Transparenz, virdrun ass ëmmer virgeworf ginn, dass se net mat agebonne ginn. Also hei si mir elo, ech soen net fait accompli, et ass en adaptéierte Masterplang, wou mir fir déi éischt Kéier dat dote gesinn. Also mir hätte gäre matgeschafft a gäre positiven Input ginn, mee esou, voilà, si mir, okay, et gëtt nach net esou gebaut, mee Dat ass eppes ganz anesches. Also ech ka lo nach guer keng Froe stellen, dass déi éischt Kéier, dass ech dat dote gesinn. Also dass, ech verstinn, an dat mam Puffer wëll ech nach eng Kéier zrëckkommen, do huet den Architekt selwer och gesot, dass dat net déi richteg Léisung ass, eebe well et e ganz grousse Käschtepunkt ass a well net genuch Klassen eeben drakommen, eebe Klasse mat der Maison relais, an dofir war déi verworf ginn. A firwat kënnt se dann elo erëm zréck? Voilà, dat ass jo awer och e bëssen, also dat ass e bëssen Nonsens. Also Dir musst scho verstoen, dass mir e bësschen, also ech sinn zimlech opbruecht, muss ech éierlech soen, well dat heite lo ganz iwwerschafft ass a mir null Anung haten. An da gëtt awer grouss op de Fändel geschriwwen oder grouss Tamtam gemaach, transparent, transparent, transparent. Deet mer leed. Ma mir huelen dat zur Kenntnis. Ech menge mir wäerten och an Zukunft, fir eis war et eng Adaptatioun, fir eis hu mer déi Prozesser an deene Workshoppe mat deene Leit, déi d'Strukturen dann och brauchen, am Kader vun deem bereits, also schonn bestoende Masterplang nach eng Kéier diskutéiert. An Zukunft, mengen ech, dat hu mer och gesot, maache mer dat mat mam Gemengerot dann zesummen, wou e Besoin ass. Hei hu mer elo net wierklech e Besoin gesinn, vue dass elo weider keen Input do ass vun der politescher Säit, war jo méi en Zesummeschaffe vun hinnen. An ech mengen, déi zwou, dräi Décisiounen, déi geholl goufen, déi kann een och an enger Gemengerotssëtzung verstoen, nämlech dass mer dat aalt Gebai net bäibehalen an voilà. Gutt, dann hunn ech nach eng Fro. Et ass elo gesot ginn, 2030 si mer op der, gebailech si mer op der Capacitéit, fir 2050 derbäi ze sinn, fir do näischt méi missen ze maachen. Dann, dat heescht 20 Joer geschitt dann do um Site ënner Guillemets näischt méi, wann een esou wëll. Mee wéi musse mir eis dat elo. an engem Budget, an enger Previsiou vum Budget virstellen? Dat heescht, mer ginn elo esou vill Emprunt maache fir 2030 fäerdeg ze ginn, wou mer soss bis 2050 Zäit haten? Oder ass dat elo de Gedankegang, hei mir maachen dat elo bis 2030, mir sinn nach esou laang do an dann duerno kënnen déi aner kucken, wéi et weidergeet? Wéi kënne mir do e Chiffer gesinn? Wéi sinn Är Previsiounen do? Ech mengen, mir decidéieren haut iwwert de Masterplang. Natierlech komme mer mat de Chifferen. Wann de Plang ass, fir 2030 fäerdeg ze sinn, dann hu mer eis verkalkuléiert, well d'Wale sinn 2029, da misste mer eigentlech e Joer éischter fäerdeg sinn. Ech mengen, dat ass net de Plang. De Plang ass, dass d'Kanner esou gutt wéi méiglech op deem Site do kënnen encadréiert ginn. A mat vill Chantier heescht ëmmer vill Contrainten, heescht vill Sécherheetsproblemer, heescht vill Koméidi, heescht vill Nuancen. Also menge mir, dass wa mer et éischter fäerdeg kréien, dass dat besser ass. Natierlech ass et en Invest an iwwer dee musse mer schwätzen an dat wäerte mer och maachen, wa mer Zuelen hunn. Haut ass et, an dat hu mer jo déi lescht Kéier beim Masterplan och net gemaach, mir hunn weder Coupen decidéiert nach Chifferen dohinner geluet kritt an déi approuvéiert. Mir hunn nëmme Masterplang approuvéiert an haut approuvéiere mer en adoptéierte Masterplang. Dat ass nach ëmmer d'Strategie an do ass de Gemengerot agebonnen. Voilà, wéi gesot, duerfir sinn ech och net, net wierklech averstane mat deene Remarken, déi hei kommen. Jemp. Jo, ech wollt Folgendes dozou soen. Ech mengen, et war 2021, wéi mer deen, déi Pläng hei gestëmmt hunn, huet de Jean-Paul gesot a senger Diskussioun, wéi mer alles do virgestallt kritt, huet e ganz kloer gesot, Ech sinn iwwerzeegt, dass an deene Pläng do, wat mer haut hei stëmmen, nach munches wäert geännert ginn. An dat war eng klug Ausso. Dat ass just dat, wat elo gemat gëtt. Ech muss och derbäi soen, de Schäfferot wäert schonns an där Positioun hiert vertrieden, mat de méi Fräen. Mä dat war an der Vergaangenheet och esou, wa Saachen huete misse geännert ginn am Interêt, fir et ze verbesseren, an do si Fräen entstanen, da waren déi Fräen gutt ugeluecht, well et eng Verbesserung ass. An hei muss ech ganz kloer soen, Ech wollt och nach zwou Froe stellen. D'Nadie huet déi och scho beäntwert mat der Schwämm an mat dem Léierpersonal. Dat hues de scho beäntwert. Mee ech ka just nëmme soen, wann een da elo global kuckt, ass et eng Verbesserung. An eng Verbesserung kënnt awer doduerch vir, well déi Pläng virdrun net schlecht waren, mee hei stellt et sech eraus, duerch déi Diskussioune mam Léierpersonal, mat all deenen, déi do bedeelegt sinn, datt eng Verbesserung ass. An ech mengen, dat ass jiddefalls den Enjeu wäert. Merci. Ech loosse vläicht eng Kéier de Serge och eppes soen an dann ass et nach eng Kéier un dir. Mä ech kommen am Fong just op deen, deen, dee leschte Punkt, wat. Ech hat am Fong hie gemengt, mee dat ass egal. Ah esou, pardon. Mä ech wollt just eng Kéier vläicht e puer Saache resüméieren. Also ech mengen, wéi mir de Projet elo iwwerholl hunn, ech mengen dat eent, dat war, an dat war och ëmmer eng Positioun, déi mer an der Vergaangenheet gesot hunn, dat war, fir datt déi al Sportshal an de Centre culturel sollten einfach ëmgebaut ginn a verschwannen. Ech mengen, dat war ëmmer eng Ausso, déi ech och deemools schonn hei an den Dësch gemaach hunn, datt ech net gesinn, wou mer déi Infrastrukture récupéréieren an deem Plang, deen deemools virgestallt war. Ech mengen, dat war eng politesch Ausso, déi mir oder ganz kloer virgebruecht hunn als vun der Politik hier. An ech mengen dann déi aner Ausso, dat war déi vun der Maison Relais, datt si gesot hunn, mir sinn net méi bei 80 Prozent Ausleeung, mir sinn haut bei den Mëttesstonnen ëmmer bei 100 Prozent. Dat ass effektiv esou, dat ass just ëmmer an deene Mëttesstonnen, wou déi honnertprozenteg Auslaaschtung bal ass. Mee et ass awer esou, wann s de en Agrément hues an du hues zu deem Moment déi zwou Stonnen déi 100, déi 100 Prozent do, da muss de et och deemno plangen. Dat heescht, dat ass am Fong déi Ausso, wou mer gesot hunn, mir mussen dat ëmplangen, fir dee Considerant mat eranzehuelen. An da war déi aner Ausso, déi haaptsächlech vun der Schoul koum, awer dann och vun eis ganz kloer gedeelt ginn ass, dat war, datt mer an deen ale Masterplang ëmmer dovun ausgaange sinn, fir de Bâtiment 10 ze erhalen, dann deen een Deel ëmzebauen, deen aneren Deel ëmzebauen an dann niewendrun Schoul ze halen. An da géife mer awer ëmmer an deem Schoulgebai bleiwen, wat awer scho seng Rei Joren um Bockel huet a wat seng Form huet, déi et huet. An och an deem Format vun deemools war och do vun enger Rehausse rieds, vun 3 Stäck rieds. An do war eben déi Déngen, datt wann een haut eng modern Schoul mécht, an och déi Schoulen, déi mer kucke waren, déi sinn net méi no deem Schema opgebaut, mir bauen e Rechteck an d'Landschaft, dat ass éischter eppes, wat quadratesch ass, wat oppen ass, wou Luucht vu banne ka erakommen. An dat waren eben déi Consideratiounen, wou mer zwar laang ronderëm diskutéiert hu fir dee Bâtiment 10 eng aner ganz Nues ze kréien. An da war et déi lescht Consideratioun, mengen ech, dat ass eben och, datt mer d'UGDA wollte mat eranhuelen, net fir den UGDA-Säll extra spezifesch Säll ze ginn, mee fir si mat anzebannen, wéi kréie mer déi Säll och agebonnen, datt déi och kënne genotzt gi vun der Schoul a vun der Maison relais an trotzdem, datt se accessibel sinn owes vu baussen, ouni datt ee muss duerch d'Schoulgebai oder d'Maison relais goen. Ech mengen, dat ware sou verschidde Consideratiounen, wou mer an deene Workshoppen ausgeschafft hunn a wou dunn eben déi dote Solutiounen op den Dësch komm sinn. Ech mengen. D'Gebaier si lo eng anerer, mee ech mengen, mir hunn, mir fannen eben haut an mat den Acteuren, mat deene mer zesumme geschwat hunn, datt déi dote Solutiounen méi effizient sinn. Natierlech ass eng provisoresch Schoul, déi elo muss eng Kéier gebaut ginn, dat ass en zousätzleche Käschtepunkt, mee dat anert hat och e Käschtepunkt. Ech mengen, deen ass och ni chiffréiert gewiescht am Detail, fir ze soen, wéivill kascht dat, fir déi ëmmer déi Säll ëmzebauen, fir de Cycle 1 dohinner ze maachen an dann de Cycle 2 bis 4 dohinner ze maachen, fir da erëm zréckzekommen op de Cycle 1. Ech mengen, och do hate mer keng definitiv Zuelen um Dësch leien. Haut hu mer och keng Zuelen hei leien, mee dat kënnt no. Ech mengen, de Budget gëtt am Dezember gestëmmt. Bis dohinner hoffe mer och vläicht schonn en APS vun deem Gebai, wat hannen ausgebaut gëtt. Ech mengen, dat Gebai, wou dat hannen ausgëtt, dat ass net vill verännert gi par rapport zu deem, wat virgesi war. Voilà, ech mengen, dat waren déi puer Consideratiounen, déi ech nach wollt mat op de Wee ginn, wou mer haut heihinner komm sinn. Dat fand ech gutt, jo. Jo gutt, also effektiv wat d'Gebai 10 betrëfft, do hate mir eis nach opstoe gelooss, entweder fir et ewechzerappen oder fir et bannen ëmzebauen, respektiv auszehilgen an dann nei ze bannen nei ze équipéieren. Wat awer och nach en Thema war, dat ass, wat ech och elo hei gesinn, Wéi muss ech mer dat virstelle mat der ganzer Logistik? Mir haten a sech eventuell geduet, fir bei deem ale Projet eng Verbindungstunnel ënnendrënner ze maachen, wou d'Poubellë géife vun enger Plaz op déi aner gesat gi respektiv d'Logistik, Service Conciergerie, kinnten hir Weeneger hin an hier féieren, hiert Material, hiert Equipement op déi eenzel Plaze bréngen. Mee bon, hei ass dat jo elo net de Fall. Mee mir hate schonn Tableaue mat Estimatiounen do, wat de Käschtepunkt war. Déi hunn awer bestanen. An a sech kommen ech elo nach just op de leschte Punkt vu menger Interventioun, dat ass, wat d'Deliberatioun elo betrëfft, den Text, deen do drasteet. Also do géife mer et begréissen, wann deen éischten, déi éischt annerhallef Zeil, wann déi géif ewechgeholl ginn a wann een da géif einfach schreiwen, prend connaissance du Masterplang an dann de Rescht hannendrun, well dat anert ass e bëssen, et kënnt een et jo elo ëffentlech soen, mee gutt, dat ass net vläicht déi feinste englesch Aart a Weis. Gutt, ech wëll, ech wëll fir d'éischt awer, dass mer dann op den éischte Punkt elo äntwerte mat de Poubellen. Ech mengen, do géif ech awer dem Architekt eng Kéier d'Wuert ginn, well ech mengen och, dass mer hei, wat Stockage ugeet, och eigentlech besser Solutioune fannen, wéi dat wat virdrun méiglech war. Pardon. Donc en fait, au niveau du site, il y a le local de stockage euh, principal ici qui est maintenu. C'est le stockage qui fonctionne notamment avec euh, la salle euh, culturelle à l'étage. Après, on a toute une série, ici c'est les locaux techniques, après on a toute une série de stockages d'appoint, donc à tous les niveaux, dans tous les plans, qui sont les stockages euh, pour l'école, pour la maison relais dans leur fonctionnement euh, quotidien. Et on pourra aussi euh, retrouver ici dans le bâtiment euh, de connexion. Ce stockage ici aussi, il est maintenu, celui qui fonctionne directement avec la salle polyvalente et la salle culturelle euh, existante. Et on a aussi des locaux de stockage ici dans le bâtiment de, de connexion. Donc ça, c'est maintenu au niveau des besoins euh, sur le site. An vläicht och ganz kuerz zu deem Tunnel, fir op d'Tunnellen anzegoen. Dat ass u sech fonctionnel gesinn vläicht eng ganz gutt Idee, ne? Mir hunn awer och hei ëmmer nees déi Objektiver, déi Dir iech gesat hutt, wat d'Nohaltegkeet ubelaangt, esou vill CO2 anzespueren an den nächste Joren. An do probéiere mir eis Bauhären ëmmer nëmmen ze beroden, Probéiert esou gutt et geet, keng Sous-solen ze generéieren, well dat generéiert enorm vill CO2. An do komme mer einfach net op déi Objektiver, déi Dir iech ginn hutt. Dat heescht, jo, fonctionnel ass dat eng gutt Saach. Wéi hu mer et probéiert ze léisen? Dat ass da wierklech déi Jonctioun zwëscht deene Gebaier. Dat heescht, hei vir hu mer eng Jonctioun geschaf, wou d'Leit dann awer dréchene Fouss kënnen déi verschidden Deeler vun de Gebaier erreechen, ausser natierlech d'Welt vun deene Klengen. Mee nach emol, dat ass wierklech, mengen ech, e ganz wichtege Message, datt ee probéiert, alles wat agegruewen ass, agegruewen gebaut soll ginn, datt een dat reduzéiert op dat, wat wierklech noutwendeg ass. Voilà, ech mengen, ech hoffen, datt ech do op d'Enn op d'Fro geäntwert hunn. Dat war. Nora, wann ech gelift. Moment. Mir bestreide elo net, dass dat dote soll besser sinn oder méi schlecht. Also dat ass elo guer kee Punkt. Dass d'Éischt Kéier, dass mir dat gesinn a mir gesinn och an, dass d'Ännerunge gutt sinn. Also wat mir bestreiden a wat mech rose mécht eben ass, dass mir guer net mat, also mat abegraff ginn. Voilà, dat ass dat. An da wollt ech froen, hei ass elo d'Schwämm guer net méi drop. A wann ech awer iergendwéi richteg Verstanen hu war dat awer eng vun de Prioritéiten, wou esou schnell wéi méiglech sollt gebaut ginn. Ech weess och elo guer net op wat fir eng Plaz. A bei der Schwämm sollt jo awer och e verschidden Tennisfeld oder kleng, eng kleng Sportshal eben dobäi si mat Vestiaire an alles eben och fir den Tennis. Dat feelt mer hei och. An d'Léisung vun der Crèche, do ass jo och elo guer näischt méi vun der Crèche mat dran. Voilà, dat si lo nach meng Froen. Merci. Jo, also ech menge wat d'Schwämm an déi zousätzlech kleng Sportshal fir den Airtramp ugeet, deen jo dann elo awer kéint an der Sportshal emol nach bleiwen, déi Plaz ass jo nach ëmmer do. Et ass wouer, et gesäit een och Einumsleit net, mä et ass genau ëmmer déi selwecht Plaz. D'Konditioun ass jo, fir dat kënnen ze bauen, da mussen d'Tennisfelder fort. Ech mengen, dofir brauche mer fir d'éischt eng aner Solutioun fir d'Tennisfelder, well einfach se ersatzlos sträichen, ech mengen, dee politesche Courage hu mer, mengen ech, och nach net. An se gëtt jo och gebraucht an et gëtt vill drop gespillt. A mir hunn esouguer ugeduecht, och eng Zesummenaarbecht zwëschent dem Tennisclub an der Schoul, fir och dat an de Schoulsport mat anzebannen. Do lafen och Ideeën. Mee wa mer eng Kéier eng Alternativ hunn fir d'Tennisterrain, da kann d'Piscine dohinner kommen. Also d'Plaz ass nach ëmmer Do. Wat elo d'Crèche ugeet, am Moment brauche mer keng zousätzlech Plazen. D'Waardelëscht ass eigentlech eidel fir déi Kanner, déi a Fro kommen. Mir haten elo eng nei Crèche, déi déi opgemat huet hei zu Schëtter, eng privat Crèche, déi ech um Telefon hat an wou et bal ee Moment esou ausgesinn huet, datt se net genuch Kanner géinge kréien, fir datt se kéinte fonctionnéieren. Dat ass elo Gott sei Dank net esou an d'Crèche fonctionnéiert an ass alles tiptop. Si hunn e bëssen hiert Konzept geännert. Si sinn och elo Bëschcrèche, fir datt d'Elteren och déi Offer unhuelen. Mee am Moment ass elo de Besoin, fir d'Crèche ze vergréisseren, net direkt do. Bis 2050 natierlech net, mä dat war elo net dat, wou mer eis drop konzentréiert hunn. Dass, mir kënnen dat nach eng Kéier abauen, dat ass dann nächsten Aarbechtssitzung mam Gemengerot, da schwätze mer nach eng Kéier iwwer d'Crèche. Mä dat war elo net dee Beräich, wou mer eis konzentréiert hunn. Wa mer och déi temporaire Schoul bauen, also soulaang déi do steet, gëtt et dann awer och enk mat der Plaz. A wat den éischte Saz betrëfft, dat fanne mir och, also soll elo net, net lä-, also jo, lächerlech, muss ech soen. Also wäre mir och dofir, datt den éischte Saz géing gestrach ginn. Also. Ja, mir géingen deen dann ersetzen duerch prend connaissance et approuve, well mir maache jo awer hei eng Approbatioun vum Masterplan adapté. Also ech stung och sou 21 dran, do war och kee gefrot ginn, mee dofir mir hunn e Copy-Paste gemaach vun deemools, mee dann, mir kënnen iech awer gär dat zoustinn. Mir änneren gären den Text of, deen en anere Schäfferot eng Kéier gebraucht hat. 21 war jo och eng aner Situatioun, do ass de Projet entstanen. Dat hei ass eng Weiderentwécklung dervun. Ok, dat zur Bemierkung. Gutt, mir si flexibel, dat ass keen Thema, maache mer gär. Voilà, si soss nach Froen? Keng Froe méi? Da misste mer iwwert dat awer ofstëmmen. Eicher Serge? Jo. Forgiarini Nora? Jo. Kauffmann Jemp? Jo. Kayser Andy? Jo. Nagel Anne-Marie? Jo. Ech och. Sauer Jules? Jo. Thein Serge? Jo. Theisen Paul? Jo. Welsch Nico? Jo. An Altmann Jean-Marie? Jo, mat der Progressioun. Altmann Jean-Marie? Jo. Merci. Voilà, ech soen awer trotzdem Merci fir déi flott Ausernanersetzung. Ech mengen, et ass nëmmen am Austausch, wou mer och d'Projeten zesumme mat droen. An dofir war dat och elo wichteg. Den Andy huet schonn eng Kéier jiddwerengem Merci gesot. Ech wëllt awer och nach eng Kéier maache vun dëser Plaz. Merci fir d'Presentatioun, merci fir d'Erklärungen. Mir schaffen, mengen ech, gutt zesummen esou virun. An voilà, déi nächst Kéier gesi mer eis dann alleguer am bësse méi engem erweiderte Krees. Also vläicht net déi nächst Kéier, wou mer eis gesinn, mee op jidden Fall am Kader vum Verlage vum Projet kommen där Reuniounen, wou mer dann och de Gemengerot mat abannen. Merci, schéinen Owend. Äddi. Voilà, dann hu mer awer nach en zweete Punkt hei, wou et ëm d'Acquisitioun vun Ierwe geet, an dat erkläert den Andy eis och. Merci. Also an der Maison Relais ass e Schäffche mat 10 Etagèrë futti gaangen an en ass net méi ze flécken. Well e lo scho 15 Joer al ass an et keng Ersatzdeeler méi ginn. Mir hunn dunn vun der Firma Ramilux en Ausstellungsmodell geléint kritt, esou datt de Kichebetrib wéi gewinnt ka weidergoen. Hei ass et dann esou, datt mir dës Gerät kënnen ofkafen an dat mat enger Remise vun 20 Prozent, esou datt de Schäffchen nëmmen nach géif 10.909,60 Euro hors TVA kaschten. Niewedru steet dann nach en anere Schäffche mat 6 Etagèren, deen oft Ausfäll schonn huet an heiansdo och guer net méi uspréngt. Och deen huet elo 15 Joer an och dee misst ersat ginn. Da kënnt nach derbäi, datt déi zwee Schäffercher dann ebe viru 15 Joer ugeschaaft gi sinn, fir kënnen 150 Platen den Dag ze preparéieren. Aktuell si mer awer elo scho bei iwwer 400 Platen den Dag, wou de Kach aus der Maison Relais eis erkläert huet, datt fir dës Unzuel u Platen et ideal wier, fir e Schäffche mat 20 Etagèren an ee mat 10 Etagèren ze hunn. Momentan muss nämlech de Kach 4 mol hannerteneen dat selwecht kachen, fir op déi selwecht Quantitéiten ze kommen an deelweis muss se schonn den Dag virdrun am Nomëtte virgekacht ginn, well et soss mat der begrenzter Capacitéit net duergeet. Eis Propos wier et dann, fir elo dee futtissen Uewen ze ersetzen duerch dee mat 20 Etagèren, mat deenen elektreschen Aarbechten, déi derzou gehéieren. An zousätzlech géife mir dann dee mat 10 Etagèrë kafen, dee mir aktuell léinen, fir dee mat 6 Etagèrë kënnen ze ersetzen. Well dat jo en Ausstellungsmodell ass, kréie mir dann eng Remise vun 20 Prozent an zousätzlech géif Ramilux eis elo 1.500 Euro fir d'Reprise vum 6 Uewen, 6 Niveau Uewe ginn, wa mer dee vun 20 Etagèrë géifen huelen. Wéi gesot, deen een Bakuewe géif dann 10.909,6 Euro hors TVA kaschten an da kréie mer nach eng Reprise vun 1.500 Euro op den Uewen mat 6 Etagen an dann kascht den Bakuewe mat 20 Etagen nach 19.644,30 Euro hors TVA, wou mer 10 Prozent Remise drop kritt hunn. Den Total beleeft sech dann, toutes taxes comprises, op 37.657,15 Euro. Dëst well nach en als Zousaz eng Sail aus Inox fir de Kabel derbäi kënnt, fir den Uewen eben bis bei de Plafong ze verbannen. Esou si mer sécher, datt dann datt et sech ëm hygiènesméisseg ëm de richtegen Inox handelt an datt keen Dreck sech kann usammelen. Wat awer och hei nach wichteg ze soen ass, dat ass, dass déi zwee Iewen herno an déi nei Kiche kënnen agebaut ginn an datt elo schonn déi Capacitéite gebraucht ginn. Aus deem Grond géife mir dann en Devis vun 41.000 Euro virgesinn, dee mir dann op den extraordinäre Budgetsposte vum Schoulausbau spezifesch fir d'Extensioun vun der Kiche géife buchen a wou och déi nei Schäffercher scho virgesi waren. Merci. Jo, merci Andy fir déi komplett Informatioune. Sinn do nach Froen? Jo, Jemp? Nee? Ah, okay. Preparéiers dech schonn. Wa keng Froe sinn, da kënne mer iwwer dee Punkt ofstëmmen. Eicher Serge? Jo. Mogherini Nora? Jo. Kauffmann Jemp? Jo. Kayser Andy? Jo. Nagel Anne-Marie? Jo. Ech och. Sauber Jules? Jo. Thein Serge? Jo. Theisen Paul? Jo. Welsch Nico? Mat der Procuratioun vum Nico, jo. An Altmann Jean-Marie? Jo. Merci. An da gi mer zum zweete Punkt, Urbanisme et Infrastructure, wou mer dann iwwert d'Modifikatioun ponctuelle vum PAP Quartier existant schwätzen, wou mer driwwer geschwat haten an enger Aarbechtssëtzung mam der Bautekommissioun zesummen an der Sierstrooss. Do war jo am Fong den Historique esou, datt mer do Demanden hate fir d'Haiser ëmzebauen an datt dat, hu mer du gemierkt, mat de Regele vum Quartier existant esou net einfach geet, fir do eng Autorisatioun ze ginn, do verschidde Regelen net applicabel sinn, datt dat awer schwéier ze verstoen ass. Also do war éischtens emol e Besoin fir e Reglement, e reglementaresche Kader ze kréien, wann ech, pardon, deen et erlaabt, Baugenehmungen auszestellen an op där aner Säit awer och e bëssen der Evolutioun nozekommen, wa Leit méi Meter carré brauchen, dat ass eng normal Entwécklung, dass se dann och gewësse Méiglechkeeten hunn. Mir haten dunn eng Informatiounsversammlung gemaach, scho virun deem, dass mer den Dossier an d'Procédure ginn hunn, an do waren och e ganz Koup Leit komm, a mat deenen, deenen hu mer dat erkläert, an do ass am Fong och néierens elo iergendwéi eng negativ Bemierkung komm zu deem, zu deene Regeln, déi mer eis wollte ginn. Wéi mer den Dossier dunn awer an d'Procédure ginn hunn, ass och eng schrëftlech Reklamatioun erakomm, wou op verschidde Punkten eben agaangen ass. Mir hunn déi Reklamatioun och ganz seriö geholl. An ech mengen, mat mat där Décisioun, déi mer den Owend hei proposéieren, komme mer och där Reklamatioun entgéint. Mee ier ech elo nach méi verzielen, a fir datt et net double emploi ass, géif ech dann awer dem Henning Niebuhr d'Wuert ginn den Owend, eisem Expert an der Matière, an och eisem Wunnengsbauberoder, deen eis dann erkläert, op wéi e Wee datt mer elo géife goen. Jo, schéine gudden Owend. Dir hutt et scho gesot, ech wëll dat net alles widderhuelen, awer de Punkt Transparenz gouf jo ugeschwat. Dowéinst erlaben ech mir kuerz nach den Oflaf vun dem Dossier u sech kuerz virzestellen. Also do ass fir d'éischt si mir leschten Summer beoptraagt ginn, eng Analys ze maachen iwwer de Bereich in den Erbsenfelder Rue de la Scie zu Iwwersiren. An dunn ass en Dossier ausgeschafft ginn, dat wäert ech gleich kuerz am Detail weisen. An dann war eng éischt Aarbechtssëtzung mat mam Gemengerot an mat der Bautekommissioun am 6 Dezember lescht Joer. An dunn dorops hin noch eng zweet Aarbechtssëtzung, wou een dunn och op verschidden Upassungen dunn ze schwätze koum, den 20 Dezember lescht Joer. An dann war noch eng Versammlung mat de Bierger, edu déi offiziell Prozedur ugefaang gouf, dat war den 23 Abrëll. An dann ass den Dossier den 30 Abrëll publiziert ginn. Dat mol kuerz der Form halber, wéi de Projet ofgelaf ass. Fir d'éischt mol déi Fro, firwat iwwerhaapt dat dee ganzen Exercice néideg war. Wéi Dir wësst, ass den, ass deemools e PAP 92 geneemegt ginn an deem Bereich, wou festgeluecht gouf, datt een do 3 Niveauen kann bauen plus Daach. Normalerweis war iwwerall an den Wunnquartieren nëmmen zwee Stäck zoulässeg plus Keller an Daach. An wëll do den Bereich bëssi méi fiicht ass, also bëssi méi suppeg den Terrain, hunn se gesot, dat mécht kee Sënn do an de Buedem wullen ze goen. An dofir ass am Fong de Keller op dem Niveau vun der Rez-de-chaussée gebaut ginn, awer no de Konditioun vun enger Keller, och mat den Héichten, déi do deemools virgesi waren, an dann zwee Stäck drop, also zwee voll Stäck fir ze wunnen, an dann den Daachausbau war och zoulässeg. Entretemps huet sech dunn awer d'Reglement geännert an domadder och d'Definitioun, wat e Keller ass an wat kee Keller ass. An derwéinst ass, wann een 50 Prozent iwwer dem Terrain naturel ass, dann zielt dat d'office als voll Stack. Ob dat elo ënner dem Plafong déi néideg Héicht ass oder net, zielt do net. An derwéinst war dann no der Refonte vum PAG, déi 2020 a Kraaft getrueden ass, ass dann aus der Iddi, datt een iwwerall an de Wuttquartieren ähnlech Regeln huet, ass dann am Fong, an de PAP vun deemools opgehuewe gouf, ass dann am Fong, waren dat dann 3 Niveauen mat der Kombinatioun aus dem neie Reglement an dem Quartier existant, deen iwwerall anescht och gëllt. An dunn hu mir eis an der Situatioun erëmfonnt, datt do e Quartier stoung, wou een quasi näischt konnt änneren, also Entretien maachen selbstverständlech, awer näischt änneren, well et grondsätzlech net méi konform war zum Quartier existant, wëll einfach een Niveau ze vill do war. Dat heescht, wann een do hätt eppes wëllen änneren, zum Beispill wann een dat, soen ech mol, wollt bäibauen, hätt een mëssen ofrappen an dann no den neien Regelen konform bauen. An dat mécht natierlech eegentlech grad aus Nohaltegkeetsgesichtspunkten guer kee Sënn. De Bereich, deen betraff dovunner ass, ass eegentlech den Gültigkeits Bereich vun dem ale PAP in den Erbsenfelder. Den besteet aus 4 Bläck mat 3 Reihenhaiser jeweils an dann och 12 Bläck mat Maisons jumelées beidseits vun der Strooss Rue de la Scie. Sou, an déi Maus ass sensibel. Sou, an dann hu mir eng Analys gemaach, wat no de verschidden Regelen an verschidden Propositiounen eegentlech méiglech wier ze bauen. Ganz lénks ass am Fong eng Volumetrie, déi no dem deemolegen oder nach aktuellen Quartier existant zoulässeg ass, wéi deen och an den aner Beräicher an de Wunnquartieren gëllt. Dat heescht, do sinn zwee Niveauen zoulässeg, Éischte Stack däerf een bis 20 Meter ausbauen, zweete Stack bis 15 Meter. Dann däerf een nach den Speicher ausbauen an de Keller däerf een och bauen. Dat ass normal, wat quasi iwwerall an vergleichbaren Quartieren gëllt. An dann koum och eng Demande ran vun engem Proprietär, deen gesot hat, hei ech wëll gär eppes beibauen. An dann ass deen quasi dodriwwer gefall, dat een Niveau am Fong ze vill ass. Dat ass den Projet do am Rouden. Deen wollt am Fong am Keller, also wat am Fong dann de Rez-de-chaussée nom Reglement ass, op 16 Meter ausbauen. Dat ass eng Erweiderung ëm ongeféier 4 Meter. An dann am éischten an zweete Stack, dunn, also hei zweet an drëtt Etage, ongeféier 2,50 Meter bäibauen, sou dat een do bëssi méi Plaz kann generéieren. Dat huet natierlech alles en Impakt, wann ee säin Haus ausbaut, dann ass natierlech den Noper och ënner Ëmstänn e bëssi am Schied. Dat heescht, do hu mir och gekuckt, wat verschidden aner Moossname géing bedeiten, wëll wann een jumeléiert ass oder och am Reihenhaus, muss een natierlech oppassen, datt net een e rise Virdeel huet an deen aneren dann e risen Nodeel. An därwéinst hu mir gekuckt, wéi sech dat verhält an der Noperschaft, datt keen ze vill geschiedegt ass. Grondsätzlech ass et awer esou, datt jiddwereen natierlech d'Méiglechkeet kritt, eppes beizebauen an därwéinst och op d'mannst mol den theoreteschen Valeur vum Terrain an vum Gebai domadder an d'Lut geet. Eng Propositioun war, datt een am éischte Stack an zweete Stack op 16 Meter kann ausbauen an am drëtte Stack, datt et esou bleift wéi et ass. Dat entsprécht dann enger Vergréisserung vum Volume entspriechend. An datt een zusätzlech nach um Daach op der Sait vum Gaart kann eppes beibauen. Well eng Saach, déi ech nach net am Detail ernimmt hunn, ass awer, datt dee ganze Quartier den Ament, wëll deen och matenee gebaut ginn ass, en eenheetlechen Charakter huet, wat ganz flott ass, wou ee sech gutt erëmfënnt an wou een natierlech, wann een dunn eenzel Haiser komplett ëmbaut, deen Ensemble futti mécht. Derwéinst war den Grondapproche och, datt een op d'mannst stroossesäiteg de Quartier awer erhält, wëll et eng flott Ambiance ass an och eng Harmonie duerstellt. Zum Verglach hu mir dann nach zwou aner Variante gemaach. Eng Variant, wou nëmmen quasi de Keller, wou d'Kellerraim an d'Garagen dra sinn, op 16 Meter erweidert, dann den zweete Stack op 14 Meter an déi drëtt Etage beibehält an och Lucarne zoulässt. An dann och eng quasi maximal Variant, wou een dann quasi op 16 Meter op all 3 Stäck ausbaut. Do muss een awer derbei wëssen, dat déi Annex, also wat een beibaut, do muss vum Prinzip e platte Dach drop. An dat soll jo och, wéi iwwerall anescht och, wann e platte Dach vun enger gewësser Gréisst kënnt, begrengt ginn. An en Daachopbau mat Grengs ass natierlech daitlech méi héich wéi en Daachopbau ouni Grengs. An dann wier en bei der drëtter Propositioun eegentlech schonn iwwer der Héicht vun der Corniche. Dat heescht, dat ass och technesch eng Saach, déi awer relativ schwiereg ass. An no den Konsultatiounen och mat der Bautekommissioun an mam Gemengerot gouf dunn festgehalen, dat déi Propositioun eent, also 16 Meter op den éischte beide Stäck, drëtt Etage sou wéi se ass an dann Lukanen op Säit vum Gaart, dat dat eegentlech dat ass, wat an d'Prozedur sollt agereecht ginn. An dorops hin gouf et dann och, wéi et esou üblech ass, eng Avis vun der Cellule d'évaluatioun. An, wéi den Här Buergermeeschter gesot hat, eng Reklamatioun koum och ran. Dat kann ech hei kuerz zesummefaassen, wat am Avis steet. Si proposéieren, datt een entweder nëmmen am Keller déi 16 Meter virgesäit oder datt een dat op 14 Meter am éischte Stack, am Keller an den Stack driwwer zoulässt. Dat wär hir Propos an deem Sënn. Dann froen se sech, firwat kee Keller zoulässeg ass. Et steet am Dossier dran, awer heiansdo geet dat e bëssi ënner. Ech mengen, d'Begrënnung ass do am Fong och kloer. Dann stellen se sech bëssi d'Fro, firwat een op den zwee Stäck, vue dat do e Grengsdaach och drop kënnt, nëmmen 6,25 Meter zoulässeg solle sinn. Mir hunn eng Analys gemaach op Basis och vun der Ufro vun dem een Proprietär. Do muss een wëssen, dat de Plafong vum zweete Stack, vue dat ënnen ja Keller ass, deen ass op 5 Meter. Dat heescht, dunn hutt een nach eng normal Decken drop an dann och den Daachopbau vum Grengdaach, wat ongeféier 95 Zantimeter zesummen ass. Dat heescht, do ass een ongeféier op 6 Meter. Mir hunn hei nach e bëssi Sputt dran vun 30 Zantimeter, sou datt mir awer der Meenung sinn, datt et gutt ass, dat net ze vill no uewen ze loossen, wëll dunn huet een, dat gesäit een herno och op engem 3D, dann ass een zu no bei der Plafong, bei der Corniche an dann ass natierlech och, wann een do beim Ausbau méi héich geet, huet den Noper natierlech entspriechend méi Schied. Derwéinst muss een dat sou e bëssi ofweien, wéi héich een dat zoulässt. E weidere Punkt, deen och bei aner Beräicher an der Gemeng ëmmer sou e bëssi a Fro gestallt ass, ass dat mat den Afahrtsberäicher. Dir wësst wahrscheinlech, datt an den Staatsstroossen normal en Accès op 5 Meter, wann een een Accès huet, begrenzt ass. An wann een Accès-Sortie mécht, huet een zweemol. 3 Meter zu gutt. Dat gëllt awer vum Prinzip nëmmen bei Staatsstroossen, wou Ponts et Chaussées quasi dat Soen huet. Et ass den Ament och sou am Reglement festgehalen fir nei Projeten. Et ass awer hei sou, dat een natierlech am Bestand ass. Dat heescht, et ass alles gebaut, d'Garagen stinn do, Accèsen stinn do, d'Stellplazen sinn do, Accès fir bei d'viischt Dier ass do. Dat heescht, do elo nodréiglech nach eng Begrenzung ze fuerderen, ass an deem Sënn net richteg evident. An wann een déi Situatioun bëssi kennt, dunn hätt een do kënstlech, esou wéi se Zänn do stinn, fir dat kënstlech ze begrenzen. Dat heescht, dat mécht eigentlech och net schrecklech vill Sënn. Derwéinst wier dann och den Avis dozou, also zu hei dem Avis, dat sinn ze loossen. Hei nach eng Kéier zesummegefaasst op déi 3 Punkten, ech hat et schonn ugeschwat, also Keller ass evident, Héicht geet duer fir den Gréngdaach op dem zweete Stack an dann déi Afahrtssituatioun am Fong ass scho gebaut. Sou, dann hu mir nach déi Reklamatioun vun enger Famill, déi do och an der Strooss wunnt an déi huet sech bëssi Gedanke gemaach, wéi dat konkret op hir Projet sech géing auswierken, falls den Noper géing beibauen. Dat ass am Fong jo och eegentlech den Objektiv gewiescht fir déi öffentlech Sëtzung, dat jiddweree sech bëssi do raversetzt, wat géing geschéien, wann dat de Fall wier, datt een beibaut. An déi Leit hunn och dovunner profitiert, déi waren op der öffentlecher Sëtzung an hunn dann och déi Offer ugeholl, fir bei dem Service technique nach eng Kéier nozefroen. An mir haten an der öffentlecher Sëtzung och gesot, falls do Besoin do ass, fir nach eng weider Croquis ze weisen oder Modelisatioun vun engem Terrain, dann hu mir dat och nach zousätzlech gemaach. Derwéinst sinn si, mengen ech, och, hu si al Donnéeën do awer och zur Verfügung gestallt kritt. Si schwätzen sech dofir aus, vue dat jo schonn ganz vill Leit Annexen hunn an och do Veranderen an Wantergäert drop gebaut hunn, déi gréisstendeels do esou quasi bis op déi 14 Meter goen, dat si am Fong fir de Rez-de-chaussée 16 Meter virschloen, wéi dat och hei an der éischter Variant war, an awer dat op dem éischten Niveau, also op dem Keller drop, op 14 Meter begrenzt, dat do manner Schied bei den Noper ass. Wéi gesot, bei dem Projet Entrée en procédure waren et zweemol 16 Meter. Si schwätze sech fir 14 an 16 Meter aus a si mengen, datt dat vun der Situatioun vum Schied eegentlech gutt wier. Dann soe se awer och, dat wann een 6 Meter 25 zoulässt fir de Gréngdaach um Annex, dat dat ze héich wier an och ze no an der Corniche vun dem Rez-de-chaussée plus 3. Dat kann een novollzinn, den Argument. Op där aner Sait muss een natierlech och d'Méiglechkeet hunn, de Gréngdaach ze maachen, dee virgeschriwwe ass. Wéi gesot, 30 Zantimeter huet een do Sputt. Dat, mengen ech, ass och fir den Architekt néideg, fir eppes Propperes do ze maachen. An därwéinst proposéieren ech och, datt een dat esou baibehält, datt do eppes uerdentlech ka gebaut ginn an datt net Architekten musse fuddelen op de Pläng, datt dat nach just duergeet. Eng weider Punkt, deen ech net wierklech kann novollzéien, ass, datt si soen, datt do net genuch Transparenz wier an datt si nach weider Beispiller gär gewise kritt hätten. Ech mengen, wéi gesot, mir hätten alles gemaach, wat si gefrot hätten. Dat war am Fong och alles mat inclus. Si hunn dat jo och geliwwert kritt an am Fong gi si an hirem Courrier och op déi ganz Punkten drop an. Derwéinst mengen ech awer, datt si do och all Infoen haten an och si och dunn entspriechend vum Service technique awer och berode gi sinn. Dann schwätze sech nach dofir aus oder oder stellen op d'mannst mol d'Froen, wat do d'Analys ubelaangt, déi gemaach ginn ass. Also déi ursprünglech Variant, déi nom Quartier existant an all Beräicher vun der Gemeng zoulässeg ass, dat ass natierlech virdeelhaft par rapport vom Schied. Kloer, do huet een natierlech insgesamt nëmmen zwee Niveauen, awer dann hätte mir de Projet guer net mëssen maachen, well dat ja net richteg ëmsetzbar ass. An op der aner Sait ass natierlech bei der Ursprungssituatioun och d'Saach déi, dat jo d'Annexen do guer net an deem Sënn konform wieren. Derwéinst widdersprieche se sech do bëssi, awer Vum Prinzip schwätzen sech awer herno daitlech aus fir d'Variant zwee. An do kann ech dat nach eng Kéier mol weisen, well dat dann och d'Synthees vun der ganzen Situatioun ass. Hei gesäit een nach eng Kéier déi 4 Varianten am Iwwerbléck. Déi ganz lénks ass dat, wat déi ursprünglech Bauufro war. Dat sinn déi 16 Meter um Rez-de-chaussée, wat Keller ass, an zweemol op 12 ausgebaut. Dann déi Variant mat Greng ass déi, déi och an d'Prozedur gaang ass. Déi Variant zwee ass nëmmen um Keller 16 Meter an dann zweet Etage 14 Meter. Dat ass dat, wat och an der Reklamatioun gefuerdert gouf. An déi drëtt Variant war dann déi maximal Variant. An Dir gesait hei, wann een do, soen ech mol, déi Tëschenraim bei de Reihenhaiser gesait, datt de Schiet op der Terrass do ënnerschiddlech ass. An wéi gesot, Propositioun eent war an der Prozedur. An elo wier am Fong als Konklusioun vun dem Avis an vun der Reklamatioun an och nom Gespréich mam Schäfferot war dat am Fong d'Propositioun zwee, datt een déi sollt dann entspriechend als Upassung op d'Reklamatioun an op den Avis zréckbehalen. Wat dat bedeit vun de Regelen, Dir gesait hei alles, dat sinn déi eenzel Punkten, déi dat am Detail regelen. Alles wat blo ass, ass am Fong onverännert, wéi et och am Dossier iwwerholl ginn ass. Dat sinn déi Regelen, datt dat wat grad op der Grafik do war, och sou kann agehale ginn, mat engem Alignement zum Beispill, datt d'Leit och dunn do bauen, wou si den Ament sinn, an och datt den Haaptgebai sou tel quel soll erhale ginn vum Volume, soss mécht dat jo och kee Sënn. Dat eenzeg wat am Fong geännert gëtt, ass datt den Volume secondaire, also dat wat een beibauen kann, datt dat op zwee Niveauen beschränkt bleift, awer d'Rez-de-chaussée 16 Meter, wéi et och war, an den éischte Stack drop dann op 14 Meter amplaz vun 16 Meter. Dat heescht, soss ännert sech näischt. Dat heescht, alles wat virdrun och beschwat ginn ass an ofgestëmmt ginn ass a fir gutt befonnt ginn ass, bleift och sou bestoen. An bei den aner Punkten ass jo och keng Reklamatioun komm an och keng negativen Avis, sou dat ech mengen, dat deen een Punkt, deen rout ass, dat dat am Fong dee ganz, dat Ganzt, wat ech gezielt hunn, zesummefaasst schonn. Vun der Prozedur ass et sou, dat mir relativ um Enn vun der Prozedur sinn. Dat ass de klasseschen Oflaf vun enger Ännerung vum PAP. Wéi gesot, et gouf zousätzlech jo nach eng Informatiounsversammlung fir d'Bierger, déi normal guer net virgesinn ass, an dann déi zwee Sëtzung mat der Bautekommissioun an dem Gemengerot. Dat heescht, datt mir haut dann um Vote wieren, an wann et esou ugeholl gëtt mat der Ännerung, déi proposiert ass, dann géing dat vun der Gemeng op den Interieur geschéckt an dann bannen 3 Méint wier dat Ganzt dann och, oder 3,5 Méint wier dat dann och approuvéiert vum Ministère. Sou, dat wier et souwäit. Wann Froe sinn, gär. Voilà, merci Henning fir déi Erklärungen alleguer. Bon, ech wëll just nach eng Kéier op dee Punkt zrëckgoen, well dat jo ëmmer awer e grousst Thema ass. Ech mengen, besser wéi mer et hei gemat hunn, konnte mer net informéieren. Mir gi bei d'Leit schonn am Virfeld vun der Procédure. Mir hunn e ganze Koup Dokumentatiounsmaterial gemat, Beschattungsszenarioe gemat. Also ech mengen, jiddwereen hat d'Elementer an der Hand, fir kënne Positioun ze huelen. An dat hunn d'Leit jo och gemat. An ech mengen, hei komme mer hinnen elo nach entgéint. An ech mengen, dass dat och eng gutt Saach ass. Et ass och praktikabel, well wann een de Keller op 16 Meter huet an dann den Niveau uewendriwwer op 14 Meter, da bleiwe jo zwéi Meter, wat fir eng Terrass oder Balcon, wéi een et da wëllt nennen, ëmmer nach exploitabel ass. Wann dat nëmmen e Meter 50 sinn, da kënns de mat engem Dësch a mat Still net méi ganz gutt laanschteneen. Mat zwee Meter, dat ass elo net generéis, mee et geet awer duer, datt een et ka gebrauchen. Voilà, sinn dozou Froen? Jean-Marie. Jo, ech hunn eng kleng Verständnisfro zum Artikel 20. Do hu ech mer elo d'Fro gestallt, do steet Balcons et auvents sont interdits. Elo froen ech mech do, firwat sinn do déi Markisen oder Veranda, firwat waren déi verbueden, wann s de zum Beispill net wëlls ausbauen? Ech hu mech da elo gefrot, ob dat iergendwéi e Grond do wär. Jo, also dat bezitt sech am Fong op dat Haaptgebai, datt een do, soen ech mol, net nach e Balcon dru pecht, jo, oder Virbauten mécht. Dat heescht, de Volume principal, dat soll esou bleiwen. An hannen bei der Annex huet een natierlech d'Fräiheet, och, soen ech mol, den Keller do drop Wantergaart ze maachen, wéi gesot an deem Volume, wéi en do definiert ass. An do ass een dann frei. Nee, ech hat gemengt fir elo verbueden elo fir do Veranda ze maachen oder esou, dat oder wou mer geet ok. Voilà, nach eng Fro? Keng Fro méi? Da kéinte mer och iwwert dee Punkt ofstëmmen. Eicher Serge? Jo. Forgiarini Nora? Jo. Kauffmann Jemp. Jo. Kayser Andy. Jo. Nagel Anne-Marie. Jo. Ech och. Sauber Jules. Jo. Thein Serge. Jo. Theisen Paul. Jo. Welsch Nico. Mat der Procuratioun vum Nico, jo. Altmann Jean-Marie. Jo. Gutt, da soen ech Iech villmools Merci. Dem Henning och Merci fir d'Presentatioun an dann e schéinen Owend. Voilà, da kieme mer zu deenen zwee nächste Punkten, déi eis vum Serge erkläert ginn. Dat éischt ass dann en Acte de vente, dee mer géifen approuvéieren, fir en Acte de vente am Kader vum PAP Schënnbierg, also haut an der Rue Jeanne Ruff, wéi se haut heescht. Ech mengen, do war schonn de 25 Januar 2023 eng Convention de remembrement gestëmmt ginn. Am Fong ass et en also Remembrement, dee mer hei ëmsetzen. Dat heescht elo en Acte de vente, a wou et am Fong, esou wéi et an där Konventioun Remembrement virgesi war, do war et am Fong esou virgesinn, datt jiddwereen, deen dann Terrain mat erabruecht huet, dat waren dann dräi Parteien, déi dir an deen dote PAP Terraine mat erabruecht hunn, an dovunner war d'Gemeng Schëtter eng, datt do ausgerechent ginn ass, wee vivill Terrain mat erabruecht huet, an da gouf dat ëmgerechent a Punkten, an da gouf gesot, wee vivill Loen an deem PAP géif erauskréien, an da gouf gesot, okay, dat entsprécht dann där Valeur, an domadder war da gesot ginn, datt d'Gemeng Schëtter am Kader vum Logement abordable zwou Loe géif kréien, wou all Kéiers eng Résidence mat 6 Unitéite kann drop gebaut ginn. An do war deemools an der Convention de remembrement festgehale ginn, fir datt déi fir déi zwee Loen e Präis ze bezuele wär vu 704.767,74 Euro. An dann ass hei am Fong elo den Akt, deen dat regelt, nodeem da elo de PAP esouwäit ofgeschloss ass an de Kadaster dat alles ausgemooss huet. Elo hei am Akt gesitt Der, sinn et 3 Parzellen. Dat ass einfach just, well d'Kadastergrenz tëscht Mënsbech a Schëtter duerch ee vun deenen zwee Loe leeft. An domadder hu mer am Fong 3 Parzellsnummeren. Mee et sinn awer déi zwee Loen, déi Der hei um Plang gesitt, de Lot 9 an 10. Dat heescht, wann Der herno an d'Rue Jeanne Ruff erafuert, ass dat direkt déi zwou Parzelle riets nieft dem, wann Der erafuert, direkt riets op der Stroossesäit, direkt nieft dem Bassin de rétention, deen do ugeluecht ass. Voilà, et ass virgesinn, do zwou Residencen à 6 Unitéiten ze bauen. An do ass et elo esou, datt mer am Moment an dem Stadium sinn, datt mer, well am Fong, esou wéi de PAP haut opgebaut ass, ass dat technesch net machbar, fir déi 6 Unitéite mat de Parkingen esou ze bauen, esou datt am Fong de PAP muss geännert gi fir dat realisabel ze maachen. An do ass am Fong virgesinn, fir datt déi dräi Residencen zesummen e Projet virleeën, wou dann e gemeinsame Parking fir déi dräi Residencë gebaut gëtt. An do sinn aktuell d'Diskussiounen am Gaang an d'Analysen am Gaang, wéi eng Modifikatiounen am PAP musse gemaach ginn, fir datt dann do e Projet ka realiséiert ginn. A fir de Projet ze realiséieren, si mer och am Gespréicher mat de Promoteurs socialen, ob déi dat wëlle bauen. An déi sinn dat och am Gaang elo ze analyséieren, fir ze kucken, a wéi engem Délaiën si dat an hire Cahier de charges, also an hirem Planning kënnen abauen, esou datt dat nokënnt. Mee haut stëmme mer am Fong da just den Acte de vente, wou mir am Fong dann déi dräi Kadasterparzellen, déi zu deenen doten zwee Loen entsprechen, kafen. Voilà, wann nach Froe sinn. Serge van Script. Jo, merci fir déi Explikatioune, Serge Scheer. Wann een effektiv elo deen Dossier jo an der Zäit mat verfollegt huet, da mierkt een oder gesäit een, dass effektiv alles deem entsprécht, wat wat deemools ausgehandelt ginn, wat proposéiert ginn ass vun eis. Och deemools war schonn e bëssen an der Diskussioun mat de Residencen, fir tëscht de Residencen eranzefueren, e Parking commun an esou weider. Ech mengen, dat sinn alles Situatiounen, déi wäerten sech jo elo an deenen nächste Méint klären, dat ass jo kloer. Natierlech ze begréissen ass och déi Saach, wat mir och deemools wëlles haten, fir mat engem Promoteur social ze fueren, SNHBM oder Fonds de Logement, wéi och ëmmer. Gutt. Mee wann een elo kuckt, de PAP Schënnbierg ass eng Saach, mee mir hunn awer och nach en anere grousse PAP, dat ass de PAP Bréim. Kann de Schäfferot eis do vläicht Informatioune ginn, respektiv eng Previsioun ginn, wéi et bei dësem, bei dësem PAP weidergeet. An deem, an dësem, an dësem Lotissement kritt d'Gemeng jo och Logementer fir, fir abordabel Wunnengen ze kreéieren. Wann ech mech gutt kann erënnere sinn et 6 Unitéiten an enger Residence an zweemol 3 Haiser en bande. Gutt. Also mir si jo net do, net de Promoteur vun deem PAP. Dat heescht, mir kënnen lech just soen, datt den Environnement elo eng Kéier hir, hir Décisioun matgedeelt huet un de Promoteur, wat vu Mesurë mussen do ëmgesat ginn. A voilà, elo ass et un deem Promoteur, dat dann ze analyséieren, ze maachen an dann gegebenfalls eng Kéier op de. Schäfferot erëmzekommen, fir dann déi Konventiounen, déi do misse gemaach ginn. Mee mir hunn do elo keen aktuelle Stand a mir si och net direkt Partie vun deem Projet, fir dee PAP ze developpéieren. Also muss, si mir am Fong do ofwaarden, waarde mir of, datt si eis kontaktéieren, wa si dann all déi Genehmegungen hunn, déi si brauchen. Och d'Waasserwirtschaftsamt hat ëm eng gesinn, hunn aus déi Pläng. Voilà, dee PAP leeft säi Wee, mee mir hunn awer keng genau Informatiounen, wéini dee elo realiséiert gëtt. Ok, gutt. Ofwaarden ass vläicht net esou gutt, well d'Gemeng jo awer och schlicht do Logementer ka maachen, fir abordabel Logementer bauen. An ech mengen, wann ee jo weess, wéi um Marché et mëttlerweil ass mat de Wunnengen, sollt do awer vläicht de Schäfferot e bëssen, e bëssen preventiv oder e bëssen aktiv virgoen a vläicht dann emol eng Kéier nofroen, wéini dass do ze erwaarden ass, dass mer kënnen vläicht eng Kéier méi konkret Pläng gesinn. Wéi gesot, ech mengen, do ass e Waasserwirtschaftsamt, do ass eng Ëmweltverwaltung, déi hir Virstellungen huet an déi hir Gesetzgebung huet an do hir Fuerderunge stellt, an ech mengen och net, datt eng Gemeng Schëtter do kann intervenéiere fir do verschidde Prozeduren, déi esou virgesi sinn an de Gesetzestexter, ze accéléréieren. Ech mengen, dat muss säi Wee goen. An ech mengen, datt och all Promoteur oder haaptsächlech och déi Familljen, déi do betraff sinn, ech mengen, och déi hunn hiren Intérêt, fir datt dee Projet weidergeet. An Mir kënne gären nach eng Kéier mat hinnen Kontakt ophuelen, fir ze kucken, wou mer do dru sinn. Mee et ass awer elo net, datt mir do iergendwou eppes géife blockéieren. Ech mengen, esoubal mir eng Konventioun oder en Dossier erëm zréck bei eis op den Dësch kréien, dann vun der Gemeng wär, da si mir aktiv dorunner amgaang ze, géife mir aktiv dru schaffen. Mee et ass eeben elo esou, hei hänkt dat vun aner Administratiounen of, wou mir keen Afloss drop hunn. Jo, ech denke jo, vu blockéieren huet hei kee geschwat. Et ass a sech der Saach e bëssen antizipéieren. Mir kënnen dat maachen, wéi de Serge elo just gesot huet, mir kënnen eis informéieren an niewent där administrativer Procédure an der Convention d'exécution, wou awer eng Propose och vun hinne muss kommen, wou mir sécher nach wäerte matdiskutéieren an dann och eis Ännerunge wäerte froen. An dann ass jo awer deen aneren Deel, si musse jo d'Infrastruktur virfinanzéieren an oft ass dat awer och e finanziellen Impakt, deen mol duerch Venten ofgedeckt gëtt, a wéi mer alleguer wëssen, ass, sinn d'Venten am Moment, funktionéieren net immens gutt. Wahrscheinlech ass dat eng Erklärung, ech weess et awer net, mä mir froe mol no an da kucke mer, wat se eis soen. Nach Froen? Soss keng Froe méi sinn, da géinge mer och iwwert dee Punkt ofstëmmen, wann ech gleeft. Eicher Serge. Jo. Poggiarini Nora. Jo. Kaufmann Jemp. Jo. Kayser Andy. Jo. Nagel Anne-Marie. Jo. Ech och. Sauber Jules. Jo. Thein Serge. Jo. Theisen Paul. Jo. Bretsch Nico. Mat der Procuratioun vum Nico, jo. An Hartmann Jean-Marie. Jo. Merci. Mir haten zwee Punkten. Voilà, deen zweete Punkt, dat betrëfft am Fong dann d'Cessioun à titre gratuit vun de Parzellen, déi an dem Domaine public ginn. Ech mengen, dat ass haaptsächlech also d'Entrée, d'Strooss an der Entrée, do si riets déi Parkplazen, déi iwwerginn, de Bassin de rétention, deen an den Domaine public geet. An dann ass dat eben déi ganz Strooss erop bis de Vëloswee hannen, dee mer elo realiséiert, also Vëlo-Foussgängerwee, dee mer realiséiert hu fir hannen op de Campus ze kommen. Och do sinn dat da rëm verschidde Parzellen, well dat erëm mat de Kadastergrenzen anescht verleeft. An da ginn déi hei gratis ofgetrueden. An dann bleift et jo esou, datt déi Parzellen, déi ganz uewe waren, déi mir am Fong mat an de Projet bruecht hunn, déi bleiwen souwisou dann och an eisem Besëtz. Déi ginn am Fong net ofgetrueden, déi bleiwen einfach an eisem Besëtz. Voilà, an dat ass dann en Acte de cession à titre gratuit, a wou d'Fraisen dann och vum Promoteur vum PAP gedroe ginn, esou wéi dat virgesinn ass. Sinn do Froen? Dat schéngt mer net esou ze sinn. Da kënne mer direkt zum Vott kommen. Eicher Serge? Jo. Fogerini Nora? Jo. Kaufmann Jemp? Jo. Kayser Andy? Jo. Nagel Anne-Marie? Jo. Ech och. Sauber Jules? Jo. Thein Serge? Jo. Theisen Paul? Jo. Welsch Nico? Mat der Procuratioun vum Nico, jo. An Hartmann Jean-Marie? Jo. Merci. Da gi mer zum nächste Punkt, Acte de vente ass vill gesot. Ech mengen, do geet et ëm e Stéck Trottoir, wéi mer dat elo an der Lescht schonn op där Plaz hate bei anere Proprietären. Hei sinn dann och elo déi hei Proprietären d'accord, fir den Trottoir un d'Gemeng ofzetrieden. Dat ass ëmmer fir de Proprietär e komesch, eng komesch Situatioun, muss eppes oftrieden un d'Gemeng, mee u sech ass jo en Trottoir do, d'Leit kënnen näischt maache mat deem Stéck an ausserdem ass et och, mengen ech, an hirem Intérêt, well d'Gemeng mécht jo de ganzen Ënnerhalt, fléckt den Trottoir. Wa mer net d'Gemeng wieren, da géinge mer dat net maachen, soulaang et eis net ass. Mee et ass ëmmer méi eng propper Situatioun, wann dann d'Propriétéit och bei d'Gemeng iwwergeet an dofir hei dann och den Acte de vente am Dossier. Voilà, do ass d'Geschicht dann och fir de Public vun deem do Stéck, dat blot oder turquoise schwätze mer. Wann do keng Froe sinn, da kéinte mer och dach de Paul. Just eng kuerz Fro, Dat do ass dat dote Stéck elo, wat elo ofgetruede gëtt. Bah, d'Fro ass, firwat ass et deemools net direkt vum Promoteur, wéi do gemaach ginn ass, direkt ofgetruede ginn? An dann déi Parzellen ënnendrun an uewendriwwer, sinn déi och schonn ofgetrueden oder sidd Der do a Kontakt mat Leit? Well do, wann s de um Kadasterplang kucks, si jo nach. Also déi kommen alleguer. Mir si mat der Famill, wou dat jumeléiert Haus gehéiert, hu mer d'Ënnerschrëften alleguer. Mir hu jo d'Famill, fir se net ze nennen, Nies och, wou mer d'Ënnerschrëften hunn. An déi aner kommen och. Also dat ass en bon terme. Firwat ass et deemools net gemat ginn? Dat ass eng gutt Fro. Dat hu mer leider op ville Plazen an der Gemeng esou. Do ginn et ënnerschiddlech Erklärungen. Genee kann ech der se hei och elo net ginn. Voilà, mir sinn ëmmer frou, och wéi d'Rue des Champs an esou weider, wann een dann endlech esou wäit kënnt. Ech mengen, do huet all Schäfferot an nach jiddwereen ëmmer dru geschafft. Heiansdo dauert et méi laang, heiansdo geet et ganz schnell. Normalerweis léisen déi Fäll sech awer alleguer iergendwéini eng Kéier. A wann et da gemaach ass, da si mer frou. Vläicht war d'Gemeng och net ëmmer esou hannendrun, wéi se dat hätt missen, mee. Meeschtens maache mer dat awer an der Lescht. An der Lescht ass dat a meng zu enger Routine ginn, dass déi Akten och direkt gemaach ginn. Den aner Problem, deen ass d'Notairen, déi waren och oft net interesséiert, fir déi Akten ze maachen, well se op aner Akte méi Sue verdéngt hunn an dat do vill Aarbecht ass fir wéineg. Mee elo am Moment hu se Zäit fir et ze maachen. Dat heescht, och dat ass eng Informatioun, déi, en Argument, wat, wat gëllt. Voilà, wann do, jo, Serge. Mee et ass jo awer esou, datt et net gratis ofgetruede gëtt. Et kascht d'Gemeng jo awer eppes. Dat heescht, dat ass jo dann och fir déi aner Parzellen esou. Jo, dat hänkt och ëmmer, dat hänkt och ëmmer vun der Situatioun of, ne. Et ginn jo, deemno wéi de Projet ass, ginn Cessions gratuites gemaat an anerer déi kréien eppes derfir. Dat hänkt dervun of wéi d'Situatioun virdru war, wéi den Historique war. Also et ass net jiddwereen deen eppes derfir kritt. Dat hänkt ëmmer e bëssen dervunner of. Dat hänkt dervun of ob Infrastrukturen do waren oder keng do waren, ob d'Leit se bezuelt hunn oder net. Wann do keng Froe méi sinn, da kënnte mer och iwwert dee Punkt ofstëmmen. Eicher Serge. Jo. Bugiarini Nora. Jo. Kauffmann Jemp. Jo. Kayser Andy. Jo. Nagel Anne-Marie. Jo. Joch Sauber Jules. Jo. Thein Serge. Jo. Theisen Paul. Jo. Welsch Nico. Mat der Procuratioun vum Nico, jo. An Altmann Jean-Marie. Jo. Merci. Dann den nächste Punkt, eng Suite vum engem Punkt, dee mer am leschte Gemengerot haten. Ech menge mir si frou, dass mer deen Akt konnte maache fir d'Strooss bei de Futtballterrain an déi aner Terrainen do ze kafen. Dat léist vill Problemer an ënnert anerem kënne mer där Strooss dann och elo en Numm ginn an da gëtt dat eng offiziell Adress och. Da kann de Fussballclub och säi Courrier dohinner kréien. An dofir wëlle mer där Strooss dann elo hei en Numm ginn. An hei hu mer eis dofir decidéiert, de Flouernumm ze optéieren. Ech mengen, dat ass och flott a wichteg, dass mer déi Flouernimm mat bäibehalen. An hei ass de Flouernumm dann eben Op der Biissent. An esou wëllt mer dann déi Strooss och nennen. Sinn do Froen? Keng Froen? Da kënne mer och iwwer dee Punkt schonn ofstëmmen. Eicher Serge. Jo. Mogherini Nora. Jo. Kauffmann Jemp. Jo. Kayser Andy. Jo. Nagel Anne-Marie. Jo. Joch Sauber Jules. Jo. Thein Serge. Jo. Theisen Paul. Jo. Welsch Nico. Mat der Procuratioun vum Nico, jo. An Hartmann Jean-Marie. Jo. Merci. Da komme mer bei d'Gemengefinanzen an do hate mer dann en Devis fir elektronesch oder digital Reideren an dozou sot den Serge eis méi. Voilà, den Alain weist eis dann och geschwënn eng Kéier den Devis an do gesitt Der dann och d'Foto. Also dat ass den digitale Reider, dat ass am Fong, haut hu mer jo de Reider wéi en schonn eh und je funktionéiert huet, wou ëmmer een muss erausgoen, de Pabeier anhänke goen, erëm ofhuelen, nei Pabeieren anhänken. Hei ass am Fong elo en digitale Reider, dat ass am Fong, datt dat alles digital geet, dat ass och vum Inneministère esou validéiert. Ech mengen, et sinn och eng ganz Rei aner Gemengen, déi hunn dat schonn implementéiert. Dat ass, soulaang d'Informatiounen, déi am Reider musse publizéiert sinn, accessibel sinn an do affichéiert ginn, kann een esou eppes installéieren. Hei hu mer elo virgesinn, zwee där digital Reideren unzeschafen. Enker een hei uewen op der Kiercheplaz, wou haut den aktuelle Reider scho steet. An da wollte mer awer och een do ënnen um Schoulcampus installéieren. Net well mer dann en zweete Rider onbedéngt brauchen, mee well et awer och eng Informatiounssource ass, wou mer dat wollten affichéieren. Dat heescht, dat ass engersäits den offizielle legalen Deel vun dem Rider-Fonctioun, wou déi offiziell Avisë mussen ausgehaange ginn. Op där aner Säit ass et awer och virgesinn, datt do automatesch den Agenda vun der Gemeng affichéiert gëtt. Do kann een och Affichen am Format vu Poster maachen, fir Eventen ervirzesträichen. Et kann een och d'Mobilitéits-App automatesch uweise loossen, datt wann e Busarrêt an der Géigend ass, datt automatesch och déi Donnéeën en time, en temps réel affichéiert ginn. Voilà, do sinn eng ganz Rei Fonctiounen. Ech mengen, et ass och alles, wat vum ORT agefiddert gëtt, dat kann een och alles uweise loossen. Dat sinn alles kleng Supplémenten, déi dobäi, déi ee kann dobäihuelen, wou een dat géif maachen. Dat ass dann och beim Schoulcampus ass et am Fong esou, datt do och nach virgesinn ass, dat gesitt Der och am Budgetsposten, dat ass deen zweete klenge Poste vu 5.000 Euro, do ass am Fong virgesinn, datt nach en zousätzleche Schaf an déi, an dee Rider agebaut gëtt oder an déi Console, well do d'Feuer, d'Laufkaarte fir de Pompjeeën an d'Ersatzschlësselen a sou weider a sou fort, dat muss do stockéiert ginn an dat gëtt dann do integréiert, datt dat alles an enger Plaz ass. An um Campus ass eben och virgesinn, well eis Beschëlderung vum Campus aktuell schonn net méi richteg ass an an Zukunft jo souwisou wäert änneren. Am Kader vun dem Developpement vum Campus scolaire ass och virgesinn, datt do automatesch dann eng Applikatioun dran integréiert ass, wou een kann als Visiteur vum Campus direkt ka kucken, wéi ee bei déi verschidde Gebaier kënnt a wéi eng Manifestatiounen an de jeeweilege Gebaier sinn. Voilà, wat kascht dat Ganzt dann? Déi zwou Bornen u sech selwer kaschte 35.000 Euro, also déi zwou zesumme fir 35.000 Euro. Dann hat ech gesot, dee klengen Zousazschaf, dee kascht enker 5.000 Euro geschätzt. Dann ass dee ganz Developpement vun der Software, fir dat ze integréiere mat eisem Internetsite, dat ass och ofgeschwat gi mat de Providere vun eisem Internetsite, ob dat technesch machbar ass. Dat heescht, wann am Fong eng Mise à jour um Internetsite gemaach gëtt, gëtt dat automatesch op deem Rider refletéiert. Ass elo keen duebelen Encodage, dat geet alles matenee synchroniséiert. Dann d'Installatioun kascht nach eng Kéier 11.000 Euro an dann d'Aarbechten ronderëm. Ech mengen, op der Kabel hei op der Kierchplaz musse mer e bësse Kabel zéien, dat ass net wäit, mee dat sinn just e puer Meter. Op der Kierchplaz hu mer och, mir hunn de Projet vum neien Duerfkär. Et ass awer elo esou, datt deen doten Deel vun der Strooss an dee ganzen Deel uewe jo an der zweeter Phas vum neien Duerfkär realiséiert gëtt, esou datt mer awer elo soen, mir riichten elo op, well en awer dann a puer Joer wäert do fonctionnéieren. An dann ass et awer natierlech esou, datt iergendwann am Kader vum neien Duerfkär mussen eng Kéier wahrscheinlech geréckelt ginn. Dat ass awer dann och keng Hexerei. Voilà, esou datt mer dann op insgesamt e Gesamtkäschtepunkt komme vu 75.000 Euro, déi eemol ze bezuele sinn, geschätzt. Do donieft kascht dat Ganzt natierlech och Abonnement a fir datt den Entretien gemaach gëtt, datt Reparature gemaach ginn. Dat gëtt geschätzt op 500 Euro pro Mount. Maximal aktuell. An de Budget, dee mer dofir virgesinn hunn, dat ass also e Budget vum Smart Schuttrange, ech mengen, do waren am Artikel vum Budget fir 2024 100.000 Euro virgesinn, soudatt déi Suen och do si fir deen dote Projet ze realiséieren. Voilà. Jo, ech fänken mam Anne-Marie un, Serge, an dann, wann s du et erlaabs. Jo, mir wëllte gäre wëssen, ob déi Rideren, ob déi insektenfrëndlech sinn, also net datt do duerch den Schlut déi Insekten sech do mengen se mussen dohin fléien an ob se nuets och ubleiwen, also. Zu der Insektenfrëndlechkeet kann ech elo keng Ausso maachen, dat misste mer dann eng Kéier nofroen. Am Moment ass virgesinn, datt se och an der Nuet u sinn. Dat kann een awer alles programméieren, also dat kéint een och anescht programméieren, mee am Moment ass awer elo net virgesinn, also datt se och an der Nuecht fonctionnéieren. Et ass och mat der Ponts et Chaussées ofgekläert, datt dat och erlaabt ass, och bei der Strooss, no bei der Strooss, soulaang keng animéiert Filmer lafen a sou weider a sou fort, hunn si am Fong kee Problem, datt dat och op der Strooss kann installéiert ginn, also net op der Strooss, bei der Strooss. Jo, funktionéiert mat mat Touchscreen oder wéi? An Serge? Jo gutt, fir eis stelle sech do generell nach e puer aner Froen héier. Bon, eise Serge huet schonn deelweis esou raus, mir hunn do deelweis aus senger Ried eraus verstanen, dass dee klassesche Rider da verschwënnt. Dee gëtt duerch deen digitalen ersat. Wat geschitt dann do an enger, am Fall vun enger Stroumpann? Well do si jo bei den offiziellen Avisen, déi ausgehaange ginn, do musse jo, do sinn Délaiën, wou d'Leit déi Avisë kënne consultéieren. An am Fall vun enger Stroumpann, da sinn déi jo net méi visibel fir, fir, fir d'Biergerinnen an d'Bierger. Gutt, dat ass emol eng vun de Froen. An dann déi geplangten Emplacementer op der Schëtter, op der Schëtter Kierchplaz, bei der Kierchplaz respektiv um Campus. Dat ass jo awer e bëssen Oflenkung, virun allem deen op der Schëtter Kierchplaz, dat ass jo awer e bëssen Oflenkung fir de Stroosseverkéier. A wann een elo scho weess, wéi aktuell d'Leit heiansdo vergiesse fir bei de roude Lute stoen ze bleiwen, da muss ee sech do awer emol vläicht Gedanke maachen. An dann, gutt, ech mengen, Dir frot jo bei ville Geschichte frot Der jo d'Avisë vun de Kommissiounen. Mee wat seet dann d'Verkéierskommissioun zu deenen zwee Punkten? Gutt, déi aner Fro, dat ass nach vläicht eng vun deene wichtegen nieft deer Affär vun de Stroumpannen mat dem Délai d'affichage, ass déi, en Touchscreen. Touchscreen ass net vandalesécher. An ech mengen, wa mer wëssen, wéi mëttlerweil d'Welt dobaussen ass, och zu Lëtzebuerg, da muss een emol kucken, wéi laang sinn déi Iwwerliewenschancë vun deem, vun deem Touchscreen. Dann nach d'Affär, Bleiwen d'Leit, déi op de Campus fueren, bleiwen déi dann am Auto stoen an dann loosse se den Auto lafen an da gi se dohinner. An insgesamt, ech mengen, et ass elo virdru gesot ginn, den neien Duerfkär steet virun der Dier, de Campus do ënnen, de Masterplang, d'Drëssegerzon. Also Ech denken, datt dat e bëssen eng kritesch, e kritesche Moment ass, fir déi Pannoen dohinner ze stellen, well jidderee weess, wéi sensibel datt déi Geräter sinn. A wann déi eng Kéier mussen deplacéiert ginn, dat hu se, dat verdroen se net esou gär. Bon, ofgesi vun de Käschten, 75.000 Euro eng Saach, monatlech Locatioun 500 Euro, also 6.000 Euro insgesamt. Ass dat pro Rider oder fir déi zwee? Ok, gutt. An duerfir, also mir giffen eng Suggestioun maachen, virun allem och den Avis vun deem neie Responsabele vun der Relation publique ofzewaarden, well dat sinn der jo, ech mengen déi Carrière, déi herno agestallt gëtt, dat sinn der jo, déi och déi Saache studéiert hunn an och wësse vu wat dass se schwätzen. A vläicht hunn déi eng ganz ganz aner Approche zu deer Affär do mam Rider. Déi hunn och vläicht Iddien, fir fir aner Systemer z'installéieren. Gutt, mee wéi gesot, Stroumpann, Vandalismus, Avis Verkéierskommissioun, also dat sinn am Prinzip eis eis Bedenken, déi mir hunn, respektiv Froen, déi mir eis stellen. Mä dann Stroumpann, Vandalismus, ech géif déi zwee da beieneen huelen. Ech mengen, de Vandalismus, och den Raider haut aktuell, géif kee verhënneren, datt iergendeen sech amuséiere géif, e Graffiti iwwert déi ganze Raider ze maachen. Da wär och de dee Raider haut enker fir déi eng oder déi aner Stonn net lisibel. Ech mengen, och Stroumpanne kënne virkommen, absolut, dat ass e Risiko. Mee ech mengen, do schwätze mer awer vu ganz begrenzten Zäiten normalerweis. Kritt eise Réseausbedreiwer ëmmer eis Stroumpanne séier an de Grëff, datt dat erëm fonctionnéiert. Ech mengen, eng Stroumpann kann ëmmer geschéien. Dat géif och eng ganz Administratioun a Fro stellen heiansdo. Dofir, dat huet en Impakt, mee ech mengen awer, datt deen net ausser der Rei ass. An haaptsächlech ass et och par rapport zum Reidag vun haut, och duerch de Vandalismus kéint dee Risiko genau esou geschéien. An och haut, wann Der wësst, wann d'Wieder net Deementspriechend ass hu mer och haut scho Problemer mat eisem Rider, datt deelweis Fiichtegkeet erakënnt, deelweis datt en uleeft, esou datt do och d'Lisibilitéit net méi ëmmer ganz garantéiert ass. Ech kann dat verstoen, datt een sech doriwwer Gedanke mécht, mee ech mengen awer, datt de Risiko an den Impakt minimal ass par rapport zu der Plus-value, deen awer esou en digitale Rider huet. D'Verkéierssécherheet, ech mengen, ech hunn dat ugeschwat, mir hunn dat Récksproch geholl mat der Poids et Chaussées, déi eis déi Avis ginn hunn, datt mer keng Videoen dierfen do drop weisen, datt keng Filmer do solle lafen, datt de Verkéiersdeelnehmer net ofgelenkt ass. Ech mengen, deem droe mer Rechnung. Dat ass net virgesinn. Dat ass eng staatlich Dénge mat Touchscreen. D'Verkéierskommissioun, jo, hate mer elo net direkt geduecht. Mir kënnen hinnen dat awer och nach schécken. Mee et ass jo elo net e Verkéiersleitsystem oder wat och ëmmer. Et ass en Affichage, dee gemaach ginn ass. Dofir war elo effektiv net direkt meng éischt Iddi fir d'Verkéierskommissioun, fir en Avis ze froen. Mee mir kënnen hinnen dat awer gär weiderginn. Voilà, dann déi monatlech Käschten, dat ass fir déi zwee Rideren zesummen, also dat ass e Maximum, also net e Maximum, dat ass dat, wat mer aktuell an den Devisen, déi mer virleien hunn, virgesinn ass, wat dat maximal géif kaschte fir d'Bedreiwe vun den zwee Rideren. Voilà, an dann den, eisen neie. Kommunikatiounsresponsabele fir deen och säin Avis ze froen. Ech mengen, hei ass eng politesch Décisioun vun am Kader vun der Digitaliséierung a vun der Publicitéit oder vun der Informatiounsaarbecht, wou mir als Schäfferot der Meenung sinn, datt dat do de Wee ass vun der Zukunft. Ech mengen, et si vill aner Gemengen, déi schonn op dee Wee gaange sinn. An ech mengen, och do waren déi Bedenken, déi s de hei hues, elo net déi zu Katastrophe oder Falen. Ech mengen, do gouf et ëmmer schonn déi eng oder déi aner Panne. Ech mengen, do sinn der e puer e bësse méi bekannt, wou Dénger gehackt gi sinn. Ech mengen, et kann ëmmer eppes virgeschéien, mee ech mengen, et sinn awer ganz vill Avantagen och fir eist administratiivt Personal entlaascht, déi soss ëmmer all Kéiers hu missen dorobber goen, fir dann ëmmer erëm ze kontrolléieren, d'Affiche erauszehuelen, d'Affichen opzehänken, soudatt mir am Fong gesinn, datt dat do éischter eng Zukunftssolutioun ass an déi mer sollten ëmsetzen. Jo, ech wollt vläicht nach e puer Saachen do derbäifügen. Effektiv hu mer eis renseignéiert beim Ministère, ob mer dat iwwerhaapt dierfe maachen. An dat ass kee Problem. Also dat ass akzeptéiert, ass konform am Gesetz a mir kënnen esou affichéieren. Mir hunn am Fong, den Serge huet et scho gesot, Smart Shutter, Digitalisatioun, mir wëlle keen ausschléissen, mee mir hunn awer hei e Confort gesinn, och fir déi Leit, du muss net Informatiker sinn, fir domat erëmzegoen, mee aplaz dass de 100 Blieder niewenee leien hues, wou s de d'Iwwersiicht net méi hues, gees de op Baugenehmigungen an da kriss deng Baugenehmigung affichéiert. Wëlls de en Detail, da klicks de op, kriss de en Detail. Do menge mir, do misst jiddwereen, dee liesen a schreiwe kann, domadder eens goen, eens ginn. An dat ass da méi Confort an der Informatioun. Mir hunn och en anere Confort, nämlech dee fir eis Leit. Well wann et riit era reent an du muss en Avis ophänke goen, dann ass schonn d'Tënt verlaf, ier den Ziedel an am Reider dran hänkt. Hei méchs de dat vun dengem Büro aus ginn d'Avisë publizéiert an effektiv froe mer d'Verkéierskommissioun, wann et nëmme geet, mer hu jo dono nach Punkte wat d'Verkéiersreglementer usinn, mä hei brauche mer kee Verkéiersreglement, dat hei kënne mer esou opriichten, dass éischter effektiv, wéi de Serge et och scho gesot huet, Informatioun an e Confort fir d'Leit dobaussen. Mir hunn eis natierlech och d'Fro gestallt mat all deene Chantieren, déi mer elo hunn, ob et dee gudde Moment ass, Also bis mer fäerdeg sinn, dat dauert nach e ganz Koup Joren. An do hu mer awer gesot, an duerfir steet de Reider dann och uewe bei der Strooss an net op enger anerer Plaz, well en do wahrscheinlech während de Chantiersaarbechten nach méi gehënnert hätt. A mir wollten awer elo dee Schrëtt maachen an net nach 5 Joer waarden, ier mer, ier mer op esou eng Léisung ginn. Mee du hues nach eng zousätzlech Fro. Jo, okay, merci fir all déi Commentairen do an d'Äntwerten. Mee Also mäin wesentleche Punkt ass, Waart wann ech gelift den Avis vun deem neie Mataarbechter of, ier Der elo en Zouschlag maacht vun deem Ganzen. Well alleguerten déi Leit, déi an deeër Branche schaffen, déi hunn nämlech ganz aner Iddien, virun allem fachlech Iddien, An déi ginn net nëmmen ëmmer vum politesche Standpunkt aus, mee virun allem mat hirem Fachwësse wäerten se do bestëmmt Iech kënnen beroden, aktiv beroden. An ech denken, datt et jo bestëmmt och net op elo déi zwee, dräi, véier Méint ukënnt, bis datt déi Persoun dann aktiv ass. Jo, ech mengen, dat kréie mer hin. Mir stëmmen haut den Devis, et ass nach näischt bestallt. A mir stëmmen och jo am Prinzip derno, wien op dee Poste soll kommen. Also kënne mer do mat där Persoun driwwer schwätzen. Merci. Si soss nach Froen? Wann do keng Froe méi wieren, da géinge mer och iwwert deen Devis ofstëmmen. Eicher Serge? Jo. Forgiarini Nora? Jo. Kauffmann Jemp? Jo. Kayser Andy? Jo. Nagel Anne-Marie? Jo. Ech och. Sauber Jules? Nee. Thein Serge? Nee. Theisen Paul? Nee. Welsch Nico? Mat der Procuratioun vum Nico, jo. An Hartmann Jean-Marie? Jo. Merci. An da kéime mer Zum nächste Punkt, och en Devis. Och dat ass e Punkt, wou eis net wierklech Spaass mécht. Och mir als Schäfferot sinn net begeeschtert, fir esou vill Sue mussen auszeginn. Et geet hei ëm d'Beliichtung an der Sportshal an am Bâtiment 6, multifunktionell. Déi muss ersat ginn, well mer leider elo schonn no 15 oder 18 Joer an der Situatioun sinn, datt et kee Leuchtmëttel méi gëtt fir déi Luuten. Mir sinn awer op engem Schoulcampus, mir hunn do Contrainten, mir kënnen eis net leeschten, datt iergendwéini eng Kéier esou vill Bieren net méi ersat ginn, wa se futti sinn. Mir brauchen eng gewësse Liichtqualitéit an esou virun. An dat sinn nu mol immens vill Luuten. Dat ass elo net déi eenzel Lut, déi elo esou schrecklech deier ass, mee duerch déi Quantitéiten, déi dohin, do zesummekommen, eng Kéier 160 Luuten, eng Kéier 52 Luuten, eng Kéier 22 Luuten, eng Kéier 68 Luuten, eng Kéier 108 Luuten an eng Kéier 93 Luuten. Dann läppelt sech eppes zesummen. Mir hunn och elo, net nëmme mir, schonn och virdrun e puermol en Devis gefrot bei der Firma. Dat war op der enger Manéier gutt, well et huet iergendwéini eng Kéier geheescht, mir fannen iwwerhaapt keng Lut méi, déi do an dat Lach passt, wat do, déi si jo agebaut an de Beton vue, Huet geheescht, mir hu keng méi. Elo hu se awer eng fonnt, déi géing passen. Da brauche mer zumindest net hinzegoen an ze bastelen an iergendwéi mat Blecher oder wat och ëmmer nach nach en Deel zouzemaachen, wat feelt. Se hunn awer och gesot, se hunn awer, se hätten elo schonn dräimol en Devis gemat, se géingen eis elo keng Devisen méi maachen, wa mer, mir sollen eis iwwerleeën, ob mer wéilte bestellen oder net wëlle bestellen. Dat, dat zielen ech just pour la petite histoire, hein, dat ass elo net ausschlaggebend, mee just fir ze soen, Mir hunn och eis mat eise Leit geschwat, wou mer gesot hunn, Kënne mer dat do net nach erauszéien? Kënne mer nach e Joer waarden? An dat ass effektiv net esou a mir kommen net derlaanscht. Dat Positivt derbäi ass, Mir spueren eng Kéier 63 Prozent Energie, mir spueren bei deem aner Gebai bis zu 74 Prozent Energie. Dat steet all Kees dran, dat ass all Kees opgedeelt do. An Och nach eng Kéier 59 Prozent Energie, also dat do gëtt schonn massiv Energie gespuert. Finanziell rechent et sech net. Mir wëssen, datt mer déi Gebaier do an en l'état esou kënne weider bedreiwen. Dat heescht, do kommen an nächster Zäit gréng grouss Ännerungen. Dat heescht, dat ass awer en Investissement fir dann eng Kéier déi nächst, rechnen ech dann awer jo emol, 15, 20 Joer. Mee et si vill Suen nëmme fir Luuten ze ersetzen, dat ass ganz kloer. Sinn dozou Froen? Paul, Jo. D'Fro, Du has virdru gesot, et wären alleguer, wou s net kënns ersetzen, wou s keng Biere méi kriss. Mee ass dat wierklech de Fall, datt s alleguer muss wierklech ersetzen, oder? Jo. Also dat si jo nach, déi Zäit sinn nach där Energiespuerluten agebaut ginn, ne, op Edelgasbasis. An déi dierfe jo haut net méi hiergestallt ginn, déi dierfen net méi verkaaft ginn. Et muss jo elo alles LED sinn. An dat do si keng Luuten, wou s de kanns en LED-Leuchtmëttel dran setzen. Dat heescht, mir mussen d'ganz Lut ersetzen. Plus d'Aarbecht, bass de op 400, 500 Euro. D'Lut sinn der e puer derbäi an der Déifgarage, déi sinn natierlech méi bëlleg, déi leie bei 200 Luten. Mee mol 68, da bass de awer op 17.000 Euro. Technikraum mol 22, bass de awer op 6.000 Euro. An dann eben déi grouss Villzuel vu Luten, 160 Luten an der Sportshal, dat si 85.000 Euro. Ech hat d'Präisser virdrun net gesot, ech soen déi awer fir d'Leit. Dann hu mer 52 Luuten am Gank, dat sinn der fir 30.000 Euro. Dat heescht, mir hunn do alleng an der Sportshal fir 138.000 Euro an dann am Bâtiment multifonctionnel 85.000 Euro zesummen. Dat sinn eng Kéier 108 Luuchten och an de Gäng. An dann quadratesch Abaulichen, dat sinn anerer an der Bibliothéik, an der Galerie, am Bichelgréitchen, an d'Bibliothéik am Masterplang bleift jo och do, wou se virgesinn ass. Dat heescht, mir mussen se awer eng Kéier ersetzen, sinn dann och 35.000 Euro, soudass mer op e Gesamtpräis komme vun 250.000 Euro minus 27.000 Euro Reserv, déi se nach dragesat hunn. Dat ass och elo vläicht e bësse vill, ne? Also ech mengen, mee 220.000 Euro kascht eis am Prinzip d'Ersetze vun deene Luuten. Serge. Du has, ech mengen, du hues gesot, du hues gesot vun der, alleguerten d'Luuchte missten ersat ginn. Deen, deen déckste Posten do derbäi, dat ass jo déi nei Sportshal. Jo. Gutt, déi nei Sportshal, do sinn d'Luuten, déi bräichten net ersat ginn. Ofgesi vun dem energetesche Standpunkt, well do ginn et nach ëmmer Ersatzdeeler. Dat war nämlech och eng vun den Diskussiounen, déi mir haten, firwat dass mer et net gemaach hunn, well, wéi s de gesot hues, déi Offeren do si schonn e puermol gemaach ginn. An dann bei deem, bei deem Montant do, okay, wéi gedenkt Der dat ze maachen? Ech mengen, et ass jo e Montant, wann een souguer déi klengste Positioun hëlt oder souguer déi Positioun, déi éischt Positioun vun der Sportshal, do schwätze mer jo awer schonn vum Seuil, wéi mer kënnen eng Soumissioun maachen. Maacht Der Soumissioun, maacht Der eng Soumissioun oder gitt Der d'Commanden esou eraus? Mir si jo hei an der Contrainte, dass mer, wa mer eng Lut, mir hunn dat eis jo gesicht, fir eng Lut ze fannen, déi an dat Lach passt, da si mer net bei der Sportshal, do si mer drop ugewisen, dee bei deem ze kafen, deen de Modell huet, wou wou do dra geet. Dat ass mol dat eent. An dat anert, wat ass mat den Ersatzdeeler, do ass et esou, dass mer jo déi, wou mer schonn eng Kéier gewiesselt hunn, dass mer do d'Leuchtmëttelen op d'Säit geluet hunn an no eisen Informatiounen, ech kann awer do nëmmen dat soen, wat mir och gesot kréien, ech froen och gären nach eng Kéier no, ginn do regelméisseg, well dat si jo awer och vill Luuten, déi bei eis all Woch hei ersat ginn. Déi fueren mat enger Zäit, mir sinn elo 15 Joer, ne, déi, déi ginn elo alleguer de Geescht lues, si verbrennen och vill, déi brennen och vill Stonnen, dat muss een och wëssen, ne. Mee et ass net wéi doheem, wou, wou d'Lut dann zwou Stonnen am Dag un ass. Hei brenne se praktesch de ganzen Dag op Plazen. A se huelen déi al Luten an déi ginn ersat, mee och dee Stock géif op en Enn goen. Dat hu mer eng Kéier nogefrot an wéi vill Mol och diskutéiert an mir kréie gesot, dat geet net anescht, mir riskéieren iergendwéini eng Kéier déi Luten net, net méi kënnen ze ersetzen. No gutt, du sees mat der Soumissioun, dat ass net esou evident. Ech mengen, d'Soumissiounen, déi Texter, déi kënne schonn esou adaptéiert ginn, datt s de dat op spezifesch Modeller kanns ausschreiwen. D'Mark ass elo net onbedéngt, mee d'Modeller, dat kanns de maachen. An déi aner Saach, déi aner Fro, déi elo nach, déi sech stellt, dat ass d'Noutliichten. Do si jo an dem Devis steet dran, datt se och eng Noutliichtfunktioun hunn. Ok. Bleiwen dann déi al Piktogrammer bestoe vun den Noutluuchten oder ginn déi mat ersat? Respektiv wat seet d'Sécurité dans la fonction publique respektiv d'ITM do derzou? Sinn déi agreéiert? Also ech hunn elo keng aner Informatioun an eis Gebaier gi jo regelméisseg ofgeholl, dass déi do net agreéiert wären. An hei schwätze mer jo vun den Noutliichtfunktionen, déi mat an der Lut mat dran ass. Duerfir muss déi Lut och mat Notliichtfunktion Ersat ginn. Dat sinn net déi Piktogrammen, déi beliicht sinn. Hei schwätze mer wierklech vun der Luucht, wou d'Noutliichtfunktioun mat dran ass. Ok, wat elo flott wier bei de Chifferen, du soos et ass schwéier fir dat ze soen, ech mengen Prozenter ass eng Saach wat do soll agespuert ginn, mee et wier awer flott wann do de Gemengerot kinnt en Tableau virgeluet kréien, op wéi vill Joer dass sech dat Ganzt amortiséiert, respektiv wat déi reell Aspuerunge sinn a puncto Elektresch an esou weider. Gutt, mer kucken esou en Tableau opzestellen. Merci. Jemp, wann ech Ech mengen, wann een déi Chifferen do kuckt, dat ass wierklech, dat ass wierklech gewalteg. Ech muss scho soen, wann et elo sécherheetsrelevant wär, da géif ech soen, jo, dat muss mer direkt maachen. Ech mengen, aspueren giff dat vill schueden, wann an der Sportshal eng oder zwou Luuten eng Kéier net u wären. Hei hu mer jo och nëmmen d'Halschent vun de Bieren, ass dat jo hei an dësem Sall, ne? Mä wann déi u sinn, geet awer duer. Mir hunn awer eis Sitzungen lo normal, guer kee Problem. Dat ass eng déck Zomm. Alleguerten déi Bieren do sinn hiergestallt ginn. Déi ginn elo erausgeholl. Ewechgehäit, neier ginn agebaut, dat heescht och do ass zwar Loscht an muss dann och elo alles beieneen ersat ginn oder ass hei en Zäitraum, dierf dat en Zäitraum elo hunn, fir wéini datt dat soll gemat ginn? Ech betounen eng Kéier, wann elo eng Kéier an der Sportshal och zwou, dräi Bieren Luuten net giffe fonctionnéieren, Giff menger Ansicht no net vill schueden. Ech verstinn, dass Saache musse moderniséiert ginn. Et muss een awer och de Chiffer kucken, wat dat kascht, wat dat kascht. A villäicht ginn och Luuten agebaut, déi no e puer Joer och net enke méi ginn. Da kréie mer déi och net méi no. Ech sinn d'accord, dass et gemaat gëtt, mee ech giff awer de Schäfferot wierklech bieden, deem awer nozegoen, dass net einfach op eng Kéier haut gestëmmt, muer alles ewech. Dat net esou maachen, dat wier keng kloer Entscheedung. Also mir hunn nach keng Commande erausginn an ech mengen, duerfir sinn déi Diskussiounen hei gutt. Mir ginn eng Kéier op alleguer déi Froen do an. An wa mer et kënnen erauszéien, da maache mer et och. Dat ass net déi Informatioun, déi mer haut hunn an duerfir presentéiere mer och den Devis. Mee mir hannerfroen dat elo nach eng Kéier, och op Basis vun den Diskussiounen, déi mer hei am Gemengerot hunn. Ech mengen, dat ass jo och ëmmer e Poids, wann ee ka soen, och de Gemengerot huet sech iwwert déi do Investissementer vill Froe gestallt. Merci. Serge wëllt och nach eppes soen. Jo, ech wollt nach kuerz zwou Erklärungen ginn. Ech mengen, dat eent ass ganz kloer mat de Marchés-publicken beim Hall sportif, do ass ganz kloer ugeduecht, dofir dat ass och net dee prioritäre Projet, datt do dräi Offere, esou wéi dat am Marchésgesetz ageholl ginn. Ech mengen, hei war elo en Devis, dee gemol gemaach ginn ass, fir ze kucken, wat muss ersat ginn, wéini et muss muss ersat ginn. An da gëtt awer e Marché gemaach, fir ze soen, esou wéi s de och gesot hues, dann ass de Modell jo definéiert an da gëtt e Marché gemaach, wou dräi Offere gefrot ginn, esou wéi dann deem dote Barrage vum Präis virgesinn ass. fir do en Devis ze kréien. Ech mengen, an dann dat anert, wat ech wollt soen, mat der Energieaspuerung, ech mengen, Dir gesitt hei, wivill d'Energieaspuerung ass. Domadder hänkt dat dann of, wivill de Stroumpräis grad ass, an da kann een sech dann domadder och ausrechnen, wivill Aspuerung dat ass. Mee et muss een natierlech och soen, Dir wësst jo elo, d'Ausschreiwung vun eise Solaranlagen ass fäerdeg um Campus. D'Zil vun eis ass net, nach weider ëmmer Stroum musse grouss anzekafen. Am Wanter wäert dat de Fall sinn. Mee et ass awer natierlech esou, datt mer duerch déi Solaranlagen, déi mer iwwerall bauen, d'Photovoltaikanlagen, déi mer bauen, datt mer am Fong dee Stroum wëllen. Autoconsomméieren. Natierlech ass et och do vu Virdeel, wann d'Biere manner Stroum brauchen, dann kënne mer nach méi Autoconsommatioun op aner Poste maachen. Voilà, dofir ass vun enger reng finanzieller Aspuerung ass dat och elo schwéier ze chiff-, also chiffréieren ass et relativ einfach, mee et ass awer elo net evident fir ze soen, wéi vill ass dann déi Aspuerung effektiv, well et am Fong net d'Zil muss sinn, datt mer net méi dee Stroum mussen iwwerhaapt akafen, mee datt mer en selwer produzéieren. Serge. Jo, merci fir d'Informatioun, dass d'Photovoltaiks-Soumissioun, dass déi ofgeschloss ass, well dat war eis bis elo nach net bekannt, oder? Jo, mir hunn och eréischt gëschter de Marché attribuéiert, also et ass brand new an et ass richteg, dat hätt mer kënnen am Alaf soen. Voilà, soss nach Froen? Wa mer do keng Froen hätten, da géinge mer och iwwert deen Devis ofstëmmen, wann ech géif. Eicher Serge? Jo. Poggiarini Nora? Jo. Kauffmann Jemp? Jo. Kayser Andy? Jo. Nagel Anne-Marie? Jo. Georges Sauber Jules? Jo. Thein Serge? Jo. Theisen Paul? Jo. Welsch Nico? Mat der Procuratioun vum Nico, jo. An Hartmann Jean-Marie? Jo. Merci. Da wäre mer beim nächste Punkt iwwer de Club Senior an dat ass dem Andy säin Punkt. Jo, bei dësem Punkt geet dann ëm d'Approbatioun vun der Konventioun tëschent dem Familljeministère, de Gemenge Betzder, Bous, Waldbriedemes, Contern, Duelem, Lenningen, Nidderaanwen, Sandweiler, Weiler zum Tuer a Schëtter an dem Club Aktiv Plus, dee virdru bekannt war als Club Senior Syrdall, fir d'Joer 2024. Bon, dëse Club proposéiert jo verschidden Prestatiounen a Fräizäitaktivitéiten fir Leit iwwer 50 Joer, wéi zum Beispill Visitten oder Reesen z'organiséieren, Coursen oder sportlech Aktivitéiten unzebidden oder nach kreativ oder musikalesch Gruppen op d'Been ze stellen. Wat d'Participatioun financière vun de Gemengen ugeet, sou si mer hei bei enger Participation par couverture du déficit, spréch wou d'Gemengen an de Staat de jäerlechen Defizit decke vum Club. Hei ass et dann och esou, datt de Staat 87 Prozent vun de Personalkäschte vun de konventionéierten Posten iwwerhëlt, wärenddeems d'Gemengen déi restlech 13 Prozent iwwerhuelen. Do ass et dann och esou, datt de Club aktuell 3,5 ETP, also Emploi temps plein, huet, wat e Käschtepunkt vu 439.012 Euro ausmécht. Dovunner iwwerhëlt de Staat dann awer eben 87 Prozent, wat 381.940 Euro sinn. An zousätzlech zu deenen 13 Prozent vun de Personalkäschten iwwerhuelen d'Gemengen dann och d'Onkäschten a Relatioun mat der Assurance, d'Energiekäschten oder soss nach aner Käschten, déi a Relatioun mat den Infrastrukture sinn. An dës Käschte sinn dann eemol 32.500 Euro fir de Loyer, esou wéi 56.000 Euro fir d'Broschüren, déi si drécke loossen. An do entsteet dann eben e Gesamtmontant vun 140.089 Euro fir déi 9 Gemengen. De Prorata vun deene Käschte fir déi verschidde Gemengen ass dann baséiert op d'Awunnerzuel, esou datt mir zu Schëtter hei dann nach 12,80 Prozent vun deene Käschten iwwerhuelen, wat 17.931,40 Euro ausmaachen. Da vläicht nach e puer Informatiounen zu hirer Plattform, déi op Basis vun der Konventioun muss zweemol am Joer ofgehale ginn. De Club Aktiv Plus gëtt et säit 2005, ass ee vu 6 Club Senior hei am Land an et schaffen aktuell 4 Leit do. fir déi verschidden Aktivitéiten unzebidden an z'encadréieren. D'Madamm Anne Massotti ass d'Vertriederin vum Familljeministère, zoustänneg fir all d'Club Senioren hei am Land, a si huet erkläert, datt et immens wichteg ass, datt eis eeler Leit en encadréiert encadréiert Aktivitéiten deelhuele kënnen. De Club Actif Plus organiséiert dann 4 Broschüren am Joer, wat ëm 12.000 Distributiounen an de Gemenge sinn. Dann haten si nach 8 Dagesausflich organiséiert zesumme mat anere Club Senioren aus der Ëmgéigend an zousätzlech organiséieren si den Internetcafé, wat eng digital Inklusiounsmléiglechkeet bitt, esou wéi eng Konferenz zum Thema Demenz. Da bidde si am Ganzen nach 13 verschidde Coursen un, déi vun externe Formateuren ofgehale ginn, wéi zum Beispill den Qigong, de Réckentraining oder souguer och Self-Defense. Da vläit nach e puer Zuelen zu hire reegelméissegen Aktivitéiten. Hiren Nordic Walking zum Beispill gëtt zweemol an der Woch organiséiert, wou ëmmer 10 Leit matmaachen. Beim Musekstreff, deen eemol am Mount organiséiert gëtt, sinn dann och an der Moyenne 10 Participanten. Den Handaarbechtstreff gesäit sech zweemol am Mount an och hei sinn duerchschnëttlech ëm 8 Participanten derbäi. A si organiséieren dann och zweemol am Mount e Vëlostour, wou ëmmer ëm déi 20 Leit mat derbäi sinn. Wat den Alter elo vun den Participanten en général ugeet. Sou ass e klengen Deel ënner 50 Joer al, de Gros ass an der Alterskategorie vun 61 bis 70 Joer, mee et sinn der och derbäi, déi iwwer 80 Joer hunn, sou datt d'Altersmoyenne bei 67 Joer aktuell läit. Da kënnt nach derbäi, datt hir Aktivitéite vun 2019 bis 2023 méi wéi verduebelt hunn an datt 62 Prozent vun de Participanten déi lëtzebuergesch Nationalitéit hunn. Wat eis Gemeng dann ubelaangt, sou hunn 2023 eng 35 Awunner aus der Gemeng matgemaach bei insgesamt 847 Aktivitéiten. Voilà, merci. Merci Andy. Sinn do Froen? Den Serge. Merci fir, pardon, merci fir déi Explikatiounen. Wann een elo kuckt am Dossier, do ass zum enge jo d'Konventioun mat engem Tableau vun de Salairen an esou weider, wou 400 an déi 39 an e puer zerquetschter, an zum aneren huet den, De Responsabelen jo och en Tableau eragi mat Salairen. Do ass de Chiffer awer net esou héich. Kënnt Der eis dat wann ech glift erklären, wouduerch dass déi zwee ënnerschiddlech Tableauen do entstinn? Dat ass eng Saach, meng ech, vun 42.000 plus minus Ënnerscheed. Jo, effektiv, do ass en Ënnerscheed, wat déi Präisser ubelaangen. Mir hunn eis elo baséiert op dat, wat mer dann offiziell als Ufro kritt hu vum Club Syrdall an net op dat, wat an der Konventioun ausgemaach ginn ass mam Ministère, well dat do déi offiziell Ufro ass, déi vum Club Syrdall un déi verschidde Gemenge gaangen ass, wat hir Prise en charge ass. Ech denke jo zwar, an der Transparenz vun de Chiffere sollt dat awer vläicht gekläert ginn, wou do déi Differenz hierkënnt. Da misst een dat vläicht um Ministère de la Famille nofroen, well et si jo awer schlicht 42.000 Euro, wou déi zwee Tableauen vuneneen variéieren, an dat ass jo awer Geld. Mengen Nora, dat ass och nach eng Fro, oder? Nee. Also et war just, well den Andy gesot hat, Leit, déi manner wéi 50 Joer hunn. Ech hat gemengt, et wär 50 plus. Si hunn der och derbäi, déi ënner 50 sinn, wou däerfe matmaachen. An den, u sech de gréissten Deel vu Leit, déi matmaachen, ginn hiren Alter och guer net un. Déi wëllen hiren Alter net uginn. Ech wëll och derbäi soen, dass ënner 50, also et Leit, déi vläicht scho pensionéiert sinn, déi iergendwéi eng Krankheet hunn oder déi net méi anerwäerts kënnen hir Aktivitéite maachen an déi si wëllkomm och do kënnen matzemaachen. Do hu mer eng Ouverture gemaach, dass déi och dann do kënnen do matmaachen an sech wuelfille bei deem, bei deenen Alten, déi do sinn. Wann do keng Froe méi wieren, da géinge mer och iwwert dee Punkt ofstëmmen. Eicher Serge. Jo. Poggiarini Nora. Jo. Kauffmann Jemp. Jo. Kayser Andy. Jo. Nagel Anne-Marie. Jo. Georges Sauber Jules. Jo. Thein Serge. Jo. Theisen Paul. Jo. Welsch Nico. Mat der Procuratioun vum Nico, jo. An Hartmann Jean-Marie. Jo. Merci. Da wier den nächste Punkt de CIGR, an zwar eis Zesummenaarbecht mam CIGR. Ech mengen, mir diskutéieren ëmmer erëm iwwer de CIGR. Also et ass ni eng Diskussioun iwwer déi Aarbecht, déi um Terrain gemaat gëtt vun de Bénéficiairen. Dat klappt relativ gutt, mee et ass ëmmer, et sinn ëmmer Diskussiounen Iwwert d'Gouvernance, wou ech mol einfach géing soen, dass do d'Vue vun de Gemengen oder op jidden Fall mol vun eis eng anerer ass wéi déi, déi mer dann proposéiert kréien. Mir hunn, wéi mer hei d'Conventioun um Dësch haten, hu mer jo dunn d'Décisioun geholl, dass mer de CGR géingen invitéieren, ech mengen, et sinn zwee haaptsächlech Punkten, dat ass eng Kéier de Verrechnungsschlëssel, wou mir als Schëtter Gemeng schlecht ewechkommen, well, am Fong d'Frais communen elo esou gedeelt ginn, dass einfach duerch 5 gedeelt gëtt. Dat bedeit fir eis an der leschter Conventioun, datt de Präis sech verduebelt. An dobäi ass jo elo nach négociéiert gewiescht an engem Conseil d'administration, dass zumindest emol Investitiounen, déi an d'Informatik gemat gi sinn, an Développementer vun Applikatiounen, dass déi iwwert de CGR, dat ass jo eng asbl, hiren eegene Kont géinge lafen an net vun de Gemenge missten direkt finanzéiert ginn. En anert Thema war nach d'See, déi beim Fierschter steet. Déi Diskussioune sinn nach net ofgeschloss, well do dann och de Fierschter eng aner Vue huet wéi de CGR. An da bleiwen awer nach, bleift awer nach eng immens Verdeiereg fir d'Gemeng Schëtter, ouni Also mir hunn Verständnis, datt et an d'Lut geet, vue datt Indextranchë waren, d'Energie méi deier ginn ass an esou weider. Mee dat Duebelt ass awer net akzeptabel. An deen anere Problem, dee mer eben hunn, dat ass, dass de CIGR ëmmer och drop gepocht huet, datt si eng asbl sinn an datt si als asbl eben decidéieren, wat si als asbl gutt fannen. An dat ass awer problematesch, wann anerer, an dat sinn d'Gemengen, d'Geld musse ginn. An ech mengen, do sinn och déi aner Gemengen net, net méi ganz averstanen. Mir sinn dat net eleng, mä mir kënnen awer net fir déi aner Gemenge schwätzen. Ech mengen, et louche Propositioune vun de Gemengen um Dësch, déi hätte misse vum CGR formaliséiert ginn. Dat huet esou an deem Sënn net geklappt, soudass mer, dat ginn ech éierlech zou, am leschten Conseil d'administration eng konstruktiv Diskussioun haten. Do hunn och Gemengen hir Meenung kloer ausgedréckt, och Nidderaanwen huet hir Meenung kloer ausgedréckt. Do hätt ee kënne sech alignéieren. Dofir war no, den Dag drop nom, nom, nom Conseil war eng Reunioun mat de Schäfferéit zesummen. Déi ass awer dunn deen Dag selwer moies vum President ofgeblose ginn, aus verständleche Grënn. Mee ech mengen, dat war net déi Décisioun vum Conseil an do hätten d'Gemengen awer nach eng Kéier d'Méiglechkeet gehat, sech ze alignéieren a fir an engem Konsens dann eng Léisung ze fannen. Ech mengen einfach fortlafen, dat ass en Échec, dat ass net d'Idee. Mee de CGR muss awer och eng Kéier elo d'ASBL do verstoen, datt och si mussen awer Waasser an hire Wäin schëdden. An do hu mer einfach keng formaliséiert Approche, datt dat esou soll geschéien. Soudass mir dann elo proposéieren, awer emol preventiv ze soen, wann dat net ännert, da mécht et fir d'Gemeng Schëtter och kee Sënn méi, do ze schaffen. Da musse mer anescht eis opstellen, da musse mer vläicht aner sozial Mesuren applizéieren, fir zu deem selwechte Resultat ze kommen, mä zu deene Käschten, déi mir da mussen iwwerhuelen, déi net gerechtfertegt sinn. Also mir sinn der Meenung, dass déi Käschte musse pro Bénéficiaire vun de Gemengen d'selwecht gedroe ginn an dann eben, wat s de méi Bénéficiairen hues, wat jo normal schéngt ze sinn, eben méi participéiers an deen, deen manner huet. Ech mengen, mir hunn do och eng Kéier an der Vergaangenheet eng Décisioun geholl, dass mer eisen Service de proximité eben net mam CIGL maachen. Dat ass eise Choix. Mir sinn do als Gemengerot souverain a mir kënnen esou Saachen décidéieren. An et ass net normal, dass mer dono mussen duerfir d'Rechnung kréien an dat da mussen bezuelen. Ech mengen, dat sinn en gros d'Diskussiounen. Déi aner Diskussioun eben, ech hunn et scho gesot, datt d'Statuten esou opgestallt ginn, datt d'Gemengen ëmmer majoritär do kënnen decidéieren an net Leit, déi an enger asbl sinn, déi iergendwéini eng Kéier wahrscheinlech Responsabilitéit an hirer Gemeng haten, wéi et am politesche Liewen esou ass, dat dann ännert. Dann sinn och nach vläicht e bësse Rancunen do, et weess een et net. Jiddefalls decke sech d'Vuen vun de Gemengen haut net méi mat deene vum CGR iwwerteneen an dat muss erëm änneren. Soss ass et eng gutt, eng gutt Saach. An op deem Wee si mer leider net zu deem Punkt komm. An ech mengen, d'Délaië war bekannt. Mir hunn dat och schrëftlech matgedeelt. Et sinn och schrëftlech Froe gestallt ginn un de CGR. Déi sinn och ni zefriddestellend beäntwert ginn oder et ass iwwerhaapt keng Äntwert komm oder esou weider. An de Reuniounen, wou een ass, sinn heiansdo dann Usätz komm. Anerer kontestéieren dann schonn erëm déi Äntwerten. Also dat ass net propper an net transparent, net professionell genuch opgestallt, esou wéi een sech dat kéint virstellen. Duerfir si mer haut do, wou mer sinn. A wéi gesot, mir proposéieren duerfir haut dann ënnert deene Konditiounen, an duerfir steet och an der Deliberatioun à ce stade, wann et dann net anescht kënnt, déi Zesummenaarbecht mam CGR dann net fortzeféieren. Also ech mengen, dat misst och de CGR agesinn, datt et esou net geet. Ech mengen, et ass schonn eng Kéier an der rezenter Vergaangenheet eng Gemeng fortgelaf. Dat ka jo hire But net sinn. Si schaffe mat de Gemengen, si schaffe fir d'Gemengen. Da misst och dat consideréieren. Mir hunn och an der Zeitung eng Annonce gesinn, dass elo erëm en CDI agestallt gëtt. Dat ass net diskutéiert ginn an deene leschte Conseil d'administrationen. Dat ass dann erëm eng Kéier esou eng Iwwerraschung. Op eemol ass do erëm eng iergendwéi eng eegen Dynamik dran, déi een net versteet an déi een net, déi net nozeverzéien ass. Voilà, sinn dozou Froen? Nora. Also d'Schëtt ass schonn eng Kéier fortgelaf an dunn erëm erakomm an elo erëm fortgelaf. Dat wëll ech just kloerstellen. Also se war jo eng Kéier raus an dunn erëm eran an dunn erëm eraus. Bon, mir Gréng kënnen d'Decisioun vum Schäfferot awer novollzéien. Dir hutt ëfters nogefrot fir Erklärungen ze kréien a laang misste waarde bis eng Äntwert komm ass. D'Kommunikatioun war wierklech net déi bescht. Dir hutt och direkt reagéiert a kloer gesot, datt Dir mat der neier Method wéi d'Chargë verdeelt ginn, net averstane sidd. Et muss een awer net vergiessen, dass de Schäfferot iwwert all déi Joren a bis zum jetzegen Zäitpunkt ëmmer ee Member am Conseil hat, deen direkt un der Source war a matschwätzen an nofroe konnt. An ech schwätze lo net vu mir. Mir hoffen awer, datt déi Tournure à ce stade bedeit, datt Är Decisioun fir aus dem CGR ze goen net definitiv ass. Dee Fonken Hoffnung wëlle mir weider hunn, well et däerf een net vergiessen, datt et sech hei ëm eng sozial Mesure handelt an datt Mënscheschicksaler dohannert stinn. De CIGR hëlleft Leit, déi soss guer keng Chance hätten, sief well se Analphabet sinn oder Sproochen net beherrschen oder soss Aschränkungen hunn, duerch Formatiounen a Projeten de Wee op den éischten Aarbechtsmarché ze fannen. Hei geet et ëm Solidaritéit an déi soll och bei all Diskussiounen op éischter Plaz sinn. Dofir hoffe mir, datt d'Gemeng mat dëser Decisioun Drock op de CIGR maache wëll, fir datt si endlech déi gefroten Detailer kloer a schnell weiderginn an esou all Onkloerheet aus dem Raum schaaft, mam But, datt eng weider Zesummenaarbecht dann awer nees méiglech ass. Well wéi wëll d'Gemeng déi Leit vum CIGR, déi bei ons an der Gemeng a verschiddene Beräicher gehollef hunn, sief et bei de Flyer ausdroen, sief et beim Jardinage, beim Fierschter oder Botzfraen, ersetzen? Mat der Aarbechtshëllef? Et wier och mol interessant, hire Kontrakt a Käschtepunkt ze gesinn. Oder stellt d'Gemeng weider Aarbechter an? Da géing awer bestëmmt, dat géing awer bestëmmt vill méi deier ginn. Des Weidere fanne mir awer, datt den Zäitpunkt wierklech ganz schlecht gewielt ass, well op enger Säit maache mir e risen Tamtam fir d'Versammlung iwwer de Vivre ensemble, wou et ëm Integratioun, Akzeptanz a Solidaritéit geet, an op där anerer Säit kënnege mir d'Zesummenaarbecht mat engem CGR a këmmeren ons net ëm d'Schicksal vun deene Leit, déi eventuell duerch dës Decisioun riskéieren, net méi vun deene Mesurë profitéieren ze kënnen. Wou bleift do d'Kohärenz an d'Solidaritéit? Merci. Bon, Nora, ech wëll der gären äntwerten. Also, an ech si frou, dass de dat Wuert Kohärenz gebraucht hues, well ech gesinn elo bei denger Ausso guer keng Kohärenz. Bon, fir d'éischt sinn ech emol frou, dass de mol eng Kéier dech och dozou äussers. Dat hues de jo bis elo ëmmer vermiden. Dobäi muss ee soen, dass du jo vun Ufank un an deem Büro do sëtz. Deemools nach, wéi ech och am Schäfferot war, wollts du an de Büro goen. Du bass an de Büro gaangen vun Ufank un, datt d'Schëtter Gemeng erëm derbäi war, waars du am Büro. Du waars Schäffin am Büro, du sëtz hei am Gemengerot. Mir hu virdrun vun Transparenz a Kommunikatioun an Zesummenaarbecht geschwat. Du bass net am Schäfferot, mee du dierfs awer hei soen, hei, ech war am CGR an am Büro hu se dat decidéiert, dat geet awer net an eisem Intérêt. Ass leider bis haut net geschitt. Da kann een schlecht och mam Fanger op anerer weisen, well s du jo och selwer dobäi waars, selwer mat déi Décisioune gedroen hues. An ech hunn och dat Gefill, dass wa mer am Conseil d'administration mir hei d'Intérêtë vun der Gemeng vertrieden, och do hues de net oft d'Wuert geholl, wann net vläicht guer net, mä wat ech dann esou héieren, ëmmer éischter awer net d'accord bass, ëmmer, d'lescht Kéier huet et geheescht, da maacht Dir emol eng Propositioun. Ech mengen, mir hunn déi Propositioune gemaach, mir hu se net formaliséiert. Wann dat d'Demande ass, dass mir och dem CGR, an do si mer op engem anere Wee, well mir sutzen och mat enger anerer Gemeng zesummen, dass mir wahrscheinlech elo eng Propositioun da formaliséieren, mir maachen dann dem CGR seng Aarbecht, dass mer dann op dee richtegen Nenner eventuell nach kommen. Also d'Hoffnung ass nach ëmmer do, mee fir elo esou eppes hei ze soen, dat fannen ech zumindest ganz inkohärent. Da mengen ech och, dass d'Zesummeliewen an hei zweeten Aarbechtsmarché näischt mateneen ze dinn huet. Ech menge mir schwätze beim Zesummeliewe vun de Bierger an eiser Gemeng, vun den Nationalitéiten, och do mat Leit mat Problemer. Déi Leit, déi um zweeten Aarbechtsmarché sinn, dat ass eng aner Mesure, dat ass eppes aneschtes, wat mer maachen. Do hu mer och eng sozial Responsabilitéit. Mee dat si jo ganz oft Leit, déi net an dëser Gemeng liewen, déi liewen an enger anerer Gemeng. Dat ass da vläicht national gesinn Zesummeliewen, mee dat ass awer sécher net e Projet oder eng Aktioun, wou mir eppes kënne maachen. An dann, an dat hunn ech jo direkt aganks gesot, stelle mer jo net a Fro, dass de CGR um Terrain eng gutt Aarbecht mécht, mee e muss seng Gouvernance a Fro stellen. An dat wëllt en net maachen. All Kéiers wa mer diskutéieren, all Kéiers wa mer mengen, elo si mer um richtege Wee, da kënnt dono e Schrëftstéck an dann ass et erëm ganz anescht. Dann alles, wat gesot ginn ass, ass net dran. De Schlëssel opdeele wëllt keen héieren, de Comptabel zielt ëmmer seng Geschicht. Dat ass awer nu emol d'Realitéit. Esou sëtze mer do. Et ass ëmmer immens frustrant. An ech soen elo déi leschte Kéier, wou et da wéinstens emol eng Kéier am Conseil d'administration, wou een d'Gefill hat, elo sinn, elo ass et verstanen, se huelen et mat op de Wee, si maachen eppes, an da gëtt deen aneren Dag d'Reunioun ofgesot, wou een dat hätt nach eng Kéier kënnen bestätegen am Beisein vun all de Schäfferéit. Voilà, esou fonctionnéiert et nu emol a mir kommen net virun. An dat hu mer scho gesot, an wéi mer d'Conventioun hei, d'Délibératioun gestëmmt hunn. Mir hunn en Délai gesat, mir hunn dat alles gemaach a mir kréie keng Satisfaktioun. Dat ass Hei, wat eis zu eiser Décisioun féiert, ass net, dass mer déi sozial Aarbecht a Fro stellen, et ass net, dass mer déi net wëlle maachen. Mir sichen en anere Wee, wann et esou net geet. Mee mir kënnen awer och net einfach alles akzeptéieren. Da leeë mir eben dat Duebelt vun de Suen op den Dësch, ouni méi ze maachen. Mir maachen domadder net méi fir sozial schwaach Leit oder Leit, déi keng Aarbecht hunn. Esou kann et net fonctionnéieren. De Solidaritéitsprinzip ass an deem Sënn, fonctionnéiert net esou. Dat ass eng einfach Entschëllegung, fir sech net d'Aarbecht ze maachen, dat korrekt ze ventiléieren, korrekt de Leit, de Gemengen eng Opstellung ze maachen. Een, deen 30 Bénéficiairen huet, vun 30 Leit eng Aarbecht gemat kritt, kann dann net sinn, datt deen net méi muss bezuelen, wéi een, deen nëmme 6 Bénéficiairen huet a vu 6 Leit eng Aarbecht gemat kritt. Also ech weess net, ob een do nach muss eng Zeechnung derbäi maachen, mee anescht kann ech dat net erklären. Fir mech schéngt dat evident ze sinn. A wéi gesot, och mat den Décisiounsprozesser si mer elo esou oft bäigelat. Mir hate schonn déi aner Saachen, wat jo och net flott war, wat do déi Problemer, déi alleguer waren, ech wëll se elo hei net méi, net méi opzielen. Dach, do waren och Saachen hannendrun, do huet och de CGR als Patron seng Responsabilitéit net geholl. Et deet mer leed, esou Saache kënnen op enger Ratsplaz net geschéien. Wa mer, wann ee muss driwwer schwätzen, da maan ech dat och ganz gären, net, dann maache mer dat op der Place publique, mee do muss e Patron seng, seng Responsabilitéit huelen, dat ass net geschitt. Voilà. Ech äntwere just nach gären op dengen. Ech mengen, du waars och ëmmer am Conseil an dat, wat um Bureau decidéiert gëtt, gëtt jo och ëmmer am Conseil gesot. Also et ass net, datt do iergendeppes verstoppt war. An ech sinn, seit elo déi nei Legislaturperiod, sinn ech net responsabel vun der Gemeng. Do hu mer jo en anere Responsabel vun der Gemeng, dee ka jo dann erklären, wou d'Problemer sinn. Deen ass jo och am Bureau an dee kann dat erklären. A wou decidéiert ass ginn ass, wéi et aneschters opgedeelt ass, do waars du och am Conseil a mir hunn en anere Responsabel. An also dat do ass dann net u mir, fir hei dann ze soen, wat dass d'Problemer sinn, vue que dass ech jo net méi responsabel fir d'Gemeng sinn. Dat gesinn ech absolut net esou. Ech mengen, da so ganz kloer hei, du dréis déi Décisioune vum Büro mat. Si, voilà, da verteideg se och, wann dat den Déngen ass. Mee du kann jo awer net soen, ech sëtzen eng Kéier hei a wann ech kann, wéi soll ech soen, Politik maachen, da maachen ech se. Wann ech awer eng Responsabilitéit hunn, da wëll ech se net méi. Ech mengen, du bass Vertrieder am Büro, du sëtz och an deem Gemengerot hei, du hues genau esou vill Rechter ze soen, dat do geet net am Sënn vum Interêt vun der Gemeng, wéi ech déi hunn. Also fir Esou sech d'Liewen einfach ze maachen, ech mengen, do kann een net dermat d'accord sinn. Zu deem anere wëll ech ganz kloer soen, dass net all Décisioune vum Büro an de Conseil d'administration kommen. Dass elo erëm do en CDI agestallt ginn, wou mer scho wëssen, datt se esou vill Paie fir d'CDI bezuelen, wou mer wëssen, dass d'Reserve vum CIGR iergendwéini eng Kéier net méi wäerten duergoen, fir déi Paien ze bezuelen, wou mer gefrot hunn, da sot eis, D'Strategie, wéi soll dat da viru weidergoen? Sollen der no, wat sinn et der, 30 mengen ech, Bénéfici-, 30 CDIen, keng Bénéficiairen, 30 CDIen, déi Paie mussen déi vun de Gemengen dann no eleng gedroe ginn? Dann ass och dat Transparenz an da muss och gesot ginn, déi solle vun de Gemenge gedroe ginn. Mee dat ass am Moment net, wat gesot gëtt. Am Moment gëtt net doriwwer geschwat. Mir stellen eis d'Fro, wéi dat soll goen, wat ass do d'Strategie? An da liest Der an der Zeitung, Do gëtt erëm een agestallt, wann ech glift. Ech hu jo gesot, dass mir verstinn, dass do méi Transparenz muss kommen an dass mir dat och novollzéie kënnen, dass do Léisunge kommen an dass et och aneschtes muss berechent ginn. Mee ech mengen och net, dass mer 30 CDIen um Déngen, dat misst ech nokucken, also dat mengen ech zwar net, mee also an deem Sënn, dass do aner Léisunge musse kommen an och Äntwerte muss kommen, dat hu mir gesot, dat gesi mir an. Also, an och, dass de Schlëssel muss aneschtes ausgerechent ginn, dat ass jo och ok. Mee bon, et ass awer nach ëmmer de Prinzip vun der Solidaritéit an et muss een drun denken, datt en fin de compte d'Beneficiairen also dann dës Konsequenz musse matdroen. Jo, Jemp. Jo, ech wollt zwou Saache soen. Ech wollt eent ganz kloer soen, Deemools ass d'Gemeng Schëtter net fortgelaf. Dat ass komplett falsch. Do ware finanziell Machenschaften, déi d'Gemeng Schëtter net méi konnt matmaachen. An do ass hei einstimmig am Gemengerot festgehale ginn, dass mer do giffen austrieden. D'Gemeng Schëtter ass net fortgelaf, mä dat war unertragbar, wat do finanziell Saache geschitt sinn. Ech wëll net nach eng Kéier drop zréckkommen. Déi zweet Saach, déi ech awer wëll ganz kloer wëll soen, dat war jo och bekannt am Gemengerot hei, wéi mer nees eng Kéier mat hinne sollten ufänken, d'Positioun vun ons, vu mir perséinlech, ech war du President hei, war jo bekannt hei. De Kolleg Jean-Paul Jost, Buergermeeschter, huet ons ganz kloer hei gesot, Mir bezuelen nëmme fir déi Leit, déi fir d'Gemeng schaffen. Déi esou vill Leit, déi mer do hunn an deem Beräich, an deem Beräich, fir déi bezuele mir. An dat war den Accord vun dem Gemengerot, fir do eng Kéier matzemaachen. A wann et elo awer heescht pauschal, dat kann et jo net sinn. Ech mengen, dat versteet jiddwereen. An ech kann nëmmen den Iech félicitéieren, an déi Richtung ze goen, Well et muss jo awer eng Kéier Kloerheet an esou Saache geschafe ginn. Dat däerf net einfach esou dohi kriibsen. Dat kritt schlecht Enn. Hei hëlt d'Gemeng Schëtter eng propper an eng gutt Décisioun, déi och wäert fir eng besser Zukunft an deem Saach do agestoen. Eng drëtt Saach, déi ech awer och nach wollt soen, Jo, Déi Leit alleguerten, déi um Terrain schaffen, hunn näischt heimat ze dinn. Déi kënnen net dofir. An eis Meenung ass alleguerten, dass dat soll erhale bleiwen, mä ënnert deene Konditiounen, wéi d'Direktioun ofgeet, dat kann et awer net sinn. Jo, merci. A wéi gesot, ech mengen, dass mer als Gemeng net eleng do stinn an ech mengen, dass dat och elo formaliséiert gëtt, souwäit mir informéiert sinn. Serge, wann ech gift. Jo gutt, ech mengen dat do ass en Dossier, wou schonn des Ëfteren driwwer geschwat ginn ass virdrun iwwert de Punkt CGR. Mä ech mengen, et muss een elo mol vläicht no vir kucken, wat kann een hei maachen. Well et ass virdru gesot ginn, déi Leidtragend, dat sinn d'Verléierer sinn alleguerten déi Beschäftegt vum CIGR. An et ka jo net sinn, datt dat op, datt dat, datt déi Leit eppes verléieren, eng Aarbechtsplaz, duerch eben d'Versoe vun de politesche Responsabelen. An duerfir, ech mengen, dat wat mir als Schëtter Bierger Iech wollten un d'Häerz leeën, dat ass fir ze probéieren, mat deenen anere Schäfferéit Iech nach eng Kéier un den Dësch ze sëtzen, fir déi Saachen eng Kéier nei ze négociéieren, ze beschwätzen, wéi Der dee Wee kënnt ugoen. A fir am Dossier virunzekommen. An dann, ech mengen, le cas échéant, wann elo do näischt méi virugeet, da gëtt et jo nach ëmmer den Aarbechtsminister, deen ee kann, respektiv den Aarbechtsministerium, deen ee ka mat dem Dossier saiséieren. Dat sinn esou Saachen, wou mir eis Gedanke gemaach hunn, well wann een elo an den Dossier elo kuckt vum Ordre du jour, Ech mengen, Claude, du hues virdru gesot, d'Käschten, dass Der Iech dann eréischt d'Käschten, Gedanke maacht iwwert d'Käschte vun der Zukunft, wann Der aner Mesurë wëllt huelen. Mee et wier elo flott gewiescht, wann een hei elo am Dossier zum Beispill e Verglachstableau gehat hätt. Déi aner Méiglechkeet ass jo d'Aarbechtshëllef. Ech denken, dat ass jo och wahrscheinlech op deen, déi jo och scho fir d'Gemeng schaffen. An do muss een dat emol ofweien, Wat kascht eng Stonn Aarbechtshëllef par rapport zu enger Stonn CGR? Falls Iech déi Chifferen net bekannt sinn, ech mengen, dat jo, kënnt Dir jo séier erausrechnen. Well d'Nora huet et och virdru gesot, de Jemp och, ech mengen, déi Aarbechten, déi hei an der Gemeng gemaach gi sinn, Déi si wierklech wäertvoll Aarbechte gewiescht am Intérêt vun de Bierger, virun allem vu Leit iwwer 60 Joer, ware jo d'Botzfraen, déi an d'Haiser schaffe gaange sinn. Bon, nieft deem Aspect, wat ech elo gesot hunn, du has virdrun ugedeit vum Fierschter, do schaffe jo och Leit vum CIGR an, Wa mer elo Pech hunn, wann de CGR dann d'nächst Joer net méi fir, och net méi fir de Fierschter Service schafft, kréien d'Awunner, d'Awunnerinne kréien dann iwwerhaapt nach Holz vun hei, d'Brennholz vun hei, respektiv eisen Atelier, d'Holz vun hei, wou mer jo och e Stempel maache gelooss hunn, wou mer jo verschidde flott Projeten an der Gemeng gemaach hunn. Eng weider Fro, déi sech stellt, dat ass de SIAS. Schafft jo och vill mam CIGR zesummen. Wat ass dann d'Positioun vun hinnen? Gutt, an dat hei waren elo vill Froen un de Schäfferot, respektiv Notte vun eis, vun de Schëtter Bierger. Mä ech hunn awer dann awer och eng Fro direkt un de Jean-Marie hei niewendrun, Vertrieder vun der LSAP an och Vertrieder vun der Gemeng am CIGR. Wat ass dann deng Positioun zur Propositioun vum Schäfferot fir de Kontrakt ze kënnegen? Kanns du domadder liewen? Jo, natierlech. Also ech ënnerstëtzen dat do, wat de Schäfferot do ausgeschafft huet. Ech war jo och an den eenzele Conseil d'administration dobei, och am Büro, ausser elo dee leschten. An ech mengen, do ware vill Froen, déi opstoungen, vill Vill Diskussiounen, déi mer do gefouert hunn, wou mer keng kloer Äntwert no kruten. An ech ginn der nëmmen ee Beispill, Du hues virdru gesot, Wat kascht eng Stonn? Dat ass méi, méi einfach war d'Fro elo net, déi mer elo vir kuerzem nach gestallt hunn, Wat kascht ee Beneficiaire? An dat, déi Fro hu mer virun 3 Woche gestallt an et ass haut nach keng Äntwert komm. A lauter esou Saachen. A wa mer méi Froe gestallt hunn, hunn ech ëmmer den Androck gehat, dass ëmmer méi, méi, also dass ëmmer méi grouss Fragezeiche ginn. An, wéi gesot, natierlech ënnerstëtze ech dat, wat de Schäfferot hei ausgeschafft huet. An ech wëll als kleng Anekdot dann och nach soen, wéi de Bureau op der Assemblée générale gewielt ginn ass, do waren nëmme 5 Leit am Bureau, an dann hätt jo d'Nora missen zerécktrieden, fir datt den offizielle Vertrieder vun der Gemeng an de Bureau kéint goen. Dat wollt d'Nora awer net. An dunn ass dann an de Statuten nogelies ginn, an dunn, Gott sei Dank, stung do keng maximal Memberszuel vum Büro an de Statuten, an du ass dann decidéiert ginn, da maache mer d'Memberszuel méi grouss vum Büro, fir dass dann och e Gemengevertrieder mat an de Büro ka kommen. An ech mengen, dat ass e bëssen, an duerfir soen ech carrément, dass net d'Responsabilitéit vun de Politiker, dat ass carrément falsch, dass d'Responsabilitéit vun enger asbl, déi an hire Führungsstrukturen entretemps esou opgestallt ass, dass d'Gemengen do net méi genuch ze soen hunn, an duerfir ass déi Statutenännerung och esou eminent wichteg. Et kann net vun anere Leit, déi iergendwéini eng Kéier do gewielt gi sinn, déi sécher ganz laang Jore ganz gutt Aarbecht gemeet hunn, déi dann och hiren Networking do hunn an esou weider, an déi dann op enger Assemblée générale derfir suergen, dass en neie Gemengevertrieder, dee kee Mënsch kennt an deen dann do sëtzt an net gewielt gëtt, an esou d'Gemengen net zu hirem Recht kommen. Dat kann et net sinn an duerfir ass déi Statutenännerung do esou extrem wichteg. Also et ass keen, et ass ganz sécher keng, kee Feeler vun de politesche Responsabelen, mee d'ASBL muss sech einfach nei opstellen. Se muss op, op déi Demanden, op déi Sollicitatiounen vun de Gemengen agoen. An ech mengen, datt d'Gemengen elo alleguer reagéiere wäerten an dann hu se och keen anere Choix méi. Am Moment si mer haut net do. Dofir musse mir haut déi Décisioun huelen, déi mer haut hei huelen. An dann och do nach eng Kéier, d'Beneficiairen op engem zweeten Aarbechtsmarché, deenen hir Paie gi jo vum Stat bezuelt. De CGR ass just eng Mesure, wou et jo eigentlech drëm geet, fir déi Leit ze beschäftegen. fir hinne Formatiounen ze ginn a fir hinne Chancen, datt se op den éischten Aarbechtsmarché kommen, erëm méi grouss ginn. Et ass net eng Mesure, fir datt d'Gemenge méi bëlleg zu Aarbechtskräfte kommen. Ech wëll dat just soen. Dat ass net de But vun där asbl. De But ass, fir d'Leit ze forméieren, datt se schaffen an datt se erëm op den éischten Aarbechtsmarché kommen. Mä souwäit mir bekannt ass, ass dach de President vun der asbl, dat ass dach e Politiker, oder net? Mä ech mengen, dass genau dat do d'Komplexitéit vun deem do Dossier, dass een net alles ka matenee vermëschen. Jo, En ass och e Politiker. Haut ass hien an der asbl keen Delegéierte vun enger Gemeng. Dat ass och net dat, wat ech mengen, wat wichteg ass. De President, wann en een engagéierten, eng engagéiert Persoun ass, déi eng gutt Aarbecht mécht, muss déi och net Delegéierte vun enger Gemeng sinn. Mee wat wichteg ass, dat ass, datt d'Delegéierte vun enger Gemeng majoritär kënnen decidéieren, ob e Rechnungsschlëssel esou ass, ob eng Statutenännerung akzeptéiert gëtt oder net, wéi e Règlement d'ordre intérieur ass. Wann dat aner Leit maachen, déi net méi eng direkt Responsabilitéit an der Gemeng hunn an déi och hiren Historique hunn, hire Passé hunn, dat werfen ech kengem vir, dat ass ganz normal an dat ass och mënschlech, mee deen vläicht se net an déi Positioun bréngt, datt se sech wëllen arrangéieren mat deene Leit, déi eventuell dann haut am Schäfferot eng aner Meenung hunn. Ech mengen, dat sinn Erklärungen, Deelerklärungen, firwat d'Situatioun haut vläicht esou ass, wéi se ass. An dofir muss mer deem entgéintwierken. Dat ass dat, wat mer wëllen. Méi wëlle mer net. A bis elo hu mer do keng Satisfaktioun kritt. Elo sinn ech erëm esou vill Méint an d'Land gaangen. Wéi gesot, fir eis war elo dee leschte Punkt, dass denn déi Reunioun, déi mer gutt kennen, hätte kënnen ofhalen, well och de Conseil ass jo ofgehale ginn, obwuel elo verschidde Leit net do waren. D'Welt geet awer virun. Hei hätte mer d'Méiglechkeet gehat, eis ofzestëmme mat de Gemengen. Dann hätt ee vläicht eng Zouso gehat. Déi hu mer haut net. En Dokument hu mer haut net. Iergendeppes Konkretes, wéi d'Statute sollen ofgeännert ginn, hu mer haut net. An duerfir hu mer keng aner, kënne mer keng aner Décisioun huelen, wéi elo emol ze soen, 2025 fonctionnéiert de CGR dann ouni d'Gemeng Schëtter. Mee ech vergläichen dat Ganzt e bësse mat deeër Situatioun, wat elo an engem Mutuelle war. Ech mengen, do ass och de President net méi erëmgewiesselt gewielt ginn. Dat ass zwar eng ganz aner Situatioun, mee et ass awer e Beispill, wou awer Leit hannendrun de Courage haten, fir déi Wiel duerchzezéien an dem de Mann, déi Persoun aus de Féiss ze kréien. An ech denken hei, also ech hunn et virdru gesot, ech mengen, Dir hutt jo nach ëmmer Schäfferéitsreuniounen regelméisseg an do si praktesch alleguerten d'Gemenge jo mat derbäi. Fir sëtzt Iech, probéiert eng Kéier fir Iech erëm eng Kéier un den Dësch ze sëtzen an dann eeben, wann Der wierklech keng Léisung fannt, huelt de Ministère, de Minister mat an d'Boot, fir do virun ze kommen an dësem Dossier, well ech denken, mir kënnen elo nach zwou Stonnen driwwer schwätzen, mee ech denken, et ass virun allem am Intérêt, fir virun ze kommen an engem Dossier. Okay? Mä ech mengen, mir sinn dat jo amgaangen ze maachen. D'Verhandlunge gi jo virun. Mir mussen awer eng Décisioun huelen, well den Delai an der Conventioun steet. Wa mer dat net maachen, dann hu mer zumindest emol och nach den Delai verpasst. An duerfir ass dat haut esou wichteg. Mee de Serge wollt eppes soen. Jo, ech wollt, ech wollt vläicht e puer Prezisiounen Dénge maachen. Also et geet jo och net drëm, datt mer hei e Kontrakt kënnegen, well d'Konventioun mat dem CGR ass e Kontrakt, deen ëmmer nëmmen fir ee Joer gülteg ass. An dofir gëtt dee jo och all Joer nei gestëmmt an da gëllt deen och ëmmer just fir ee Joer. Do steet da bizarrement ëmmer an där Konventioun awer dann en Déngen dran, datt ee misst 6 Méint virdrun kënnegen, quitte datt jo Kontrakt am Fong à la base juristesch gesinn direkt ausleeft den 31.12. A wann en net nei gestëmmt gëtt, dann ass en och net verlängert. Mir wollten dat awer elo hei maachen, fir datt dat och guer ni eng Diskussioun gëtt, datt mer virum 30. Juni hinne matgedeelt hunn, datt mir am Moment keng Intentioun hunn, fir d'nächst Joer eng nei Konventioun ofzeschléissen, well eben do déi Problemer do sinn. Ech mengen, du hues och dann vu politesche Verantwortleche geschwat. Mee ech mengen, dat ass den Eck plus ultra vun de Problemer, deen dee mer hei hunn. Hei sinn déi Gemengen, déi dat Ganzt solle finanzéieren, déi sinn net méi, déi sinn net D'Memberen, si sinn net d'Fondateure vun der, nee, si sinn net d'Memberen, déi haut an der asbl d'Soen hunn. Si, hir Vertrieder ginn net genannt. Ech mengen, de Jean-Marie ass d'lescht Joer an der éischter Gemengerotssitzung genannt ginn als Vertrieder mam Claude. Da wär et jo och normal gewiescht, esou wéi dat an aner Gremien, wou mer ASBLen hunn, wou dat och fonctionnéiert huet, wou déi direkt dann an de Conseil komm wären an direkt en neie Büro gewielt ginn ass. Hei ass d'ASBL CGR, déi sot einfach dann, Nee, dat geet net, Dir sidd net Member. Da musst Der elo waarde bis déi nächst Assemblée générale an da muss dat elo gestëmmt ginn. An dofir war dann och de Jean-Marie, ass hien net no de Wahlen ersat ginn, mee en ass elo eréischt am Abrëll bei der Assemblée générale ersat ginn an dat nach nëmmen no Diskussiounen. An ech mengen, och do feelt einfach dat, wat et misst sinn, dat ass d'Representatioun vun de Gemengen, déi dat Ganzt finanzéieren. An ech hunn dat och schonn an deene Sitzunge beim CGR gesot. Ech mengen, et gëtt Beispiller, d'ORTe ka jiddwereen noliese goen, déi fonctionnéieren einwandfrei. Do steet dat ganz kloer an der Statuten, datt d'Gemengen, Si sinn déi, déi d'Membere si vun der, vun dem ORT. Si, do steet ganz kloer dra geregelt, wee wivill Delegéierter an dem Conseil dran huet. Do steet dran, wéi, wéi, wéi d'Wahle si fir e Büro. Dat si ganz propper reglementéiert Statuten. An do hu mer och déi Informatioun, datt och den Inneministère seet, et soll een sech dorunner inspiréieren, datt dat en Déngen, e Modus ass, dee ka fonctionnéieren. A wa mir dann awer beim CIGR héieren, si géifen awer fannen, datt dat juristesch fragwürdig ass, da soen ech mer, dat kann net sinn. A mir mengen ech, sinn elo hei, fir do Solutiounen ze sichen. Ech mengen, dofir hu mer d'lescht Joer och gesot, mir géifen déi Konventioun stëmmen, obwuel mer net averstanen si mat deem Montant, dee mer do stëmmen, an datt dee Montant vill ze héich ass par rapport zu deem, wat mir an eiser Gemeng ze hunn. An do ass meng politesch Responsabilitéit, oder eis alleguerten eis politesch Responsabilitéit, datt et net ka sinn, datt mir vun engem Montant vun 108.000 op initial 257.000 Euro solle eropgoen, fir genau déi nämmlecht Prestatiounen ze kréien. An ech mengen, do ass eis politesch Responsabilitéit an éischter Linn fir eis Bierger, fir ze soen, dat geet net. Kloer, et gëtt ëmmer eng Augmentatioun vun de Fräen, et gëtt ëmmer Projeten, déi bäikommen, déi ee soll ënnerstëtzen. Dat ass dann un de Gemengen ze decidéieren, ob se dat wëllen ënnerstëtzen. An da kann een dann och doriwwer diskutéieren, ob et eng, déi nächst Konventioun e bësse méi héich ass. Mee hei hu mer wierklech eng Tendenz, datt d'Beneficiairë erofginn an d'Montantë gi erop. An dat ass iergendwou net méi ze vertrieden. Voilà, an ech mengen, mir hunn eis vill Efforte ginn, mir hunn eis vill Zäit investéiert, fir dat ze analyséieren, mir hunn Froe gestallt, mir hu Recommandatioune ginn. Voilà, mir kommen haut einfach net virun an dofir war elo deen heite Schrëtt, wou mer gesot hunn, mir hätten dat och gär hei eng Kéier am Gemengerot ofgestëmmt, fir ze soen, esou kënnen mir net weiderfueren an deene Konditiounen. Mir sinn am, mir sinn am Gespréich mat aner Solutiounen ze kucken, fir ze kucken, wat kann een alternativ maachen. Mir brauchen déi Leit der ze schaffen. Mir wëllen och, datt déi Leit eng Chance kréien, fir op den éischten Aarbechtsmarché zréckzekommen. Dofir si mer och amgaang fir ze kucken, fir aner Solutiounen ze maachen, wann dat néideg ass. Mee am Moment hu mer nach e klengen Hoffnungsschimmer, datt mer um CGR en Ëmdenke kréien an deene Leit, déi do an der Direktioun sinn an an deene Leit, déi aktuell haut do am Conseil d'administration sëtzen, datt mer op e Wee ginn, datt déi 5 Gemengen, déi haut nach do sinn, hir matschwätze kënnen an datt déi sech och kënnen eenegen op e Verdeelungsschlëssel, deen appropriéiert ass. An dofir muss mer natierlech awer déi Informatioune vum CIGR kréien, déi mer déi ganz Zäit froen, fir ze soen, Wéi ass de Käschtepunkt vun engem Salarié, wéi ass de Käschtepunkt vun der Administratioun, wéi vill CDIen hu mer, wéi vill CDDen hu mer? All déi Informatioune muss een awer hunn, fir datt een eng anstänneg Berechnung ka maachen. An déi Informatioune feelen eis, fir haut kënne weider do ze schaffen an déi Richtung. Nach Bemierkungen oder Froen? Da géinge mer zu deem Punkt ofstëmmen. Eicher Serge, wann ech glift. Jo. Poggiarini Nora. Nee. Kauffmann Jemp. Jo. Kayser Andy. Jo. Nagel Anne-Marie. Ech enthale mech. Ech sinn derfir. Sauber Jules. Nee. Thein Serge. Nee. Theisen Paul. Nee. Welsch Nico. Mat der Procuratioun vum Nico, jo. Altmann Jean-Marie. Jo. Merci. Da kéime mer zu méi engem einfache Punkt, Affaires sociales, eng Résiliation de bail an en neie Bail. An dat ass och de Serge, deen eis d'Informatioune gëtt. Voilà, also hei geet et ëm d'Haus op der Nummer 162 rue Principale. Dat ass direkt nieft dem Restaurant op der Haaptstrooss op der rietser Säit, wann een dorower fiert. Dat Haus hate mer virun 2021 verlount un d'Femmes en détresse, fir datt si do kéinte Leit, déi bei hinnen an der Betreiung sinn, kéinte logéieren. Et ass elo esou, datt d'Femmes en détresse eis eng Kéier gesot hat, si wéilten dee Kontrakt kënnegen. Si hate elo gefrot, datt dee Kontrakt kéint gekënnegt ginn op den éischten August. Do géife mir och proposéieren, fir dat esou ze accordéieren. Déi Persoun, déi do gewunnt huet, ass och entretemps erausgeplënnert, esou datt mer elo deemnächst wäerten en État des lieux maachen, fir da kënnen dee Kontrakt op den éischten August ze kënnegen. An dofir géife mer Iech da froen, ob Der domat averstane wäert, fir dee Kontrakt op den éischten August ze kënnegen. Jo, ech wollt do froen, ob de Schäfferot do dann schonn e Projet hätt, dee virläit, respektiv wéi dat weidergeet genau. Also aktuell hu, aktuell hu mer nach kee Projet. Ech mengen, mir hunn eng Demande vun enger Schëtter Hëllef, déi sech d'Haus wëllen eng Kéier ukucke komme fir dat do ze maachen, bis dann en definitive Projet drop realiséiert gëtt. Mir haten och e Kontakt mat engem Acteur, deen am soziale Beräich ass, deen sech och d'Haus eng Kéier ukomm, ukucke komm ass, fir ze kucken, fir dat an eng Gestion locative ze ginn, sociale ze ginn. Déi waren net drun interesséiert, muss ee soen. Dat Haus huet e gewëssenen Alter, dat ass, Do ass e bëssen Aarbechtsopwand do. Dofir wollte mer elo eng Kéier e Rendez-vous maache mat Schëtter Hëllef, fir mat hinnen d'Haus kucken ze goen. An da musse mer awer kucken, wéi mer da mat deem Haus kënne virugoen. Op alle Fall ass et net d'Intentioun vum Schäfferot, fir e Kontrakt ze maachen, fir dat Haus direkt un eng sozial Wunneng auszeschreiwen. Also mir fäerten einfach, dass mer, wa mir als Gemeng, dat ass ëmmer esou, do bis direkt aktiv ginn, da musse mir investéieren an dat Haus, wat net kee Sënn mécht. Mir wëllen en anere Projet do maachen, e proppere Projet. Du kanns mat deem Haus, dat dat huet, dat war jo eng eng al Molkerei, dono ass et e Geschäft ginn, dat war jo ni eigentlech als Wunnraum, als Wunnhaus ausgeluet an uewenop den éischte Stack, dat si jo alles am Fong Stockageraim an du misst wierklech massiv investéieren an dat ass net dat, wat mer wëllen. Mir wëlle gären un eng Associatioun nach kuerzzäiteg eng Kéier verlounen, fir aus der Patsch ze hëllefen, mee d'Gemeng selwer mécht fir d'éischt e Projet, ier mer do nach eng Kéier e Bail direkt maachen. Jo, Serge. Serge. Ech wollt nach vläicht ergänzen, also dat ass och esou, fir nei Projeten ze maachen, ech, och dat do läit do op der Haaptstrooss, do stellt sech ëmmer mat deem, esou wéi eist Bautereglement an eis WAG haut geschriwwen ass, ass automatesch eng minimal Unzuel vu Parkplaze jo virgesinn, déi musse sinn. Ech menge mir hunn och Projeten zu Al Schëtter scho gestëmmt, wou mer ëmmer gesot hunn, de Problem ass ëmmer déi, fir all déi Parkplazen ënnerzekréien. An am Logement abordable ass et nu mol esou, datt déi Leit, déi dohinner wunne kommen, éischter net keng zwee, dräi Autoen hunn, wéi dat vläicht bei aneren Haiser de Fall ass. An dofir ass do am Fong d'Iddi och, déi virgesinn ass, fir en neie Clé, en neie Schlëssel ze maache fir Logement abordable, deen an der Gemeng gemaach gëtt, datt de Schlëssel vun de Stellplazen a vun de Parkplaze soll geännert ginn an doduerch da Projeten, déi am Logement abordable gemaach ginn, méi einfach realiséierbar gi sinn a vun allem gi se mol iwwerhaapt realiséierbar, datt se par rapport zum Cahier de charges vun, dee vum Ministère du Logement virgi ginn ass, och esou kënnen opgebaut ginn, datt se deem Cahier de charges entspriechen an deementspriechend dann och esou subventionéiert ginn, datt dat sech méi rentéiert. Et sinn am Fong, de Serge huet ganz Recht, et sinn am Fong zwou Konditiounen, dat ass Logement abordable fir d'Käschten erofzedrécken an dann awer och d'Proximitéit zum öffentlechen Transport. An do läit dat Haus jo optimal, du hues direkt den Accès hannen op den, op de Quai vun der Eisebunn. Jo, Serge. Jo, et ass am Fong geholl nach eng, eng, eng drëtt Konditioun, déi do derbäi kënnt. Dat ass, ech mengen, du hues et virdru gesot, d'al Molkerei war do, et war eng Quincaillerie oder eng Epicerie. Ech mengen, wann elo en nei Projet do entsteet, soll wierklech scho gekuckt gi fir dee Cachet vun deem Ganzen, wat virdru waren, déi Geschicht vun deemools, fir dat e bësse mat kënnen z'integréieren an dat ze ënnerhalen. Ech mengen, dat ass eng gutt Remarque. Merci. Si soss nach Froen? Keng Froen? Da géinge mer och iwwert dee Punkt ofstëmmen. Eicher Serge? Jo. Poggiarini Nora? Jo. Kauffmann Jemp? Jo. Kayser Andy? Jo. Nagel Anne-Marie? Jo. Ech och. Sauber Jules? Jo. Thein Serge? Jo. Theisen Paul? Jo. Welsch Nico? Mat der Procuratioun vum Nico, jo. An Hartmann Jean-Marie. Jo. Merci. An direkt zum nächste Punkt, Serge. Voilà, hei geet et ëm d'Haus hei vis-à-vis op d'Appartement um Rez-de-chaussée op der Hausnummer 107. Voilà, do hate mer Flyer jo erausginn, also do hate mer jo an der leschter Gemengerotssitzung den d'Résiliatioun och gestëmmt, wou deen ale Locataire erausgaang ass. Dunn hate mer jo direkt och e Flyer erausginn. Do war den Délai elo bis den 30. Juni fir Kandidature eranzegesinn. Ech mengen, Dir hutt am Dossier den Tableau gesinn vun deene Kandidaturen, déi erakomm sinn. Voilà. Wann der elo opgeet, do gesitt Der dann, datt déi éischt zwee Leit, déi géifen a Fro kommen, déi aktuell keng Kanner hunn oder nach keng Kanner hunn an domadder am Fong jo net dem Krittär entsprieche vum Logement adapté. Dat heescht, hei ass jo en Appartement mat zwou Schlofkummeren an dann ass et am Fong virgesi vun eisem Reglement, datt dat soll benotzt ginn och vu Leit, déi mat Kanner hunn. An dofir komme mer dann bei déi Persoun op der Nummer 3, déi effektiv dann zwee kleng Kanner huet. Do ass eligibel, déi ass eben déi Fra, déi am drëttlängsten hei an der Gemeng da gewunnt vun deem ganzen Tableau. Dat ass am Fong den éischte Krittär. Dat heescht, där Madamm hu mer de Loyer ausgerechent. Mir hunn hir déi Wunneng proposéiert. Si huet och déi akzeptéiert. Si huet eis och de Contrat de bail schonn ënnerschriwwen. An dofir géife mir proposéieren, déi Persoun do ze nennen. A lo misst ech Iech nach de Loyer soen. Dee wär, mengen ech, 400, wann et de richtege Fichier op. Hëllef mer mol, een huet keen op. Wéi vill? 383,27 Euro plus dann d'Chargen, déi nach do dobäi kommen. Voilà, wann dozou Froe sinn. Jo, Serge. Jo, ech mengen, Schëtter Bierger, mir ënnerstëtzen d'Locatioun vum Appartement um Rez-de-chaussée, mä mir wëllen dem Schäfferot awer och nach un d'Häerz leeë fir duerfir ze suergen, dass d'Locatairen, da sinn et der jo 3 verschiddener, Späicher, éischte Stack an de Rez-de-chaussée, dass am Fong geholl Jiddereen vun hinnen ënnerschreift jo e Bail, wou verschidde Krittären drastinn, verschidde Konditiounen. Een dovun ass natierlech och, dass se fir d'Propretéit vun de Parties communes solle suergen. A wat elo net drasteet, mee ech mengen, dat ass eng Saach, d'Noperschaft soll respektéiert ginn. Ech mengen, déi Leit, déi elo ganz kuerzfristeg um Rez-de-chaussée dra waren, déi hu wierklech gesuergt derfir, datt virun der Dier et propper ausgesinn huet. A wat jo e bëssen, ech mengen, et ass en Haus vun der Gemeng, virausser gesäit jiddereen et, mä et ass net nëmme virausser, mä et ass och hannenausser de Goart, wou och schonn an der Vergaangenheet reklaméiert ginn ass, well do d'Propretéit net esou agehale ginn ass. An ech denken, dat ass am Fong geholl dat, wat mir elo nach wollte soen, wierklech, dass Der vläicht de Locatairen nach eng Kéier an d'Gewësse riet, wat e bëssen d'Partie commune betrëfft. Jo, dat steet do dran. An do waren och an der Vergaangenheet och nach aner Problemer. Do hate mer eng Kéier schonn e Bréif gemaach an do war awer ganz gutt drop reagéiert ginn, dat muss ech awer einfach soen. An do huet et eng Zäit geklappt. Vläicht ass dat elo schonn erëm net méi de Fall, dann gi mer nach eng Kéier do hannendrun. Dat ass selbstverständlech. Voilà, merci. Da géinge mer och iwwer dee Punkt ofstëmmen. Eicher Serge? Jo. Forgiarini Nora? Jo. Kauffmann Jemp? Jo. Kayser Andy? Jo. Nagel Anne-Marie? Jo. Georges Sauber Jules? Jo. Thein Serge? Jo. Theisen Paul? Jo. Welsch Nico? Mat der Procuratioun vum Nico, jo. An Hartmann Jean-Marie. Jo. Merci. Dann den nächste Punkt, do geet et ëm d'Sportskommissioun, d'Commission du sport et des loisirs. Do ass den Isidro Lopes, dee berufflech zimlech beschäftegt ass an och säi Meedchen huet, wat am Sport erfolgräich ass. Also en huet aner Engagementer, déi elo dofir suergen, dass en an der Sportskommissioun net ka sou aktiv sinn. Duerfir huet en dann decidéiert ze demissionéieren a mir hunn dann och schonn e Remplaçant fonnt, dat ass den Olivier Van Divenit, dee schonn an der Sportskommissioun war a wou och d'Kommissioun der Meenung war, datt deen do säi Match géing maachen, soudatt d'LSAP dann hien als Remplaçant géing proposéieren. Vum Isidro Lopes. Géif dem Isidro Lopes awer hei Merci soen vun dëser Plaz fir säin Engagement an dem Olivier dann vill Succès, wa mer en hei stëmmen fir seng nouvelle, seng nei Charge. Wann do keng Froe sinn, da géinge mer doriwwer ofstëmmen. Eicher Serge. Jo. Forgiarini Nora. Jo. Kauffmann Jemp. Jo. Kayser Andy. Jo. Nagel Anne-Marie. Jo. Georges. Sauber Jules. Jo. Thein Serge. Jo. Theisen Paul. Jo. Welsch Nico. Mat der Procuratioun vum Nico, jo. An Altmann Jean-Marie. Jo. Merci. An da kéime mer op d'Verkéiersreglement. Voilà, do ass et esou, dass mer eng Kéier mol an der Industriezon am Fong, hunn ech elo dat éischt hei bei der Hand, jo, an der Gabrielle Lippmann nach wëllen Borne setzen. An do waren zwou Optiounen. Do war eng Kéier d'Optioun, dat op deem Parking ze maachen, wann een erafiert, rietser Hand, deen, deen eigentlech ni ganz ausgebaut ginn ass. Déi aner Optioun war, et an der Rue Gabriel Lippmann direkt selwer ze maachen. Mir hunn dat déi besser Optioun fonnt, well een se dann do direkt gesäit, soss si se verstoppt. A mir wëlle jo ëmmer nach awer och Promotioun maache fir d'Elektromobilitéit. An dunn hu mer dat gekuckt mat Creos zesummen, ob dat méiglech wier. An dat ass also kee Problem, déi kënnen dohinner gemat ginn. An do géinge mer dann och de Stationnement limitéieren an der Zäit, esou wéi mer dat och gemat hunn op deenen anere Plazen. Hei ass d'Situatioun awer e bësse speziell. Dat war schonn ëmmer do esou, datt déi, duerch déi Crèche, déi do ass, eigentlech d'Auerzäiten, also déi Zäit, wou s de kanns do stoen, nach méi limitéiert ass. Op 3 Stonnen nëmmen. Mir hate jo d'Idee fir et ze homogeniséieren iwwerall op 5 Stonnen, wëllen awer hei elo net sou zréckgoen, bleiwen do op deenen 3 Stonnen. Dat war jo och e bëssen dat, wat och vun enger Verkéierskommissioun emol proposéiert ginn ass. An duerfir géinge mer hei proposéieren, dat dann esou am Reglement ofzeänneren. Dann hu mer en anert, eng aner Ofännerung, an dat ass an der Schlass Gewan am Huesepad. Dat war eigentlech och do nach, nach ëmmer esou, dass do, mir si jo an enger Zone 30, mee do eigentlech keng riets Virfaart ass, do si och nëmmen e puer Haiser, mee dass do den, d'Virfaart ofgetruede gëtt, wann een aus dem Huesepad do erausfiert. An duerfir géinge mer dann do Schëlder opriichten. An déi sinn net reglementéiert bis elo gewiescht. An duerfir hei d'Reglement, fir dat ze maachen. Dann hu mer de Campus scolaire. Do wësst Der, dass mer scho laang driwwer diskutéieren, wéi mer dat do an de Grëff kréien. Ech mengen, dat, wat eis do besonnesch stéiert, dat sinn déi Langzeitparker. Dat sinn zwou Zorte vu Langzeitparker. Dat sinn eng Kéier déi, déi mengen, se hätten do eng Annex vun hirer Garage a stellen do hir Gefierer ënner, déi se dann nëmmen sporadesch brauchen. An déi aner sinn déi, déi de Campus als Park and Ride benotzen. Ech mengen, Park and Ride kann ee maachen. Dofir hu mer beim Fuppertsterrain nach e Parking. Dat ass net wäit vum Campus ewech. Dat ass och fir déi Leit, déi vläicht mam Auto schaffe kommen, eng Solutioun. Mee um Campus, ech mengen, do brauche mer e Roulement. Dat ass fir eng kuerz Zäit ze parken. An déi ass elo nach net esou kuerz, dat sinn elo 5 Stonnen, wou een dann do mam Disk kënnt parken. An zwar ass dat dann nëmme geregelt vun 8 bis 18 Auer an net owes, also ab no 18 Auer. An do kéint een dann 5 Stonne laang mam Disk stoen. Dat ass vun der Verkéierskommissioun nach net aviséiert, well se sech do och net esou eens waren. Et ass elo net speziell, datt do grousse Widderstand ass, mee si wollten awer eng demokratesch Decisioun huelen, wou da jiddwereen awer mat d'accord ass. Déi Zäit haten se elo net. Mir wollten et awer net reportéieren, well et eis wichteg ass, dass mer de 15. September, wann d'Schoulrentrée ass, déi Ännerung do hunn, dass mer net, dass mer vun Ufank un, wann d'Schoul erëm ugeet, an deem do Modus fonctionnéieren. Ausserdeem kréie mer jo och nach en Avis, musse mer jo nach en Avis vun der Verkéierskommissioun aus der Stad kréien. Dat heescht, wa mir hei decidéieren, dat geet nach net duer, déi mussen dat och akzeptéieren, soudass do elo nach eng Virlafzäit ass. Wann do nach Ännerunge kimmen oder esou, da kann een et jo ëmmer nach ofänneren. Mee ech mengen, datt mer, et geet och an der Verkéierskommissioun haaptsächlech drëm, sinn et elo 5 Stonnen, sinn et elo 6 Stonnen, wéi gesot, wann ee wéi méi laang do stoen, da muss en sech bei de Fupertsterrain stellen, net 100 Meter méi wäit ze goen. Mee do besteet jo d'Méiglechkeet. A fir de Rescht menge mer, datt mer deenen, déi vläicht nëmmen en Deel vum Dag do stinn, d'Méiglechkeet ginn, fir dat ze maachen. A mir kréien awer deen néidege Roulement, dee mer brauchen. A virun allem déi Leit, déi hir Gefierer permanent do stoen hunn, dat mengen ech, ass jo net am Sënn. vun eise Parkingen do. Voilà, ginn et dozou Froen? Fänken da mam Jemp un, dann d'Anne-Marie an dann den Serge. Ech hunn eng Fro. Ech wollt just soen, ech si frou, dass de Schäfferot dës Propos mécht, well et ass jo och emol diskutéiert gi fir den Dénge ganz zouzemaachen, mat Kaarten eran an eraus ze fueren, wat vill Geld kascht a vill Engagement kascht an och vill Roserei a vill Suergen. Also hei ass eng Eng Propositioun, déi fannen ech ganz gutt. Ech fannen déi ganz gutt. Mir kréien Ordnung dohinner an et ass net, dass op eng Kéier ageschränkt gëtt, dass mat deem, wéi ech gesot hunn, en Ticket misst erausgoen an dës an all déi Saachen net. Also ech kann dat hei nëmme begréissen. Merci. An et ass effektiv esou, mir hunn laang iwwer vill Optiounen, mir souze mat der Conciergerie do, mam, mat eisem Agent municipal, mir hu vill iwwerluet hin an hier, wat déi beschte Solutioun ass. Effektiv, wa mer eng Barrière dohinner maachen, Kascht eis direkt emol vill Suen fir den technesch Installatioun. Wann eng Kéier eng Pann ass, se geet net méi op oder esou weider, da blockéiers de de ganze Verkéier. Dann hätt een och gäre gehat, datt se de System, mä dat hu mer jo och schonn an der Zone d'activité net net gemat, en Ticket, en System ouni Ticketen, dat gëtt et hautdesdaags, mä dat kascht nach eng Kéier esou vill méi deier. Also technesch ass et méiglech, mä do ass da fir den Investissement, deen mir mussen hei maachen, fir déi puer Parkplazen, ass dann enorm, net méi ze rechtfertegen. An esou dass mer, dass et schéngt huet, dass dat do elo déi einfachste Solutioun ass an dass mer dann awer zu eisem Zil kommen. Dat hoffe mer op jidden Fall. Voilà. Anne-Marie, wann ech gift. Majo, mir sinn och ganz frou, datt endlech do emol eppes geschitt. Ech hat nëmmen eng Fro iwwer déi elektresch Autoen do. Do steet Stationnement payant. Ass, mussen déi bezuelen oder wéi, an wat sinn do d'Iwwerleeungen, fir dat ze maachen? D'Iwwerleeunge sinn, datt s de awer do parks an datt s de awer am Fong mat engem Auto dohinner kënns. Du kéints och mat engem Vëlo kommen. Du kënns jo awer mat engem Auto dohinner. Du hues d'Méiglechkeet fir däin Auto ze lueden, mee du muss awer, also fir, dat hu mer fonnt, datt dat awer elo trotzdem vis-à-vis vun engem normalen Automobilist dann awer ze vill ongerecht ass, datt s de dann och nach däi Parking fräi hues. Awer déi aner musse jo net bezuelen, oder? Dach, jiddweree muss bezuelen. Do wou muss bezuelt ginn, muss jidd, do wou muss bezuelt ginn, muss jiddweree bezuelen. Do wou net bezuelt, bezilt keen. Mee mir wollte keng, keen Ënnerscheed maachen, ob s de elo mat engem Elektroauto do stees oder mat engem normalen Auto. Woubäi jo op enger Plaz, wou eng Born ass, nëmmen en Elektroauto dierf stoen. Dat heescht, wann keen Elektroauto do ass, ass d'Plaz eidel. Do ka keen aner sech histellen. Mee déi Plaz niewendru gëtt bezuelt an déi Plaz, wou geluede gëtt, gëtt bezuelt. Dat si jo an der Zone d'activité sinn dat 20 Cent d'Stonn, dat ass jo elo, dat ass net immens deier. Dat rechent sech, wann s de och do de ganzen Dag do stees, ne? Ausser eben hei elo bei der Crèche, do kanns de net de ganzen Dag do stoen, dat war gewollt esou, ne? A fir d'Enseignanten, kréien déi eng Vignette oder eppes, oder mussen déi och wéi déi aner? Nee, also Ech menge mir sinn als, mir si jo zwar net Patron, d'Pai gëtt vun engem anere bezuelt, mä mir stellen d'Infrastruktur, mä mir sinn net do fir Parkplaze virzebehalen. Ech mengen een deen als Enseignant decidéiert mat sengem Auto schaffen ze kommen, dee mécht dat wéi all aneren deen op seng Aarbechtsplaz fiert mat sengem Auto an kritt keng reservéiert Parkplaz. Entweder ass eng do oder e muss sech méi wäit ewech stellen Oder e probéiert, esou wéi anerer, mam ëffentlechen Transport an d'Stad fueren. Kann een och vläicht aus der Stad oder vu soss enzwouschens heihinner gefuer kommen. Et sinn der och, déi et maachen. Et ass nach net déi grouss Mehrheit, déi et mécht, well s de eben déi Kommoditéit och hues, well eng Parkplaz do ass. Soss wier wahrscheinlech an der, also mir wëllen do net op dee Wee goen, do eppes aneschtes ze maachen. Ok, merci. An um Serge. Da komme mer dann dee Wee zréck. Also ech hat an sech keng Fro, ech wollt just nach eng präziséieren, dat ass all Dag, och weekends, du has virdu just gesot vun 8 bis 18 Auer. Jo, dat ass net owes, dat ass net no 18 Auer. Dat ass, voilà, an dat ass och samsdes a sonndes. An mir, natierlech begréisse mir dat och, well ganz oft kënns de samsdes oder sonndes, wann s de Fest do hues, kënns de an de Parking ënnen am, an der Dällt do, dann ass dee schonn hallef besat. Dofir begréisse mir dat natierlech och. Wéi gesot, dat ass och weekends. An un dir Serge. Jo. Ganz kuerz, ech si jo e Frënd vun de Motarden. Heiansdo kënnt een eragefuer, oh hei dohannen ass nach eng Plaz. An da steet do e Motorrad. Elo, déi Zeitkaart steet elo net méi do, mee et sollt eng Kéier emol e Parking heibausse gezeechent ginn, fir d'Déngen, D'Motorrieder solle gezeechent ginn, da stinn se net ënner Daach, mee se hunn awer och keng Plaz ewech. Wann een elo, déi kënn ech, wa se géife méi zréck sëtzen, kënnt jo nach en Auto op déi Plaz erafueren. Mee also. Och Motorrieder hunn hiren, mee kuckt dat wat. Mir kucken, wéi d'Situatioun sech entwéckelt, mee normalerweis, déi Motorrieder, déi do sti si jo net een, dee 5 Stonnen do op de Site kënnt. Dat sinn och anerer. Mir kucken, wéi d'Situatioun sech entwéckelt, mee wann dee Besoin nach ëmmer do ass, da wäerte mer nach eng Kéier no reagéieren. Serge, dann. Merci. Majo, wann een deen Dossier kuckt, dann ass ganz kloer déi éischt Fro, déi mir eis gestallt hunn, dat ass déi Geschicht, Firwat ass eng Upassung vum Verkéiersreglement gemaach ginn, ouni mat der Verkéierskommissioun ze schwätzen, respektiv op hiren Avis ofzewaarden? Dir hat scho mat hinne geschwat, mee Dir hutt net op den Avis ofgewaart. Wann een elo bei aneren Décisioune kuckt, do pocht Der awer op den Avis vu Kommissiounen. Ech denken do un déi Affär fir de Subsid vun de Photovoltaiken eropzeschrauwen, do pocht Der jo wierklech drop. Gutt, hei ass déi aner Argumentatioun, well et elo drëms geet, fir eeben dat Ganzt elo nach ze reglementéieren, fir datt et prett ass fir déi nächst Rentrée. Mä wann een awer elo, gutt, ech hunn mer elo mol e bëssen d'Aarbecht gemaach, fir insgesamt duerch d'Reglement ze kucken, a wat engem opfält, dat ass, dass do nach weider e ganze Koup Onstëmmegkeete bestinn, haaptsächlech zu de Grafiken am Reglement par rapport zu der reeller Situatioun op der Plaz. Wann een elo, ech ginn elo ee Beispill, net wäit vu mir ewech, ënnen op der Kräizung bei der Optikt, ass an der Situatioun geschriwwen, dass et limitéiert ass op 15 Minutten. Op der Plaz selwer hänkt och d'Schëld vu 15 Minutten, mee wann een dann awer d'Grafik kuckt vum Zousazschëld, da steet do drop 30 Minutten. déi a sech elo am Reglement ass, déi Grafiken. An do sinn de ganze Koup Plazen, wou déi Zousazschëlder eng aner Durée uginn an der Reglementatioun, also am Reglement par rapport zu der reeller Situatioun. Ech denken, duerfir wier et flott gewiescht, fir dat Ganzt vläicht, dat ganzt Reglement eng Kéier komplett ze iwwerschaffen, am Fong ze kontrolléieren an dann d'Verkéierskommissioun mat aschalte fir een Avis ze ginn. Gutt, dat ass am Fong elo eist Bedenken zu deem Ganzen. Dat, bon. Jo, also d'Grafiken, déi sinn nëmmen als Beispill do, ne? Déi sinn net faisant foi. Dat ass elo net, wann do ënnen d'Schëld do steet, net allkes déi richteg Minuttenzuel drop, ne? Dat ass eng Grafik. Wat zielt, dat ass jo dat, wat am Text steet, ne? Dat d'Grafik ass just do fir ze explizéieren, wéi e Schëld dohinner kënnt an esou. Esou, esou fonctionnéiert dat, ne? Mee normalerweis gëtt jo ëmmer d'Reglement op där Plaz, wou dann iergendeng Ofännerung ass, gëtt et à jour gesat. Mir kënnen awer deen Exercice eng Kéier maachen, iwwert d'ganz Reglement kucken a kucken, ob net iergendwou eng Kéier vergiess ginn ass oder iergendwou eng Inkohärenz ass. Dat kann een awer maachen. Dat ass, kucken, da maachen dat eis mat eisem Büro zesummen, Schröder Associés, déi kënnen dann eng Kéier dodriwwer kucken. Jo, déi ginn et zum Deel, ne? Da misst am Word oder ech weess net wéi, misst de se selwer upassen. Also d'Grafik ass net dat, wat vor ass. Also wat vor ass, ass dat, wat am Text steet. Dat anert ass just als Hinweis, als, als Beispill geduet. Mä ech mengen, et ass jo da vläicht en Deel vun der neier Responsabel oder wat och ëmmer vun dem, déi elo vläicht eng Kéier agestallt gëtt oder Responsabelen. Mee wéi gesot, fir eis ass et schued, dass Der wierklech den Avis vun der, vun der Verkéierskommissioun net ofwaart. Ech mengen, mir hunn den Outil, den Alain seet mer elo, an dat ass och richteg, mir hunn den Outil jo esou iwwerholl, dat ass jo net eisen Outil, dat ass vu Schröder Associés, dat ass wéi an all Outil, et ass net ëmmer alles méiglech. Du zitts eng Grafik eriwwer an déi ass ebe esou wéi se ass. A wéi gesot, d'Zäit definitiv dofir, wann een och kuckt bei deem Reglement virdrun, do steet och zwou Stonnen an der Grafik. Mir hunn awer 3 Stonne gestëmmt. Och do ass dat, wat am Text steet, net dat, wat am Bildche steet. Mee d'Bildchen ass net dat, wat schlussendlech zielt. Voilà, wa soss keng Froe méi sinn, da kéinte mer och doriwwer ofstëmmen, wann ech glift. Eicher Serge. Jo. Poggiarini Nora. Jo. Kauffmann Jemp. Jo. Kayser Andy. Jo. Nagel Anne-Marie. Jo. Ech och. Sauber Jules. Jo. Thein Serge. Jo. Theisen Paul. Jo. Welsch Nico. Mat der Procuratioun vum Nico, jo. Altmann Jean-Marie. Jo. Merci. Da wiere mer bei de Froen. Questions écrites hu mer keng erakritt. Froen hate mer der scho vill, mee wann Der der nach hutt, da probéiere mer och déi ze äntwerten. Här Schwanzklift. Bon, bei de Schëtter Bierger geet et weider mat Froen. Mir haten déi Sitzung vum 22. Mee, do kommen ech op déi zréck. Do hat den Nico Welsch eng Fro aus dem Public opgegraff a betreffend den Austausch vum Stroum tëscht Noperen a Privatleit, déi méi déi méi wäit vuneneen ewech wunnen. An alleguerten déi, déi a sech hire Stroum duerch eng Photovoltaiksanlag produzéieren. An dass dat eben duerch verschidden Ëmstänn net esou einfach ass, fir dat ze realiséieren, wat d'Facturatioun an esou weider. Bon, d'Schëtter Bierger, déi wëllen elo de Schäfferot drop opmierksam maachen, dass zënter Juni d'lescht Joer gëtt et eng Kooperativ, déi existéiert an déi sech E-Community nennt. Dat sinn, dat ass a sech eng eng Communitéit, déi verschidde Kooperativen an Associatiounen a sech regroupéiert, ënner anerem och d'Enercoop Syrdall. An si hu sech zum Zil gesat, fir d'Projete betreffend eng gemeinschaftlech Gestioun vun erneierbaren Energien ze ënnerstëtzen an ze promovéieren. Si gi Support bei ville Beräicher. bei ganz ville Beräicher, ënner anerem och d'Deele vu selwer produzéiertem erneierbarem Stroum innerhalb vu Wunnengsgemeinschafte mam Noper oder mat der Famill oder Frënn aus enger oder deer anerer Gemeng. Mir denken, dass et an hei eng flott an eng gutt Opportunitéit wier, wann de Schäfferot giff kucken, fir mat der E-Community eng Informatiounsversammlung fir de Bierger an d'Biergerinnen aus der Gemeng ze organiséieren an hinnen eventuell esou ze erlabe fir un Informatiounen ze kommen, déi eng E-Community eben hinne gëtt, fir dann eben privat mat Photovoltaik erzeegtene Stroum, fir deen eben ze deelen. Merci, mir sinn doriwwer informéiert. Also graff ginn et am Fong 3 Méiglechkeeten, fir esou eng E-Community ze maachen. Also dat do ass déi E-Community, déi ass dann national, do ka jiddweree sech aschreiwen, wann en do wëllt matmaachen. Do gëtt dann e Präis ugebuede fir däi Stroum an dann, dann ass et dat. Et gëtt awer och, ech mengen, mat deem ënneschten Niveau fänken ech mol un, et gëtt en E-Community, Community ënner Noperen. Manner wéi 300 Meter, do kann een dat och maachen. Wat do de Virdeel ass, da komme keng Netzkäschten derbäi, dann huet ee bis 300 Meter Netz gratis zur Verfügung an dann handelt den Noper eben, deen dee produzéiert, mat sengem Noper aus dee Präis, deen e fir appropriéiert fënnt an dee Präis, deen den Noper ass bereet ass ze bezuelen. Meeschtens kënnt deen Noper, deen akeeft, dann awer ëmmer nach besser ewech, wéi wann e beim bei soss engem Stroumprovider akeeft. Wann et iwwert déi 300 Meter eraus geet, da kann een ëmmer nach eng lokal Community grënnen, eng E-Community Schëtter zum Beispill. Do ass et da schonn, do kommen dann Netzkäschten derbäi, déi mussen dann ofgerechent ginn. Do ass d'Verhandlungsbasis schonn net méi esou einfach. Mee och dat gëtt et an dat ass méiglech. Mir hunn, sinn do a Kontakt mam Energiepark Réiden. Wann mer esou eng Informatiounsversammlung organiséieren, wäerte mer dat och éischter da mat deene maachen, dass een iwwer déi all déi Méiglechkeeten do informéiert, déi ee ka maachen. Dat ass eng gutt Propos. A mir komme jo am September mat eisem Subsidereglement an do wäerte mer jo och iwwer E-Community schwätzen, esoudass mer op dat Thema zrëckkommen an dann do och entspriechend Informatioune ginn, esou wéi dat proposéiert elo ginn ass. Majo, Energiepakt, déi si Member vun deeër. Dat ass eng vun den Associatiounen, déi do an der Kooperativ sinn. Genau. Nach Froen? De Paul. Ech hunn eng Fro ze Wesir op der Kräizung, rue de Menzdorf, rue de Beyren, wou d'Kräiz jo stung. Do ass nämlech en Reporté, dass nämlech op der Gemengenapp hu mer gesinn, dass ee gefrot huet den 22. Mee, ob dat Kräiz elo géing zréckgesat ginn, well d'Haiser jo elo gebaut sinn a sech. An dofir wollte mer froen, ob Der schonn do wësst, e prezisen Timing, wéini dat soll gemaach ginn, well dat ass jo awer schonn zimlech opwänneg restauréiert ginn. A well och nach keng Äntwert eben elo komm ass op de Report hin. Ob keng Äntwert op de Report ginn ass, dat kann ech mer bal net virstellen, well do gi mer awer ëmmer den Dag drop eng Äntwert. Wat elo de Projet selwer ugeet, dat Kräiz kënnt elo erëm zrëck op d'Plaz. Do war fir d'éischt d'Idee. Ze soen, wéi encadréiere mer dat, kucke mer iergendwéi eng Begrünung hannendrun ze maachen und esou weider, dass dat net esou eidel an der Géigend steet. D'Firma, déi d'Kräiz renovéiert huet, huet awer gesot, mir sollen elo fir d'éischt d'Kräiz opriiten an da kucken, wéi mer dat, wéi mer dat kënnen encadréieren. Elo ass et awer esou, dass d'Sockelplack futti ass an hien huet gesot, mir kënnen Iech déi esou zréckmaachen, dat ass awer net dat, wat e proposéiert. E proposéiert eng nei Sockelplack ze maachen a mir ginn och elo op dee Wee, eng nei Sockelplack ze maachen. An dat dauert elo nach e puer Wochen an da kënnt en, da gëtt d'Kräiz zréck installéiert. Dat ass de Stand der Dinge. Merci fir d'Informatioun. Anne-Marie. Ech wollt mol froen, an der Rue de Senningen, firwat stinn all déi rout-wäiss Poteauen och iwwerall do? Also d'Strooss ass jo fäerdeg an ech gesinn net gutt, firwat dat do. Also ech mengen, dass well se net, fir datt d'Leit net duerch d'Insele fueren, dat ass ëmmer de Problem, datt d'Leit dann einfach riicht duerch d'Dénger fueren, also wann et déi sinn. Ja, ja, also do ass de Problem, wann näischt do steet, dann gesinn d'Leit den Trottoir net an se gesinn och net, datt do eppes soll ugeplanzt ginn. Jo, et sinn awer déi kleng Luuten, hu se da iwwerall. Jo, ech mengen net, datt et net ass, datt se net gesinn. Ech mengen, dat ass vläicht de schlechte Wëlle fir d'Schikane esou ze respektéieren, wéi se se geduecht sinn. Ja, et gëtt och ze séier gefuer. Awer déi bleiwen dann do ëmmer stoen, oder? Nee, wann d'Beplanzung bis ukomm ass, dann ginn déi ewechgeholl. Dat verhënnert zwar net, datt dann awer emol, gesäit ee jo och op aner Plazen, e Lach hues, well awer ee gemengt huet do missten dran ze fueren, mee dann ass et awer schonn, geet scho besser wéi am Moment, ne. Dann ass et och esou, da profitéieren ech och fir dat ze soen, dass mer an der, am Kader vun der Semaine de la Mobilité och dann déi offiziell Aweiung vun der Rue Jeanne Ruff maachen. Do hu mer jo de Moment emol just d'Schëld ageweit gehat a mir maachen och eng Aweiung vun der Rue de Senningen sonndes moies. Hat mer den Datum scho festgeluet? Do kommen ech net méi drop. 22 September misst dat sinn, kritt der eng Invitatioun an da géinge mer do sonndes moies déi Strooss aweien. An d'Schlass Gewan, dat ass awer freides owes, dat ass dann net den 22, dat ass den 20. Freides owes mat de Leit zesummen eng kleng, ma mir passen ëmmer der Auerzäit un, also freides owes wäert éischter Barbecue sinn, Sonndes moies wäert et éischter Aperitif sinn, mat engem Accompagnement, wat bei den Aperitif gehéiert. Voilà, mat de Leit zesummen, dass mer do och an de Kontakt komme mat de Leit, dass d'Leit zesumme kommen, dass mer en Austausch hunn an dass mer d'Reklamatioune kënnen unhuelen. Voilà, nach Froen? Nora? Ech hu keng Fro. Ech wollt just Bescheed soen, dass d'Gelänner bei der aler Schoul zu Minsbech, dat ass ganz lass. Also dat wackelt, dat ass net méi, ech mengen, et misst och an dem Rapport et geschriwwe ginn. Dat ass Ech net mengen, do hu mer sécher. jo d'Informatioun, brauche mer kee Report, mir kucken, dass dat erëm ugeschrauft gëtt oder zumindest alles gemaach gëtt, datt et erëm fest ass. Merci fir déi Informatioun. Nach eppes? De Paul nach eng Kéier. Ma ech hunn eng Fro elo, ech kommen eng Kéier zréck op d'Neiaischen. An der leschter Sitzung war jo de, um Ordre du jour de Punkt vum Virverkafsrecht fir ze verzichten. An do wäert jo elo deemnächst jo dann och dee Projet op den Dësch kommen. Mee éier weider PAP um Neisse jo entstinn, ass eis Fro elo nach gewiescht, deen ale Waasserbaseng. Dee soll jo renovéiert ginn, well en wierklech an engem schlechten Zoustand ass. An do war ee awer schonn, viregte Schäfferot war jo schonn a Gespréicher mat deem neie Proprietär. Sinn do schonn iergendwéi mat de Proprietären eng Kéier geschwat ginn, fir do eng Léisung ze fannen? Ass do eppes am Lafe fir do en Accès oder eng Servitude oder eppes ze kréie fir den, fir bei de Waasserbaseng ze kommen? Dat wollt ech froen. Jo, effektiv ware mer do op der Plaz mam Mann. Do war och eise Bureau d'études, De Philippe, wéi heescht scho méi Philippe? Kommen elo net op den Numm, war mat derbäi. Leider mengen d'Leit ëmmer, si sitzen um laangen Hiewel, an dat ass och e bëssen esou, ne? Ech menge mir hunn elo net absolut vill Handhab. Et ass Urgence, datt mer dee Baseng eng Solutioun do fannen. Mir wëssen net, mee d'Leit sinn awer Proprietär vun hirem Terrain a mir hätten, mir hunn e puer technesch Léisungen ugebueden. Déi technesch Léisung, déi hie gären hätt, Ass awer esou einfach net ze realiséieren. Dat geet erëm guer net an déi Richtung, dat wat mir virgeschloen hunn. Do sollt en awer eng Kéier zréck op eis kommen, fir fir ze kucken, ob mer iergendwéi do, mee mir hu jo technesch Contrainten, dat sollt zu esou préfabriqués Waasserbaseng ginn an dat ass och eng gutt Léisung, mee dee kriss de awer net an alle Formen, an alle Gréissten. Also do si verschidde Contrainten an de Mann, hie gesäit nëmme säin Terrain an datt hien alles beineen huet. An e versteet net, datt mir do eng Infrastruktur hunn, datt mir eng Servitude do hunn, datt mir d'Waasser musse liwweren. Bal häss de néideg ze soen, mir maachen de Waasserbaseng zou an da kucke mer mol, wéi laang datt dat dauert. Leider kënne mer dat net maachen, mee et ass wierklech net einfach an mir wiere frou, en Arrangement ze fannen. Mir mussen elo nach eng Kéier uleien. Heiansdo ginn d'Leit jo mat der Zäit méi Handlech, soen ech emol. Dat war déi lescht Kéier nach net de Fall. Mir si gutt, mir hu gutt matenee geschwat, de Mann ass fein, et ass alles ganz héiflech erofgaangen. Mee e wollt einfach net an déi Richtung goen a mir haten e puer Optiounen, déi mir em proposéiert hunn. Mee d'Gespréicher sinn am Gaang. Jo, merci. Serge. Jo, de leschte Schäfferot hat d'Ausschaffe vun engem Staarkreenkonzept ugefaangen, wou de Staat jo de Gros vun de Käschte matdréit. Kënnt Der eis do soe wou Dir mëttlerweil mat der Planung sidd? Jo, also am Fong ass dat Konzept jo eigentlech ofgeschloss. Mir hunn jo och, mengen ech, Punkten dofir scho kritt. Et ass eben elo d'Fro, déi nächst Etapp ass, de leschte Schäfferot war, mengen ech, net esou waarm, fir dat esou ëffentlech ze maachen, well dat awer verschidde Konsequenzen huet, och wann et nëmmen theoretesch Konsequenze sinn. Mee ech mengen, wann een esou e Konzept huet a wann d'Geforen bekannt sinn, da muss een och driwwer schwätzen an dat wäerte mer deemnächst och eng Kéier maachen. An dann am Kader vun engem vun den éischte Projeten zu Minsbech war jo nach Diskussioune mat engem Proprietär vu de Wisen. Konnt Der mëttlerweil eng Eenegung hei fannen, respektiv de Projet upassen an deem Sënn? Well d'Schëtter Bierger haten dat schonn eng Kéier an enger Gemengerotssitzung ugeschwat a mir wollten elo nach eng Kéier drop zréckkommen, wou den de Stand der Dinge ass an dësem Dossier. Well wann een elo kuckt, et war virun nach net laanger Zäit am Süden zu Déifferdeng, huet ee jo gesi wat bei Staarkreen geschéie kann. Kanns de eng Kéier méi prezis soen? Also wat sees de, denks de elo un? Do war jo am Kader vum éischte Projet zu Minsbech, do war jo e Projet fir. An der Rue du Château, also. Richtig, jo, beim Schlass. Jo, ech hätt misse soen an der Rue du Château beim Schlass. Voilà, do war jo nach eng Diskussioun rescht bliwwen. An hutt Der do mëttlerweil eng Eenung fonnt? Also mir hunn nach net elo mat deene Proprietäre geschwat. Dat war elo Kee Projet méi, un deem mer geschafft hunn. Voilà, deemools hat jo ee vun de Proprietäre refuséiert, fir déi Mesure, wann ech gutt informéiert sinn, déi Mesuren do ze maachen. Voilà, dat muss een och iergendwéini eng Kéier eng Kéier uschwätzen. Ech mengen, mer hu jo aner Mesurë gemaat bei der Minsber Bar, e bësse méi ënnen. Mir sinn och nach amgaange mat der Flusspartnerschaft, déi e Projet ausgeschafft hu mat engem anere Proprietär, fir nach eng kleng Mesure ze maachen. Mee dat do, dee grousse Projet an de Lachen, do hu mer elo net, kee Kontakt méi mat Leit opgeholl. Dat war elo net um Ordre du jour déi lescht Zäit. Ech mengen, et gesäit ee jo, et ass jo net iwwer, et ass jo net eenzeg Minsbech deen Eck, deen, wou Iwwerschwemmungsgefor besteet, mä ech mengen, do si jo nach e ganze Koup aner Plaze wou Problemer sinn a wou jo scho Saachen diskutéiert gi sinn, och am Schäfferot. Ech mengen zum Beispill huet Der, hu mer d'Rue du Village zu Al-Schëtter, do läit nach ëmmer eng plastike Bâche an der Baach niewent der neier Crèche, wou mer jo schonn Iwwerschwemmungen haten. D'Rue de la Sir beim ieweschten Deel, do sollt eng provisoresch Retentioun dohinner kommen, en attendant dass do eng Kéier e Bauprojet entstoe soll. Dann d'Reewaasser vum Findel, kommend laanscht Schlass, d'Meedechersheem zu Schraasseg, fir duerno ënnert der Eisebunn an d'Sir ze kommen. D'Reewaasserachs um PAP Schënnebierg, oder um PAP Schënnbierg, pardon, Verbindung PAP laanscht den ekologesche Parking bis op déi aner Säit vun der Sir. Ech mengen, dat sinn eben verschidde Mesuren, déi wierklech kënnen hëllefen, dass mer manner Iwwerschwemmungsgefor hei am Duerf hunn. Hutt Der do schonn, kënnt Der eis do e bësse méi schonn erklären? Jo, ech mengen, dat do si lauter Projeten, déi sinn zënter Joren a Joerzéngten amgaangen. Ech weess net, wou et drun hält, datt dat net scho realiséiert ass, mä ech kann awer soen, datt mir haut am Gespréich sinn a virukommen. Verschidden Dossiere ginn net esou einfach, do wou d'Proprietären net wëllen. Dat ass genau esou mat der Waasserretentioun uewen an der Rue de la Sir, dat wësst Der ganz genee. Dat sinn, ass d'SNHBM, déi do Terrainen huet. Dir wësst ganz genau, wou de Konflikt mat der SNHBM bei eis läit. Mir sinn elo wéini nach eng Kéier vun hirem Direkter ugeschwat ginn an de Minister Meisch. Huet eis esouguer ugeschwat, wéi en hei an der Schoul war. Also si kommen elo erëm eng Kéier en charge bei eis, fir ze froen, ob d'SNHBM ka Wunnengen bei eis zu Schëtter realiséieren. An ech mengen, déi do Questioun ass ganz enk dorunner verbonnen. Wa si kënnen e Projet maachen, kréie mir och eng Waasserretentioun. Ech mengen, esou einfach ass et. Wa si kee Projet kënne maachen, kréie mir och keng Waasserretentioun. Dat ass emol fir déi, déi Plaz. Wou mer ganz gutt Nouvellen hunn, an ech mengen, do gesäit een awer, dass de Schäfferot aktiv un deene Projete schafft, wann en nëmmen d'Geleegenheet dozou huet a fir all Solutioun an all Léisungen ëmmer op ass. Also mir leeën elo d'Reewaasseranlag, esou wéi dat net esou virgesi war an deem Projet Zone 30 vun der Rue Principale Minsbech, leeë mer d'Reewaasserachs elo vill méi wäit an da kënne mer bei deem Haus, wou der Gemeng gehéiert, wou mer virdru schonn driwwer geschwat hunn, kënne mer do en Duerchgang maachen op déi aner Säit vun der Eisebunn. An do si mer erëm amgaange mat där anerer Famill ze diskutéieren, an dat huet och ganz positiv ausgesinn, well do schonn de Kollekter vum SIAS läit, fir dann eng Reewaasserachs niewent de Kollekter vum SIAS ze leeën, den Ofwaasserkollekter, dass mer dann bei der Sierbréck zu Minsbech an d'Sier kimmen, respektiv an de Retentiounsbecken, dee jo och e Projet vum Sidest do gebaut gëtt. Also do ginn d'Projete virun. Reewaasser ass erëm en Thema. Mir hate virdrun d'Lotissement Bréim ugeschwat. Och do wäerte mer musse ganz gutt oppassen, wat mer maachen, well mir hunn haut schonn en hydrauleschen Iwwerdrock am Ofwaasserkanal ënnen um Groussbuer, wou d'Leit dann d'Waasser an d'Haus zréckdréckt. Also do musse mer och oppassen, dass, dass dat net d'Situatioun nach verschlëmmert, wann do méi Fläche versigelt ginn. Do komme jo, do kënnt jo e Trennsystem. Mee et ass och esou, et muss een sech och emol bewosst ginn, wa mer Reewaasserachse leeën a Retentiounsbasenge maachen, da fonctionnéiert dat, esoulaang mer Reen oder Staarkreen vun enger gewëssener Stärkt kréien. Wann dat do driwwer geet, do schwätze se jo da geleegentlech vun Zéngjoresreen oder Honnertjoresreen, an d'Basenge sinn ee Moment sinn da voll oder d'Sir ass voll, dann dingt och eng Reewaasserachs dann näischt méi, dann leeft dat Waasser net méi of an da kréie mer awer Réckstau an da kréie mer awer Iwwerschwemmungen. Esou komplex ass déi ganz Thematik. Mee mir denke bei all dëse Projeten drun, wann esou Saache sinn, och den zu Schraasseg war elo wéini eng Kéier Sujet, dass mer eng Kéier driwwer geschwat hunn. Mee och do hänkt et un de Proprietären. Soulaang keen eis seet, du dierfs duerch eisen Terrain fueren, sinn déi Projete blockéiert. Do si mer jo och net eleng. Do ass zum Deel och eng Ponts et Chaussées an och iwwerens leeën déi jo elo en neie Reewaasserkanal duerch de ganze Wëllergrond. An dat ass jo dee Projet, dee se d'nächst Joer maachen, bis bei d'Schlass Gewan, wou da schonn e Rouer läit. Esou geet et lues a lues virun. Mee do, wou mer ofhängeg sinn, dass aner Leit op hirem Terrain eng Infrastruktur dulden oder Terrain oftrieden, do ass et da méi komplizéiert. Bon, dann hu mer eis nach en Thema fir de Schluss vun eise Froe gehalen, well ech denken, dat ass, dass déi meeschten Zuschauer vum Stream dobaussen, déi wäerten hiert Owesiessen hannerun sech hunn. D'Themae sinn nämlech Hondstellerminnen, Gassi-Tutespender a Poubellen. Gutt, ee vun den Tatorten ass nämlech den Trottoir an der Rue de Neieisen, wou zwar e Gassi-Tutespender ass an och Poubellen en place sinn, mee awer do gi reegelméisseg dann déi Tellerminne fonnt. Ee vun den anere betraffene Plazen ass den Trëppelwee tëscht der Deer Strooss, wou ech elo gesot hunn, tëscht der Rue de Neieisen an der Rue du Verger, do si keng Poubellen an och keng Gassi-Tut-Spender, well do ginn dann och regelméisseg déi Iwwerreschter fonnt. Jo. Dofir wollte mir a sech froen, ob den de Schäfferot dat vläicht nach eng Kéier ka kucken, respektiv e klengen Inventaire maache vun deene Spenderen an dann och vläicht eben an den eenzele Sektioune vun der Gemeng eng Kéier déi Saachen, nodréiglech Installatioune wou der feelen, respektiv, bon, d'Thema Poubellen ass jo eng aner Saach, well do jo aus bekannte Grënn ass dat net esou evident. Bon, an dann an deem Kontext wollt ech dann och nach eng Kéier op eis Fro nom adaptéierte Policereglement an zousätzleche Kompetenze fir den Agent municipal zréckkommen, well notamment ass d'Avertissement taxé ausstellen, wann een d'Hondsdrecken net ophieft, ass eng vun deene Kompetenzen, wou se kënne maachen. An dat géif och vläicht villes. Da géifen d'Stroossen och vläicht méi propper bleiwen op verschiddene Plazen. Jo, ech fänke mat deem leschte Punkt un. Mir hunn d'lescht Kéier d'Gemeng Conter, déi do de Lead huet, vue dass mer dat jo harmoniséieren, déi 5 Gemengen zesummen, Betzder ass jo och mat derbäi, an da Sandweiler, Conter, Nidderaanwen a mir. An si hu gesot, si géifen eis dat schécken, mir hunn et awer nach net kritt. Also mir waarden do drop, datt mer, datt mer dat kréien an da kënne mer och doriwwer debattéieren. Mir haten och gesot, mir giffen eng Kéier d'Hondsfibel kucken an déi eng Kéier verdeelen, eng Kéier drécke loossen. Et si jo Leit, déi sech opreegen, datt se mussen eng Hondssteier bezuelen. Et sinn och ganz vill Hënn, déi net deklaréiert sinn. Dat ass och wahrscheinlech eppes, wat mer musse kucken. Dat ass eng Incivilité, déi elo ëmmer méi ass. D'Leit deklaréieren hiren Hond einfach net méi. Mat deene Sue ginn dann all déi Saachen do finanzéiert. Dofir ass dann déi Hondssteier, ne, heiansdo soen jo esou Honds. Halter, ech bezuele jo eppes derfir, da kann och en aneren den Dreck vum Hond oprafen. Ech mengen, esou einfach kann ee sech et net maachen. Ech mengen och net, dass déi Hondsteier, déi bezuelt gëtt, duergëtt, fir all déi Fräen do ze decken. An dann ass et awer esou, dass et weder un der Hondsfibel hänkt, nach un eisen Tuten, nach un Schëlder, nach un eisem gudde Wëllen, mee et hänkt einfach un deene Leit, déi en Hond hunn. Wann déi sech esou géinge behuelen, och alleguer déi Hënn, déi fräi an de Bëscher ronderëm lafen, wat jo éischtens emol net erlaabt ass, zweetens mir fir all Persoun, déi keen Hond huet, eng Plo ass. Ech soen alt heiansdo zu de Leit, wann en Hond dann op de Stuer gelaf kënnt, Firwat aggresséiert deen Hond mech? Ech aggresséiere jo och keen, mä dat ass einfach Fakt. D'lescht war eng Fra, déi hat hiren Hond un a sou just an der Léngt op eemol, dat war awer een, deen huet sech net gi mat Bill, jo ech gi mam Hond an d'Hondsschoul. Den Effet dovunner hat ech nach net gesinn. Also ech war frou, dass deen net u mengem Boxebeen hung. Voilà, an du gees just do laanscht, du bass onschëlleg als normal Persoun, déi do spadséiert a keen Hond huet. Mee vläicht muss mer eng Formatioun fir Hundehalter ubidden, ech weess et net. Mee mat guddem Zouschwätzen a mat all deenen Argumenter do, dat schéint net vill ze hëllefen. Se sinn net alleguer esou. Ech mengen, et ginn och där, déi dat ganz gutt a ganz flott maachen. Mee leider där anerer och ganz vill. Ech mengen och de Problem Hondssitter, Woubäi den Hondsitter als solche kee Problem ass, mee wéi wëlls de 6 Hënn geréieren oder na méi? Dat, dat geet einfach net an dat ass eng Plo. Mir wäerte bestëmmt net fir d'lescht doriwwer geschwat hunn hei. Jo, ok, gutt, du has elo virdru gesot vum harmoniséierte Policereglement, mee ech mengen, wat jo awer d'Kompetenze vum Pechert ass, dat ass jo awer individuell ganz kloer pro Gemeng, dat ass jo déi Responsabilitéiten, well Eng Gemeng Contern huet vläicht aner Besoinen oder vläicht aner Chargen hiren Agents municipauxen ze gi wéi eng Gemeng Schëtter oder eng Gemeng Sandweiler. Mee gutt, dat zur Saach. Mee ech wollt awer elo nach profitéieren, wou ech um, wou ech um Mikro sinn, a sech, léif alleguerten um Livestream a soss enzwousch an der Weltgeschicht, d'Schëtter Bierger, Mir 3, plus eis Kollegen, déi net am Gemengerot sinn, a Kolleginnen, mir wënschen Iech alleguerten eng schéin an erhuelsam Summervakanz. Bis am September. Merci. Tiptop. Mir sinn nach net fäerdeg, duerfir erspueren ech mir dat bis zum Schluss. Lo wënscht jiddwereen eng schéi Vakanz, dat ass tiptop. Jemp, du hues d'Wuert. Ech wollt awer ganz, pardon, Däckche mat hunn ech, mir wiesselen ons jo esou oft. Neen, ech wollt awer ganz kloer soen, wann d'Schëtter Bierger, mir alleguerte si Schëtter Bierger, mir hunn zwar eng aner Parteikaart, mä mir wënschen dat nämmlecht. Eis, wat Dir elo gewënscht hutt, wënsche mir och eise Leit alleguerten eng roueg, erholsam Vakanz an dass mer nees gutt gelueden hei erëm ukommen, wann et weidergeet. Voilà. Ech wënsche elo nach net direkt eng schéi Vakanz an ech froen och elo net fir elo, mee wann ee vläicht am nächste Gemengerot am September kéint wëssen, wéi wäit mer si mam Recycling Center, also mam neie, mam Ressourcencenter, also wou mer do stinn, wat de Wee betrëfft an esou virun an esou weider. An dann natierlech och vun ons Gréng jiddwerengem ganz schéi Vakanz, erhuelsam, mat hoffentlech vill Sonn, e bësse Summer. Merci Marie. Ech schléisse mech dann natierlech un. Wënschen als LSAP wënsche mir Äech och schéin schéin Summervakanz an hoffentlech och erhuelsam Vakanz. Voilà, dann wiere mer derduerch. Dann géif ech mer elo erlaben, hei am Numm vum Gemengerot, Iech alleguer eng schéi Vakanz ze wënschen. Hoffentlech kréie mer nach e bësse Summer, dat huet elo wéini ee gesot, an dee Saz gefält mer esou ganz gutt. Dat ass dat eenzegt, wat am vum Summer am Fong g'ännert huet, de Reen ass elo méi waarm. Mee ech hoffen, dass et net esou weidergeet an dass mer och nach e puer dréche Woche kréien a vun der, vun Äre Congéë kënnt alleguer profitéieren. Effektiv gesi mer eis dann am September erëm. Dat wäert direkt relativ zügeg erëm ugoen mat der Mobilitéitswoch, mat der Rentrée vun de Schoulklassen. mat vill aneren Aktivitéiten, déi ëmmer an déi Zäit sinn. E grousse Merci an da giff ech soen, schéinen Owend a bis geschwënn och dobaussen dem Public. Michael an der Technik. De Roby wëllt nach eppes soen. Wann ech dierft, Roby. Jo, ech wëll den Owend nach eng Kéier eppes soen. Ech soll jo näischt méi zwar soen, mä ech wëll Iech eng Matdeelung awer maachen. Et ass jo elo un der Zäit, wou d'Hecken erëm ëmmer musse geschnidde ginn bei den Haiser. An ech kann Iech et soen, wann Der zu Fouss gitt iwwer d'Trottoiren, mir hunn där eng ganz Partie an der Gemeng, wou s de muss vum Trottoir esouguer erofgoen. Net méi spéit wéi de Moie sinn ech mam Auto dohi alt Schëtter gefuer. Do ass dann eng Plaz, do musst op déi lénks Säit fueren. Ech mengen, Dir wësst alleguerte wou et ass. D'Busser mussen do laanscht fueren. Mir alleguerte mussen op déi lénks Plaz fueren, déi lénks Spuer fueren. An ech sinn och nach schéi roueg a ganz roueg gefuer, wéi dat sech gehéiert. Ass jo mat 30 do. Do ass eng Madamm mer entgéint komme mat enger duebeler Poussette. Dat ass fir déi liewesgeféierlech do. Déi muss vum Trottoir eroffueren, well och déi aner Säit bësse méi wäit Hecken an d'Strooss erawuessen op den Trottoir. Also kuckt dat no, wann ech géif, well fir mech leeft déi Madamm mat den zwee Kanner ganz geféierlech do, well ech sinn iwwerzeegt, datt déi dat bal all Dag muss maachen. Wann se spadséiere geet. Sou. Dat ass richteg. Mir sinn och do hannendrun. Ech hu selwer Fotoe vun der Situatioun a mir wäerten dat, mir wäerten dat elo léisen. Well Dir musst de Leit och matdeelen, den Trottoir, dee geet bis hannen hinner op d'Enn vun der Bordure, gell. Do sinn der déi, déi ginn der e puer esou Spëtzt ewechpëtzen an dann ass et fäerdeg, gell. Wann se vun Ufank un deng Hecken op dengem häls, dann ass et gutt. Gitt meng kucken, do braucht der keen éiers um Trottoir ze kucken. Ech hu Fotoe gemaat vun den schlechte Beispiller. Vläicht ass dat do d'Approche, mir musse Fotoe maache vun den gudde Beispiller an den Leit dat dann an d'Bréifkëscht maachen. Dat ass an der Rei. Mir maachen dat. Roby, villmools Merci fir déi Interventioun. Da wäre mer fäerdeg. Schéi Vakanz hunn ech scho gewënscht. Mir hunn awer nach e Huis clos, duerfir bleiwe mir nach e bëssen. Merci, Äddi.